usually towards the end of the season, you know, usually feel your knocks and scrape sides together to sort of fulfil fixtures. But as it stands at the minute, yeah, I think we're all good to go. It's my first season as captain, so for us to get to a situation where we could potentially lift the cup in, it's just an unbelievable chance really for me and for the team as well. Mae fe'n unwaith mewn gyrfa really I lot o'r chwaraewyr. Fi'n siŵr bydd pawb yn enjoy'r diwrnod. Yn amlwg bod y ddau dîm yn edrych mlaen i'r gêm yma yn y plat. Ifan Phillips a Lyn Jones sy'n cadw cwmni I fi. Mae'n ddwyrnod enfawr, boys. Neu geir chwaraewyr yn unig, ond i'r pentrefi yma hefyd ar clybiau. Ie, bendant. Mae'n achlysur enfawr i'r crowd o chwaraewr yma sy'n ware yma heddi. Dim yn aml chi'n cael cyfle I gael chwarae yn stadiwm mor enwog a'r Principality, a fi'n siŵr bod chwaraewyr I gyd yn ysu fy'n mas ar y cana. A beth bynnag sydd wedi digwydd trwy'r tymor, does dim ots nawr, mae hwn yw'r Ffeinal. Mae gêm hollol gwahanol sydd beth sydd wedi digwydd trwy'r tymor, achos mae tywydd yn wahanol, mae llwyfan yn gyflym, a ti'n bod, os ti'n chwaraewr dda, ti'n mynd I chwarae dda heddi. Ac mae pam yn gwybod mae Bedwas yw ffafrynnau, ond bydd tric neu ddau gyda Ffeinals hefyd, so bydd yn gêm arbennig heddi. Ie, fi'n siŵr o'n I. Lyn, ti di ware yma, ti di ware yn y rownd derfynol. Siwr brofiad I we. Mae di newid tyma bach, ond mae dal yr un peth, ydy we? O'n i'n ôl yn 84 yn gweud y gwir, amser hir yn ôl. O'n i 19 mlwydd yn oed, ac fi'n cofio bob funud o'r gêm. Profiad positif sydd wedi aros gyda fi am fy mywyd. Ac ar y dydd, o'n i ffodus I chwarae yn erbyn Terry Holmes, Gareth Davies, Mark Ring, John Scott, bla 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 bla. Just rhywbeth mor positif, a mae bechgyn y chwaraewyr a pawb yn y clwbiau Bendrawi mynd I cofio hwn am ei fywyd nhw. Brilliant. Am y tro, Ifan, Lyn, diolch yn fawr I chi. Tair gêm dyn ni ar eich cyfer chi heddi. Mae'r griw anferth o bobl yn gweithio I ni hefyd yma. Heledd Anna sydd wedi bod yn siarad gyda prif hyfforddwyr Trebanos a Bedwas. Rodri Jones, Trebanos, mae'n ddiwrnod enfawr. Mae'r haul yn gwenu. Sut mae'ch paratoadau chi fel clwb Trebanos wedi mynd? Mae gen I, di ffili gweud llawer I chwaraewyr, ond just gofyn I nhw sicrhau yn just mynd mas I ware gêm maen nhw'n gallu, gêm agored, a mae'n haelog, mae ca yn wych, so gobeithio mae'n addasu y ffordd ni ware a trial y boys yn mwynhau yr chlysur. Ia, mae'n achlysur anhygoel, yn dydi? Ydych chi'n gallu cyfleu emosiwn y clwb ar pentra? Wel, dim llawer ar ôl yn y pentra, I gwir I gwir. Mae'r 11 bws wedi dod lan, so mae just mor bwysig i'r pentre ar y cyfan I just dod lan I mwynhau ar y chlysur a mwynhau y dydd. So gobeithio mae boys yn gallu ware fel nhw'n gallu, a gobeithio mae nhw'n digon I ennill. Diolch yn iawn a pob lwc. Steffan Sancala, Bedwas, the sun is shining. Can you please sum up the emotions of today? Yeah, I guess it's an easy one really. It's a national stadium, final of our cup. So it's an easy motivator, I guess. And of course, come down here, sun shining, massive pitch. The boys will be looking forward to it. How have you prepared then for this huge day? To be honest, we didn't prepare too differently to what we usually do. We're trying to keep our feet on the ground, ensure we go through our processes. And to be fair, it's been a really good buzz and plenty of accuracy out there. So we hope to put our best foot forward today. And a lot of support come down from Bedwas today? Yeah, we've got a couple of buses ourselves. I know Trebanos are bringing half of the village there, or all the village in fact. But yeah, I'm hoping that we're doing pretty much the same. And yeah, plenty of messages going around wishing us luck. Well, good luck. Thank you for your time. Diolch yn fawr. Plat y bencampwriaeth yw rownd derfynol gynta o'r dydd heddi, y cefnogwyr mewn yn y stadiwm Cenedlaethol yn stadiwm Principality. Sneb ar ôl yn Trebanos. Y gêm gyfan ar ôl y regwr. Trebanos yn erbyn Bedwas.
croeso nôl atan ni i'r Ffeinals Cenedlaethol. Plat y bencampwriaeth dyn ni. Trebanos yn erbyn Bedwas, Ifan Phillips a Lynn Jones wrth yn ochr i yn sydyn reit. Pwy sy'n mynd â hi? Yn bersonol fi'n credu falle fi Bedwas bach yn rhy grif i Trebanos heddi. Lynn? Ie, mae rhaid i cytuno hwnna. Ond, tybod, achos mae'n Ffeinal, mae'n hollol gwahanol. Ar 20 funud olaf yn mynd i bod yn bwysig. Mae'n dwym, a mae lot o gyflymdredd Trebanos. Maen nhw'n mynd i dod trwyddo yn y 5 munud olaf i ennill y gêm. Na ni de. Lynn yn gweud Trebanos, Ifan yn gweud Bedwas. Draw ni at ein tîm sylwebyn ni yn y Gymraeg. Mae dyn ni Gareth Roberts, Gwyn Jones a Sioned Harris. English language commentary is available via all the red button options that are out there with Dave Rogers and Ian Goff. Diolch yn fawr iawn i ti Rhys am y ddiwrnod i chwaraewyr ac i gefnogwyr y ddau glwb. Dau dîm sy'n cynrychioli dau gwm a dau dîm sy'n ei meisydd ar lan dwy afon. Yr afon Tawe a'r afon Rhymni. Ond i ba bant fydd y dŵr yn rhedeg y pnawn yma. Mae Trebanos wedi bod yma yn y gorffennol yn colli yn rownd derfynol y bowlan yn 2010, ond dyma y tro cynta i glwb rygbi Bedwas ymweld â stadiwm y Principality. Dowch ni edrych ar y ddau dîm. Y bachwr Rhys Thomas ydy'r unig aelod o'r garfan chwaraeodd dros Trebanos yn rownd derfynol y bowlan yn 2010. Colliodd yr hanes bryd hynny, ond fe enillodd yr asgellwr Matthew Edwards yn y Ffeinal yn 2015 tra'n chwarae dros Ystrad Gynlais. Y maswr 25 mlwydd oed, Rhys Harris ydy'r chwaraewr ieng ar y cae, a'r capten ydy'r blaen asgellwr Sean Hopkins. O ran Bedwas, mae'r prop Rhys Hutchinson wedi chwarae dros 200 o gemau dros y clwb, a mae o'n 1 o 3 sydd wedi chwarae pob gêm yn y bencampwriaeth y tymor hwn. Y capten Craig Hood a'r asgellwr David Thomas ydy'r ddau arall. Mae'r maswr Dion McIntosh yn fab i Dale ac mae'r mewnwr Dylan Morgan ar fenthyg o glwb Cwins Maes Teg. Y dyfarnwr heddiw ydy John Darcy. Bedwas felly yn y crysa du a gwyn i gychwyn y gêm. Trebanos yn chwarae o'r dde i'r chwith yn y crysa glas a'r glas tywyll ac yn syth. Y tîm o Gwm Tawe yn gwneud camgymeriad yn gynnar. Y bel yna i ganol y cae wedi cael ei tharo ymlaen a'r gêm yn dod i stop. Dwch chi'n cael clywed gan y ddau sy'n cadw cwmni yn y pwynt sylweddi. Cyn capten Cymru, Gwyn Jones i ddechrau. Mae'n ddiwrnod arbennig heddiw Gwyn i'r ddau dîm. Odi mae, mae'r ddau bentre le maen nhw gyd, y pentrefwyr i gyd, dod mas i gefnogi clybiau. Y chwaraewyr, maen nhw'n nabod nhw yn bersonol, mae'n golygu gymaint iddyn nhw. Yn dangos bod y clwb nid ond yn lle mae pobl ar RYGBI, ond yn hwb y gymuned, yn ganolbwynt i bobl i ddathlu, i galaru ac i fod yma i mwynhau'r diwrnod arbennig yma. Nerfe fydd yn bwysig yn y 5 munud 10 munud agoriadol y ware ar y cae enwog yma. Pa tîm fydd yn gallu cadw penne i ddechrau a wedyn rhoi y cynllun i fewn. A Sioned fel oedd Lynn Jones yn awgrymu yn gynharach. Mae diwrnod fel heddiw yn mynd i aros yn y co i'r chwaraewyr yma. O, di'n bendant, a tymor, petai nhw'n gwybod ar dechrau'r tymor, maen nhw'n gwybod am yr heol i'r Principality, bydden nhw wedi bod yn ysu gyrraedd ma ac yn fwy cyffroes eto i chwarae ma, i chwarae ar y ca genedlaethol. Mae fe'n rhywbeth maen nhw byth yn mynd i'n nghofio yn gweddill y bywydau nhw. Wel, maen nhw wedi ailosod y sgrym cyntaf, Nathan Jones yn bwydo. Mae bel wrth draed yr wythwr Cameron Levis ac yna chi gryfder sgrym Trebanos ac fe glwsoch chi i cefnogwyr nhw yn bloeddio wrth i chwipan y dyfarnwr fynd. O, fe joio nhw hwnna'n y fedd. Yr emosiwn yn amlwg fyna yn y sgrym cynta. Aled Humphreys, prop Henry un yn dathlu fwy na neb. Ac yn dangos o'r cychwyn felly dyle bod lwyfan gan Trebanos o'r sgrym a chyfle i ryddhau yr olwyr na sy'n gyda nhw. Ia, a dyna Aled Humphreys. Salad yw i ffug enw fe, mae'n debyg oherwydd bod wedi colli lot o pwysau a ddim yn licio bita nhw. Wel, bydda ti ddim yn gallu deud yn ei Gwynawald ond gwthio yn y sgrym yna. Meddyg ydw i, fi'n gallu. Llongyfarch. Nawr te, lein gynta a lein cyfle i ymosod. Ia, Rhys Thomas i ddod o hyd i'w ddyn yn y lein.
A'r bêl yn fler. A mae wedi dod yn ôl ar ochr Bedwas. Dylan Morgan, y maswr. Y bêl allan at y prop Ben Drew. Bedwas wedi llwyddo i algylchu McIntosh. Y bêl yn cael ei pharo lawr. Ac mae Trebanos wedi dwyn i cyfleu wrth ymosod. Ond yn anffodus y bêl yn mynd ymlaen o ddwylo'r canolwr Steph Lewis. Dechreuad digon cyffroes gan y ddoi dîm yn amlwg ar diwrnod fel hon. Allwch chi fod yn euog a falle o chwarae gormod o'r achlysur yn lle'r gêm. A jyst falle fan hyn, jyst falle o ddim angen y dadlwyth yna, ddim cweit yn disgwylion. Beth sy'n bwysig yw bod y ddoi dîm nawr yn setlo mewn i'r gêm a bod nhw'n chwarae trwy'r cymalau a ddim yn newid beth maen nhw'n gwneud trwy'r tymor mwyn gallu cyrraedd yma. Ia, gwaith da gan y clo ifanc 4 ar 15 mlwydd oed Kai Arnold yn rhwystro Dion McIntosh rhag gael y gic yna i mewn, ond sgrym i Bedwas ydy hi. Dylan Morgan i fwydo eto. Cyfle i'w symud hi, ond y bêl unwaith eto'n cael ei tharo ymlaen. A Bas ddim cweit yn mynd i'r dwylo. Ni wedi gweld lot o gamgymeriadau yn y 3 munud cyn da. Nerfe yw hynny ac yr awydd i trio gwythio'r Bas neu wneud rhywbeth arbennig ar yr achlysur. A dyna felly mae rai trio rheoli yr adrenalin sydd yn mynd trwy'r weithiennau ar hyn o bryd, achos mae'r nidau yma'n bwysig mwyn cael sgôr a roi gwrthwynebwyr o dan pwysau. Dale McIntosh just yn gollwng y bêl, yn disgwyl y Bas. Ia, i dado i gyfnod fel hyfforddwr efo Merthyr yn dod i ben ar ddiwedd y tymor hwn. A mae siŵr bod o yma'n rhywle yn gwylio i fab ar stadiwm y Principality. Rwan ta, dyma Aaron Billingham ar gic ymlaen, ond y cefnwr Josh Ferryman yna. Y bêl yn adlamu'n angaredig iddo fo, ond fe ddawn ni nôl achos mi oedd na drosedd yn gynharach ar yr asgellwr Aaron Billingham. Okay, you've got an option, captain. Kick where it landed, or kick where the offence was. Is this one closer? Dacl hwyr felly. Yes, leave it here. Os oes opsiwn o le mae'r gic ac at y cornel. Mae McIntosh am fynd. Sgrym cadarn gan Trebanos fyna, ond y bêl yn just yn tasgu mas. Ddim yn cael ei rheoli'n berffaith. A mae hwnna'n gic dda at y cornel. Ia, safle ymosodol i Bedwas yn nwyl i gan Trebanos. Ac tafliad cywir gan y bachwr Mike Dacies ddiangan fan hyn. Ia, ddim cwyno am y drosedd, oedd na gwthiad yn hwyr. Bedwas wedi sicrhau'r meddiant, Sgarmes symudol. Ac Mike Dacey, y bachwr ar bêl yn ei ddwylo. Dale Rogers yn ymuno hefyd. Ac mae gan y blaen asgellwr Dylan Morgan yn ei lledu hi. Dyma McIntosh yn cael ei dynnu lawr yn bryn ac yn cael ei gosbi am ddal i afal ar y bêl. Oedd e'n ffansio cyfle un am yna i redeg. Meddwl falle bod e dawn pwer gyda i giro i ddyn, ond oedd hi'n dacl da a ddim yn ar ôl cyfle i'r dacl mae'n mynd nôl ac yn trio chwarae'r gêm, chwarae'r bêl. Ia, Steph Lewis, y canolwr, ddoth i mewn efo'r dacl. Ac y gic yna gan Rhys Harris, cic nerthol gan y maswr ifanc yn gwthio Bedwas am yn ôl. Man gosod Trebanos wedi bod bach yn aniben. Dyna Rhys Harris y maswr sydd gyda'r dyletswydd o gico a lliwio'r tîm o gwmpas y car. Ia, bachgen ifanc yng Ngholeg Llanham Ddyfri sydd yn aelod o Academi'r Gweilch ar hyn o bryd. Lein o y bêl wedi cael ei tharo ymlaen fod Alex Cameron Lovies yn meddwl bod yna gyfle i redeg at amddiffyn Bedwas. Colli leiniau, colli sgrymiau. Bydd eisiau nhw ddatrys y problemau achos neidio nhw'n dda dod ar bêl i'r tir, ond trosglwyddo yn ddiogel oedd y broblem. Just eto y cyflymdra, chi'n rhedeg hanner llathed yn gynt, chi'n disgwyl y bêl i ddod yn gloi, chi'n meddwl yn mynd 100 milltir yr awr. Mae'r camgymeriadau'n dod. Wel, a fydd Bedwas yn gallu gwrthsefyll y gwthiad yn ysgrym y match yn siŵr o ddod o gyfeiriad Trebanos. Ond mi fydd rhaid iddyn nhw ail ffurfio
So just need to calm down, okay, on the bind, okay, and don't put too much pressure through, okay? Yes, sir. Ie, John D. Darcy, y dyfarnwr, cael gair efo Dan Owens, y prop Trebanws o'r ochr draw ar y plentyn. Crouch. Bind. Set. Dylan Morgan yn bwydo, mae nôl gan McIntosh. Lewis Bowden i'r canol, y bêl di cael ei tharo ymlaen. Mae'n afantais i Trebanws yn fan hyn, ond unwaith eto Gwyn, fel yna ti'n deud yn gynharach. Da ni wedi gweld cryn dipyn o gamgymeriadau, a falla mae nerfusrwydd ar ran y chwaraewyr sydd yn bennaf gyfrifol am hynny. Ie, cael a chael yw i ar y foment gan y ddoi dîm. Chod Bedwas yn ymladd yn y blaen fyna, wedyn eto ni'n gweld wrth y ddoi dîm, ni'n gweld y camgymeriadau wrth trin y bêl yn y dwylo, felly yn gywir iawn mae cael nerfusrwydd ar achlysur yw e, ond mae angen ni gweld lot fwy o llif yn y chwarae nawr yn mynd i cael gêm cyffroes ar yn dwylo ni. Nifer o bobl o'r farn, mae Bedwas ydy'r ffefrynnau, mae nhw ar hyn o bryd yn y trydydd safle yn y bencampwriaeth. Trebanws yn yr unfed safle ar 10, ond yn gynharach yn y tymor, Trebanws a eitha hi yn erbyn Bedwas o 1 ar 20 i 12, ac efer lwyddodd Trebanws ar y diwrnod hwnnw, rwystro Bedwas rhag sgorio yr un cais. Pwysau ar sgrym Bedwas fan hyn, achos mae Trebanos yn cadw'r bêl yn y sgrym, a glywon ni y mewnwr Nathan Jones just yn cyfarth at y pac yna ac yn gadw'r bêl i fewn, gweithio ymlaen, yn edrych am y gecos. Felly dyma dacteg pendant felly gan Trebanos reit ar ddechrau'r gêm yma i roi pwysau trwy'r sgrym ac ennill cicau cos. Crouch. Bind. Set. Bron i 10 munud o'r hanner cynta wedi mynd i sgôr yn rownd derfynol plat y bencampwriaeth. Sgrym gadarn arall gan Trebanos, cyfle i Rhys Harris. Y gic i mewn, ond Hamish Anderson oedd yna yn disgwyl amdani, ond mae o di cael i lorio gan y ddau ganolwr Tom Dew a Steph Lewis. Ac mae Trebanos wedi dwyn y meddiant at yr wythwr Cameron Levis. Nathan Jones wrth y fôn yr ac. Pasio da, ond y bêl yn cael ei tharo ymlaen. Rhys Thomas yn methu a diogelu'r meddiant i Trebanos ac mae'n nôl gan Bedwas. I'r asgell y dde maen nhw'n dod. Ceisio ailgylchu, mae yna i Dylan Morgan. Advantage over from the knock-on. Afantais drosodd rhediad cri gan Ben Sear y clo. Ond mae o'n dal i afal ar y bêl ac yn cael ei gosbi. Iwan Davies rhy wech. Nillodd y bêl yn ardal y dacl yn dda fyna. Reit, dwch yn i fynd lawr at Heledd Anna sydd ar y cyrion ar yn rhannu heddiw. Mae hi efo Ifan Phillips. Yndw, mi ydw i ar yr ochr yma. Ifan, dy argraffiadau di o'r hanner cynta hyd yma ta? Ie, pob clod i'r ddoi dîm. Maen nhw'n benda ma i ware a un peth dwi wedi pigo lan gyda Trebanos. Mae sgrym cryf iawn yn o'n i falle ddim yn disgwyl hwnna o'r Trebanos yn wedi gyda Bedwas yn draddodiadol gyda pac mowr cryf iawn a fi'n siŵr byw hwnna'n ware rhan allweddol iawn yn y gêm gyda'r munudau ola. Yr ardal yn gosod o'r gêm wastad yn mynd i fod yn bwysig erbyn diwedd y gêm, ydw? Ie, yn sicr, mae'r llinell a'r sgrym yn ddoi agwedd enfawr o'r gêm yn enwedig. So mae'r gêm yn mynd ar un o bryd. Ond na, fi'n siŵr bydd Bedwas nawr moyn treol gael gafel yn yr ardal na o'r gêm a treol sorto hwnna mas. Diolch, Ifan. Diolch yn fawr. Ie, diolch i Ifan Phillips a'i sylwadau. Cai Arnold y clo wedi cael triniaeth, mae o'n nôl ar ei draed ac mae Trebanws wedi penderfynu mynd am y pist. A dyma Matthew Edwards. Enillodd y bowlan efo Ystrad Gynlais yn 2015 a fo sgoriodd holl bwyntiau Ystrad Gynlais y diwrnod hwnnw. Dyma i gynnig cynta fo at y pist y prynhawn yma. Mae hi'n gic nerthol gan Edwards. Mae hi'n gic lwyddiannus gan Edwards. Pwyntiau cynta y prynhawn felly
a pwyntiau hynny yn dod i Trebanws. 12 munud o chwarae, Trebanws 3, Bedwas 0. Wel, o'n i'n syni weld bod e'n mynd at y pist o bellter fyna. Fi'n credu ma'n bellach na le bydde Bigger wedi trio. Ware teg, mae'n bron o hanner ffordd gyda bach o le yn wastad hefyd. Felly mae wedi roi'r pwyntiau cyntaf yn y bowlen i'r Trebanos. A dyna beth yn union o'n nhw eisiau. Yn ymwneud taw nid nhw'r ffefrynnau. A mae siŵr gen i hefyd, Gwyn, y bydda hynny'n dipyn bach o rygbi fi Bedwas i beidio ildio ciciau cosp o bellter, achos mae'r pellter gan Matthew Edwards, mae o'n newid brofi hynny. Fachurediad gan Hamish Anderson yn ennill tir i Bedwas i fewn i hanes Trebanws. Morgan allan ag i'r clo Ben Sia i ganol y cae. Mae bas yna'n ddi-gyfeiriad braidd yn gwythio yn ôl i mewn i'w hanner ei hunan, ac mi oedd y canolor Tom Dew yn ymwybodol o hynny hefyd. Matty Williams. Bedwas yn ceisio ailgylchu Macintosh. Tacl dda ar Rhys Morgans. Wel, mae Trebanws yn wyneba Bedwas does am dwywaith am hynny. Wel, ar y foment gallwn ni amed, mae Trebanos yn mynd y fe at Bedwas lot yn fwy na beth maen nhw'n derbyn wrthyn nhw. Fyna nawr, maen nhw'n rhoi pwysau ar y llun Cenedlaethol, maen nhw'n gorfodi camgymeriadau sgil wrth Bedwas, a jyst ar y foment, does dim llif i'w chwarae nhw, mae fe'n edrych fel does na ddim digon o gyfathrebu i gael, maen nhw'n cwympo'r bêl. Mae'r asgellwr yn neud toriad lawr ochr dywyll ar asgell, ond mae'n rhaid i nhw cael dilyniant yn ei mosod nhw. Sgrym felly Bedwas ar y llinell 10 Bedwas, Trebanws i fwydo, a mae ganddyn nhw opsiynau yn naill ochr ar llall i'r sgrym yma. Nathan Jones yn disgwyl amdani, derbyn y bas gan Cameron Lyfis. Rhys Harris yn cael ei lorio gan Matty Williams, a Trebanws yn gwastraffu cyfle arall yn troseddu yn yr ac mae yna gyfle i Bedwas wthio y tîm o Gwmtawe nôl i'w hanner ei hunan. Rhys Harris wedi cael ei ynysu chydig bach ac fe drodd dros y bêl ac i'r pwysau dod ymlaen. Mae'r ddau dîm yn edrych yn well heb y bêl ar hyn o bryd. Mae'r amddiffyn yn torri nhw lawr. Felly ar hyn o bryd gêm tactegol o rhoi pwysau ar y gwrthwynebwyr yn edrych na trio creu gol. Mae dyna fe'n troi unwaith a wedyn mae Macintosh dros y bêl hefyd dal ymlaen yn y pen draw yn felly dewis pa trosedd i moyn. Lein i Bedwas felly. Mae'r bachwr Mike Dacey yn dod o hyd i'w ddyn. A Dale wedi lledu ganol y cae. Lewis Bowden. A gwaith da ar y llawr unwaith eto gan Trebanws ac enghraifft arall o'r hyn yr oedd Gwyn yn ei ddeud o bosib bod y ddau dîm yn edrych ar ei gorau heb y bêl. Harris i chwilio am yr ystlis. Chwarter awr union o'r hanner cyntaf wedi mynd, ac mae hwnna yn ddiogel dros yr ystlis, ac mae yna safle ymosodol i Trebanws. Falle cyfle i roi, os nad yw'r dwylo'n gweithio ar hyn o bryd, falle dyn nhw'n trio roi'r gic ymosodol i fewn. Pwysau gyda'r aigni yn cwrso dda, a trio creu difrod yn edrych yn trio adeiladu rhywbeth. Rhaid ar ddechrau'r gêm bydd bynnag. Dyma'r Rhys Thomas sydd wedi chwarae yn y stadiwm yma dros Trebanos yn y gorffennol, yn cael y bas yn ôl gan Lyfis. Rhys Thomas yn cyrraedd 2:20 Bedwas. Maen nhw wedi llwyddo i ailgylchu. Rwan maen nhw'n edrych i'w symud i. Iwan Davies. Rhediad cry gan y blaen asgellwr. Harris at Kai Arnold. A mae'n nôl ar ochr Trebanos. Harris eto. Tom Dew cael ei ddal i fyny. Y dacl wedi chyflawni. Harris eto at y cefnwr Josh Ferryman. At yr asgellwr chwith Iestyn Lewis. A mae Iestyn Lewis wedi sgorio cais agoriadol y prynhawn, a drychwch ar y wedd ar ei wynebol. Symudiad slic gan Trebanos.
yn bygwth am y tro cynta a'r asgellwr Iestyn Lewis sydd wedi croesi. Symudiad hyfryd gan Trebanos fydd Rodri Jones yn blest bod symudiad rawn blaen y lein wedi dechrau yn dda. Wedyn mae'r amddiffyn yn cael ei tynnu ar draws ailgylchu mynd i'r un cyfeiriad ac yn y pen draw jyst gormod o redwyr gan Trebanos. Dwylo da, ongle fflat gyda nhw fan hyn, bas hyfryd gan Harris fyna ar draws linell yr amddiffyn, o cefnwr yn bwrw'r lein a rhedeg mas o amddiffynwyr gwych gan Trebanos. Yna sut cyn dechrau'r gêm, yn enwedig pan chi waren erbyn y cyffyle blaen. Chweched cais y tymor i'r asgellwr Iestyn Lewis sydd heddiw wrth gwrs yn chwarae wrth ochr i frawd Steff Lewis yn y canol. Wel, fe welson ni Matthew Edwards yn llwyddo efo cic gosb ychydig funudau yn ôl. Mae'r gic yma chydig yn anoddach. Mae o reit wrth ymyl yr ystlys. Ond os na ddim byd yn bod efo honna, yn ei gwiro hi mewn, tu fewn i'r postyn pella. Dau ymdrech i Matthew Edwards, mae di llwyddo efo'r ddwy. Felly, 19 munud o'r gêm wedi mynd. Mae'n 10 i ddim i Trebanos bellach. A mae rhywun yn teimlo falla a bydd rhaid i Bedwas daro nôl. Play on. No, let it come. Okay, it's a play. It's an unplayable, okay? Blackpool going forward. Blackpool. Wel, mae glwysach chi Gynghrair y dyfarnwr. Bedwas sydd wedi cael y penderfyniad. Wel, mae Bedwas yn gorfod ymateb nawr, yn dyn nhw 10 pwynt ar ei holi ar ôl y cwarter agoriadol, a maen nhw'n gwybod bod nhw'n well na beth nhw wedi dangos hyd yn hyn. Sgrym wedi gwegian, ond mae wedi setlo yn mwy diweddar. Crouch. Ie, does na ddim llif wedi perthyn i chwarae Bedwas eto. Ond maen nhw wedi sicrhau y meddiant o'r sgrym yna i ganol y cae. Lewis Bowden. Trebanos yn brwydro amdani yn yr yc, ond mae'n dod yn ôl ar ochr Bedwas, ond maen nhw'n cael ei gwthio nôl. Wel, mae Trebanos wedi ysbrydoli ar hyn o bryd, yn dyn nhw. A sut mae Bedwas yn mynd i dygymod gyda'r cyfnod yma? Ie, Trebanos wedi dwy'n y bel, wedi rhoi Bedwas dan bwysa. Cic ddiddorol gan Rhys Harris i'r gwagle, mae'n adlamu mewn i'r ddwy ar hugian. Hamish Anderson yn cael ei ddal, ond mae yna gymorth yna i'r cefnwr. Bedwas yn ceisio rhedeg y bel o'i hanner i hunan. Ethon nhw dda fyna i rhedeg mas o drwbl. Ond mae Trebanos yn ei gwyneba nhw. Yn gorfodi'r camgymeriadau, a dyma Harris eto newid cyfeiriad. Mae wedi gweld bod yna dipyn o wagle ar yr asgell chwith. Mae honna yn mynd i adlamu yn bryn o'r ystlys na, mae'n croesi. Allwch chi ddeud bod y gic yna wedi cael ei mersin yn berffaith. Ac oedd o yn ei hanner ei hun fan giciodd hi hefyd. Wel, mae'r ffafredd i gyd ar ochr Trebanos ar y foment. Oedd e mor relaxed yn neud hwnna, gath e un pip i fyny, a galledd y bel byth di adlamu yn fwy ffafriol. Beth ni yn gweld yw mae'r can fawr yn diwedd. Mae'n gwybod Bedwas yn ffindo fe'n anodd i warchod yr ystlys. Un ochr ar llall allan o'r cafyd, mae'n jyst yn dangos pa mor anodd yw e. Lein 5 metr o llinell gais Bedwas, ond mae'r tîm o Gwmrhymni wedi dwyni. A mi fydd Trebanos, mae'n siŵr yn teimlo bod yna gyfle wedi mynd ar goll yn fanna. Ond gwaith da gan Declan Bale, y clo o Trebanos yn rhoi Dylan Morgan y mewnwr o dan bwysa. Bedwas felly ddim wedi llwyddo i gael allan o'i dwy ar hugian. Ac mi fyddai di Mike Dacey fod yn gywir efo'r tafliad yma i'r lein. Mewn i'r ail chwarter. Trebanos 10, Bedwas dim. O, camgymeriad yn y lein, a mae'r hanner cyfle i'r bachwr Rhys Thomas. Trebanos yn edrych i'w symud ti. Nathan Jones y mewnwr, allan at y capten Sean Hopkins. Hopkins
Maen nhw chydig fodfeddi'n bryn. Lyfis yn rhoi cynnig arni. Mae'r bel yn ôl ar ochr Trebanws. Ydyn nhw'n mynd i gael gael gais yma hyn. Lledig i draw at yr asged dde. Ferryman y cefnwr yn cael ei wthio nôl. Yeah. 15-metre line over the other side, John, away from play, and it was the one with the blue scrum hat. I think it's number 5 with the blacks. Yeah. Okay, number 5, no arms tackle, okay? Wel, fe glwchsach chi lais y dyfarnwr y fideo, John Mason. No arms tackle. A mi fydd na ddyfarnwr fideo ar gael ym mhob un o'r gemau yn y rowndiad terfynol heddiw. Penderfyniad diddorol fan hyn, wedi mynd at y pist bod nhw wedi cael y cais, ond maen nhw eisiau'r pwyntiau yn y cyfnod eiraidd yma, fi'n credu bod nhw'n penderfyniad ddoeth yn enwedig y safon y ciciwr. Rhif 5, Bedwas fyna, mae jyst yn plannu ben i lawr. Craig Hyd, y capten, mae'n aberthu i hunan at yr achos, ond nid mewn ffordd gyfreithlon. Ond nath ei atal i ddyn, a fydd beth mae'n becsom ar hyn o bryd. Ond eto mae fwy o egni ag awch yn dos ar hyn o bryd yn wario Trebanos. Mae'n mwy cywir yn beth maen nhw'n trio wneud, a rhoi pwysau ar Bedwas, a Bedwas ar hyn o bryd ddim yn delio gyda'r pwysau yna. Ie, yn bendant, Gwyn, a hefyd, beth mae Trebanos hefyd yn dangos yw mae gyda nhw gwahanol fathau o threat yn i'w haren nhw hefyd, mae gyda nhw'r y safleoedd osod, ond hefyd mae gyda nhw 2 gŵr, un sydd yn rhagorol yn cicio o'r tŷ, ond hefyd un sydd yn dda iawn yn cicio hefyd allan o'i ddwylo dda, felly mae yna dipyn o bethau mynd ar ochr Trebanos ar y foment sydd yn dal goruchafiaeth dros Bedwas. Cic gywir arall gan Matthew Edwards yn ymestyn y mantais i Trebanws yn sgil y drosedd gan y gŵr yna, capten Bedwas Craig Hyd. 3 munud ar 20 o'r gêm wedi mynd, ac mae Trebanws yn bellach ar y blaen o 3-10 i ddim. Reit, dwch i ni fynd yn ôl at Heledd, ac mae'n cael cwmni Lyn Jones y tro hwn. Ydw mi, Lyn, mae rai i ddechrau efo cicio Matthew Edwards, achos mae wedi bod mor gywrain prynawn yma. Arbennig yna, arbennig, safon uchel iawn, ac bydd hwn y gwahaniaeth y diwedd yr gêm, pan fydd Bedwas yn dod nôl mewn i'r gêm nawr, ond yn gwych. O ran Trebanos, mae adael y dacl yn brofi'n hynod bwysig iddyn nhw. Maen nhw'n arbennig, maen nhw'n arafu'r bel lawr yn ardal y ryc i Bedwas, a wedyn ni ar ôl na, mae'n Bedwas o hyd yn trio lledu'r bel, ac mae Trebanos yn just step o lan yn knock nhw dawr, rhoi lot o pressure arno nhw, ac pethau'n mynd yn dda i Trebanos ar y foment, ond mae amser hir i fynd. Oes, di'r gêm ddim di gorffen eto, diolch Lyn. Diolch i ti hefyd. Ia, llais Lyn Jones. A Lyn y fan a Gwyn yn awgrymu, falle bydd Bedwas yn gorffan y gêm yn gryfach, ac o bosib mae hynny yn egluro'r rheswm pam fod Trebanws wedi mynd ar y pwyntiau pan oedd y cyfle'n dod. O, gewn ni weld, ond yn sicr ni'n disgwyl y dîm o safon Bedwas i ymateb i'r hyn sy'n digwydd hyn o bryd, a'i codi safon nhw, achos dyn nhw ddim wedi bod cystal a beth maen nhw'n disgwyl. Ond yn sicr oedd Lyn a pwynt da fyna bod Trebanos yn cystadlu'n frwd yn ardal y dacl sy'n arafu popeth. On the outside there. Wel, camgymeriad gan y bachwr Mike Dacey. Y tafliad yna ddim yn syth, felly sgrym fyddi. Ond mae yna 5 munud ar 20 o'r hanner cyntaf yma wedi mynd yn rownd derfynol plat y bencampwriaeth. Ac mi fydd Rodri Jones, y fforddwr Trebanos, yn fwy na bodlon efo'r hyn mae di weld gan ei dîm hyd yn hyn. 5, set. Nathan Jones yn bwydo. Unwaith eto, sgrym gadarn gan Trebanos. Cameron Lyfis yn codi fo'r bel yn ei ddwylo ac yn croesi'r llinell fantais, ennill mymryn o dir i'w dîm. Harris ar Gynghrair, y tu ôl i'r asgellwr Aaron Billingham. Gwrthymosodiad da gan Bedwas a'r asgellwr yn rhedeg mas o trwbl David Thomas, ond mae'r gic hir yna gan Rhys Harris yn creu problemau mawr i Bedwas fyna. Camgymeriad yng nghanol y cae, y bas ddim yn un wych gan Rhys Harris. Josh Ferryman yn bwrw'r bel ymlaen. Eisiau rhywbeth i newid y momentum o safbwynt Bedwas, a falle taw hwn fydd sgrym yng nghanol ca.
Yeah. Dyna'r bas a trio rheoli gyda'r drod, ond mae'n mynd lan at I lawe nawr te. Cyfle, anafiadau ar y ca, cyfle bach i'r dau dîm yma ar ôl 25 munud, jyst I ymgasglu at I gilydd a trio dadansoddi beth sydd wedi gweithio, beth sydd ddim wedi gweithio, beth sydd eisiau gwneud. Ac o safbwynt Bedwas yn credu bod eisiau mwy o angerdd mlaen nhw fod yn gynt i'r bel yn ardal y dacl. A symleiddio'r hyn maen nhw'n trio gwneud achos maen nhw'n gwthio'r bas, maen nhw'n trio gwneud gormod o pob cymal. Safbwynt Trebanos, wel, jyst cadw mlaen I fynd, cadw'r angerdd, dyna beth sy'n rhaid iddyn nhw wneud. Maen nhw wedi dechrau ar dan, maen nhw'n cadw'r cyffrom. Mi fydd hynny yn mynd yn llai wrth i'r gêm mynd yn ei flaen, ond sut maen nhw'n gafel ar y gêm erbyn hynny. Cameron Lyfis, yr weithwr, sydd wedi cario'n gryf o fôn y sgrym. Ac fe welson ni hefyd Kai Arnold y clo yn cael rhywfaint o driniaeth, ond mae'r ddau yn ôl ar ei traed erbyn hyn ac yn barod I ymuno efo gweddill y blaenwyr ar gyfer y sgrym nesaf. Dylan Morgan y mewnwr ar y fenthyg o Gwyns Maes Teg I fwydo. Opsiyna y naill ochr ar llall I Bedwas. Alex Bourne yn dod o hyd I Morgan I Macintosh. Mae gen o ddau opsiwn y tu allan o fo. Mae'n cael ei daclo gan Steph Lewis. Y bel reit I ganol y cae a'r blaenwyr sy'n yna yn disgwyl amdani. Bedwas yn ail gylchu. Mynd am yr ochr agored. Y clo Ben Sir ar bas ac maen nhw fewn I ddwy ar hugain Trebanos i'r chwith maen nhw'n mynd eto. Rhys Morgans ar bas at y canolwr Matty Williams. Dylan Morgans eto. Dod o hyd I ben drw y tro hwn. Dyma cyfnod gorau Bedwas. Edrych yn bygythiol. Afantais drosodd. Lewis Bowden yn cael ei dynnu i'r tir. Steph Lewis yna eto. Ond yn anffodus y canolwr yn cael ei droseddu ac mae Dylan Morgan wedi cymryd hi'n gyflym iawn. Mae angen cymorth a mi o'n y gymroth yna gan Billingham ond yn anffodus y bel yn cael ei thar ymlaen. Lico Dylan Morgan yn cymryd y gic yn gloi yn synhwyro bod na cyfle gan Bedwas ac mi oedd fe ddatblygodd y chwarae. Dyma fe'r mewnwr yn mynd. Morgan ac yn trio gael y bas na I fynd. Gafodd ei bwrw lawr yn lle cynta. Ac felly dim ond yr ail tro mae'n mlaen wrth Billingdon. Ond nawr mae Cymru wedi trio rhoi pwysau ar Trebanos a'i sgrym nhw fan hyn. Mae sgrym Trebanos wedi bod yn ddigon cadarn, ddigon cryf hyd yn hyn. Mae angen sgrym gadarn arall ganddyn nhw. Lyfis yn codi eto fo'r bel. Sydd I mewn I Dale Rogers. Bedwas yn ceisio gwrthrycion. Mae dal gan Trebanos. Nathan Jones, Rhys Harris. Mae'r gic yn aros ar dir y byw ac Aaron Billingham sydd yn ei dalu yn bwydo Hamish Anderson. Mae yna dipyn o le ar yr ochr chwith Anderson. Wel, yn oedi. Ac yn cael ei dynnu i'r tir. Ac mae Trebanos unwaith eto yng ngwyneba Bedwas. Y gic ymlaen gan Dylan Morgan. O camgymeriad. A mi oedd na droseddu wedi bod yng nghanol y cae a nôl at y safle hwnnw, Tony. 14 offside. Ie, unwaith yn fwy, dwi jyst ddim yn edrych fel bod Bedwas yn clico ar y foment fyna, oedd na gyfle I nhw I lledu'r bel allan yn nhw 3-1 yn erbyn 2, ond just y foment na, just y camsyniad na, yr eiliad yna, just yn gwahodd Trebanos ymlaen I daclo nhw ymlaen gyda'r llinell, ond mae'r awch gyda Bedwas nawr, mae gyda nhw'r angerdd I ymosod, ond mae sy'n ni gweld fwy o dilyniant yn hynny. Wel, Bedwas o bosib yn synhwyro, mae chydig dros 10 munud o'r hanner cyntaf sydd ar ôl. Ac maen nhw wedi penderfynu mynd am y pist mwyn cael pwyntiau cyntaf'r gêm. Dion Macintosh, mae
Y gŵr yma, Matthew Edwards, wedi llwyddo efo pob cynnig at y pist dros Drebanws. Dyma gyfle cynta Dion McIntosh. 197 o bwyntiau dros I glwb. Mi fydda cic lwyddiannus fan hyn yn ei greu ti'n 200 ac mae o wedi llwyddo. Dion McIntosh felly yn sgorio pwyntiau cynta'r gêm I Bedwas. Chydig dros hanner awr wedi mynd. Mae yna 10 pwynt yn gwahanu'r ddau dîm. Trebanws 3 ar 10, Bedwas 3. In your own time, just make sure they're behind you, Tan, okay? Dyle ni setlo'r nerfau I ryw raddau I Bedwas. Ac wylwn ni gwelliant wrthyn nhw nawr. Gwaith da gan gapten Bedwas Craig Hyd yn hawlio honna dros I dîm o'r ail gychwyn. Y gic uchel gan Morgan. Mae honna wedi mynd allan ar ei phen. Still live. We're still live. Hwna'n gan gymeriad gan y mewnwr, Morgan. Achos newydd cael y pwyntiau, newydd cael eu trwynau yn y gêm ac maen nhw ar y drod ôl eto nawr te. Bedwas. Wedi bod yn gorfod amddiffyn am spel fach. Maen nhw'n gwybod bod yr momentum wedi bod gyda nhw ac ail gydio yn hynny. Ond mae'r lein yma wedi cael ei trafferthion yn yr hanner cynta. Dan Owens, y prop, wedi dod draw I gael gair ynglys Rhys Thomas. Mae'r lein ddim yn gweithio eto I Drebanws. Mae Bedwas wedi dwy'n honna. A Morgan, y gic yna yn well gan y mewnwr. Iestyn Lewis sgoriw'r unig gais y gêm hyd yn hyn yn bwydo'r maswr Rhys Harris. Hamish Anderson, y cefnwr yn edrych I wrth ymosod yn dilyn I gic I hun. Harris oedd yn cyrraedd na gynta. Mae'n avantage I Drebanws fan hyn, ond maen nhw dros yr ystlys pen draw, felly nôl at y drosedd. Tackling the air. Hamish Anderson, cefnwr Bedwas, yn cael ei dynnu fewn yn credu trio wrth ymosod. Mae just cic hir lawr y ca gan maswr Trebanos, Rhys Harris, ac yn tynnu y cefnwr I fewn trio wareg neu gwrth ymosod, le just pwnodd I nôl yn ddwfn sydd eisiau gwneud. Dyna fe, mae e'n ennill y frwydr gicio ar hyn o bryd yn dactegol oherwydd bod cefnwr, dyna fe y maswr, mae'n trod Fe pert iawn ag sy'n ennill tir. Ask me the question and I'll tell you. Ond mae rhaid I Bedwas fod yn fwy cyfrwys yn ei ymateb. Wel, Rhys Harris jyst yn ymestyn I gyhyra. Mae o wedi chwarae yn y stadiwm yma o'r blaen. Dros goleg Llanymddyfri yn rowndiau terfynol yr ysgolion a'r colega. A daclodd yn yr awyr, o ddim lot o'n fe, I weld beth bynnag. Mae o'n ôl ar ei draed. Ac yn sicr fydd o ddim isio gadael y maes. Eilyn faswr Trebanws gyda llaw di Lewis Humphreys sydd yn faswr gwahanol iawn I Rhys Harris, ond mae'r maswr ifanc yn aros ar y cae. Dal I fynd gyda lein llawn er mwyn I colli mwy nag un. Yn arall. Torri rifau mae'n rhaid nhw'n wneud nawr achos mae'n colli leiniau yn ormodol. McIntosh ar gic. Josh Ferryman yn ydrych. O, mae'r byd yna. Release! Gath ei ben glin lawr yn dda, war y teg. Use! Nathan Jones. No block. Harris yn ei chodi hi'n uchel. Anderson yn dod. Cadw I lygad ar y bêl. Yn mynd am y gornel. A mae honna'n gic ardderchog ar y cefnwr chwarae teg. Ia, yna wellian. Cico yn hydrach yn cael ei tynnu fewn I redeg. Mae'r amddiffyn yn rheoli gan y ddau dîm ar y cyfan. Gan nhw'n lan yn dda yn cwrso ciciau. Ond oedd just pwyllo y penni fyny. A mae'r naill tîm a'r llall yn gallu amddiffyn cefn ca mor fawr. Maen nhw'n anghyfarwydd a pa mor lydan, pa mor fawr mae'r ca yn cael ei dal mas.
Ia, mi oedd Anderson yn ei hanner ei hun pan giciodd o'r bêl. Y bêl yn adlamu dros yr yslys yn nwy ar hugen Trebanws. Felly lein ymosodol i Bedwas. A mae lein nhw yn gweithio'n well nag yn Trebanws. Sgarmes symudol wedi ffurfio. Mike Dacey ar bêl yn ei ddwylo. Dylan Morgan, mae'n afantais fan hyn. Y clo Ben Sear yn rhoi cynnig arni. At y canolwr, Lewis Bowden. Morgan, y daclu mewn gan Rhys Thomas, ond mi oeddan ni'n chwarae mantais. Felly mi fydd yna gyfle arall i Bedwas. Side entry. Ie, oedd hwnna'n ddiangen gan Trebanos, oedd y dyfarnwr yn cyfathrebu digon glir gyda nhw cyn ildio kick-off yna. Mae rhaid nhw cadw disgyblaeth nhw nawr ar llinell 5 metr eu hunain. Nhw sydd wedi cael y momentum trwy gydol y gêm. Mae nhw nawr jyst yn gadael i Bedwas cropio nôl mewn i'r gêm yma. A bydd ildio cais fan hyn nawr yn hynod o siomedig cyn yr hanner cyntaf o'r i ben. Sgarmes yn mynd o da gyda Bedwas yn y cyfnod diwetha. Let's go back. Dyma le maen nhw'n beryglus. Llai na 5 munud o'r hanner cyntaf i fynd. 10 pwynt yn gwahanu'r ddau dîm ar hyn o bryd. Craig Hood, capten Bedwas, yn hawlio honno online. A dyma ysgarmes symudol ar ei ffordd hefyd. Yn ennill tir yn ara bach. Morgan y maswr, y mewnwr. Penderfynu mynd i hun, yn cael ei ddal i fyny. Captain. A mae'r dyfarnwr eisiau gair efo capten Trebanw Sean Hopkins. So, we've had a couple of offences now in this area of the field, a couple of side entries, and your back line was offside there. Okay, have a word because it's in the area of the field. Yeah, have a word with them because otherwise we might have to escalate it. Okay. Yeah, absolutely. Gair o'r rybydd felly, nifer o trosedda'n cynyddu. A Macintosh yn mynd am y lein. We haven't blown yet. We have to take that one again. Ond bydd rhaid o chymryd ti eto, achos doedd John Darcy ddim wedi ail ddechrau'r gêm. Time on. Sorry? Yes, but that was against you, it was. Ydy Bedwas yn mynd i daro nôl reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Trebanos heb gystadlu yn y diwetha, maen nhw'n trio jyst gwrthsefyll yr her, maen nhw'n gwybod sydd ar y ffordd. Mewn â hi gan Dacey, unwaith eto Ben Sear yn diogelu'r meddiant. Sgarmes symudol ar ei ffordd. Bêl yn wylo'r bachwr Dacey. Maen nhw reit wrth ymwneud y llinell gais. Maen nhw drosodd ac mae braich y dyfarnwr yn yr awyr. Y bachwr Mike Dacey sydd wedi cael y cais, sydd wedi cael Bedwas yn ôl i mewn i'r gêm. Trebanws 3-10, Bedwas 8. Mae fel maen nhw'n dweud, mae yna 3 gynnig i Gymro a cafodd Bedwas y 3 cynnig yna'n anffodus. Disgybliaeth Trebanos yn gadael nhw lawr ar diwedd ma, ond ddim byd nhw'n gallu neud i gwrthsefyll y hyrddiad werus mae gen Bedwas. Nhw'n hynod heiddiannol o'r cais yna, ond beth sydd yn fwy bwysig oll i Bedwas nawr yw os maen nhw'n cicio'r cic yma, mae yna posibilrwydd bydd nhw'n mewn gyda just cic cosp tu ôl a bydd y momentum gyfan i gyd yn newid. Ia, Trebanws felly wedi gweld y mantais o 3-10 yn diflannu a ryw 3 munud o'r hanner cyntaf sydd i fynd. Ac mae yna gyfle i Dion Macintosh fan hyn ddod ar gwahaniaeth lawr i 3 pwynt. Y gic ar ei ffordd, ond yn anffodus o safbwynt maswr Bedwas. Tydi o ddim yn llwyddo y tro hwn. Felly 5 pwynt o wahaniaeth sy'n yn y sgôr. Ond mae Bedwas wedi taro nôl, wedi edrych yn fwy peryglus yn ystod y munudau dwytha yma. Wel, mae Bedwas wedi cymryd i amser i ddod i fewn i'r gêm, ond maen nhw'n sicr yno nawr. Maen nhw'n sgarmes symudol hynod effeithiol gyda nhw, all fod yn arf. Cystadlu am y bêl oedd yna digon teg. Ie, Iwan Davies aeth i fyny i herio Craig Hood. Again, that's just competition. No. Gydfan yn ffodus yn fferi mewn, ond eto. It was just competition in the air. John Darcy. John, I think you need to check this, man. Check. Okay. Mae llais y dyfarnwr teledu dydy mewn. Just going to have a check, okay. John Mason wedi... Aaron Billingham yw ysgellwr
Bedwas sydd yn cystadlu yn yr awyr fan hyn. Y cwestiwn yw, oedd e mewn sefyllfa I trio dal y bêl neu oedd e'n afriolus? Have a look at the forearm of the Bedwas player jumping in to contest the ball, okay? Wel, llygad John Darcy y dyfarnwr ar y sgrin. Wel, mae Penelyn chwith. It's a 14 black. Yeah. Ond mae'n siŵr dal y bêl, mae breichau mas, nid ergyd i'r penny hwnna, dwi ddim yn afriolus. Mae'n siŵr dal y bêl. Mae'n edrych yn wath yn agos fyna, ond chi'n gwybod, dwi ddim yn ymestyn at I wyneb e. Mae breichau mas yn syth I trio dal y bêl. Na, I fi, mae hwnna'n just yn wario rygbi hwnna, yn anffodus eto ergyd i'r penny, mae'n gwbl amweiniol. Do you think he's jumped into him? Dim ond achos mae'r bêl na. Yeah, he's got no option to jump into him because he's coming from distance. So, okay, so what you're saying is he's not in a realistic position. Dyfarnwr teledu fan hyn. Nawr ni'n gwybod dyfarnwr yn gywir. Just coming up again now, John, okay? We're just putting it up again, mate. Mae hwn yn mynd bach yn dwl nawr telen nhw achos mae'r dyfarnwr I weld wedi'n gwneud y penderfyniad. Mae fe'n mynd lan, mae fe'n cystadlu. Y reswm ar y Penelyn yn bwrw I ben. Achos mae fe'n plygu'r fraich I treol dal y bêl I hunan. I'm thinking that arm is coming across. Ac tegwch I Aaron Billingham, mae lygad o ar y bêl drwy gydol yr amser. Wel, mae Desi yn aros gyda'i penderfyniad a fi'n cytuno'n llwyr gyda fe. Bod Mason yn trio dylanwadu arno fe wybod yn gigos, dwi ddim yn credu bod e wedi bod. A byddwn ni'n gweud hwnna'n llygad ar y bêl trwy gydol y cyfnod. Edrych ddim yn newid I ongl, mae jyst yn codi mewn lan I trio dal y bêl. Ond mae'n gobeithio fod Ferryman yn iawn wrth derbyn yr ergyd, ond dim byd yn bod fyna gan y ddau chwaraewr a dyfarnwr yn gwbl berffaith gyda'i asesiad. Mae'r rhaid deud hefyd, mi oedd cefnwr Trebanws Josh Ferryman yn ddewr iawn wrth sicrhau'r meddiant. Yn sgrym i'r clwb o Gwmtawedd iddi. Llai na 2 munud o'r hanner cynta ar ôl. Bedwas wedi brwydro yn ôl. Trebanws 3-10, Bedwas 8 y sgôr fel mae pethau'n sefyll. A bydd Rodri Jones yn blest iawn gyda'r deugen agoriadol. Maen nhw wedi chwarae'n dda am gyfnod hir, hanner awr o leia oedd yw'n rheoli. Y lein yn broblem iddyn nhw, ond y sgrym yn arf. Ac mae cico tactegol, Rhys Harris a Masor wedi rheoli'r gêm. Y bêl wrth draed Cameron Lovies. Yn gorffen yr hanner fel ddechreuon nhw gyda sgrym Trebanos. Yn edrych yn bwyrus. Dyna'r arf mwyaf peryglus sydd gan Trebanos ac maen nhw'n gwneud yn fawr o bob cyfle maen nhw'n gael yn y sgrym. Bedwas crafu pen gyda nhw I wneud yn ystod yr egwyl. Mae rhaid tanhau'r sgrym a'i edrych at y fainc. Bydd eisiau gwneud. Maen nhw'n gwybod pan mae sgarmesu symudol gyda nhw, mae pac nhw'n edrych yn gryf ofnadw. Ac yn trio roi pwysau ac ennill ciciau cosp I cael leiniau fydd I targed nhw yn yr ail hanner. A fydd na gyfle I Trebanws a llai na munud o'r hanner cyntaf I fynd. Mae Rhys Harris wedi llwyddo ddod o hyd i'r ystrys. Ware am cic cosp falle, os allan nhw jyst mynd trwy cymalau. Ac I weld os nhw'n gallu just cael y bêl a gorfodi camgymeriad wrth Bedwas. Rhys Thomas unwaith eto wedi methu dod o hyd i'w ddyn a Craig Hyd wedi dwyni. Wedi colli 4 neu 5 lein. Ferryman yn ceisio gwrth ymosod. You knew what you were doing. Mi oedd na groesi yng nghanol y cae. Penderfyniad ddiddorol fan hyn gan Bedwas oedd hwnna'n rhwystro gwbl ddiangen gan y capten Sean Hopkins. Na te, o hanner ffordd ac oedd hwnna'n gwbl ddiangen reit ar ddiwedd yr hanner ac mi geith Macintosh cyfle I orffen yr hanner gyda swmpar o gec o hanner ffordd. Wel, fe welson ni Matthew Edwards yn llwyddo efo cic o gryn bellter I roed Trebanws ar y blaen yn wreiddiol. Do, fe nath wir. Os wylwch chi hwnna, bydd Sean Hopkins jyst yn rhedeg I fewn I gefn un o'r amddiffynwyr. Happy last time, Terry. Wel, capten Trebanws yn cael ei gosbi sydd wedi rhoi'r cyfle hwyr yma I Dion Macintosh gair bwlch I ddau. Mae honna ar ei ffordd
ond mae hi yn bryn ac mae'r Rhys Harris wedi penderfynu cicio'r bêl oddi ar y cae, digon i'w digon. Y hanner cyntaf felly wedi dod i ben. 2 gais, Iestyn Lewis ar cais cyntaf dros Drebanws ac yna Mike Dacey y bachwr yn sgorio cais bedwas. Y sgôr felly ar yr egwyl yma yn Stadiwm y Principality yn rownd derfynol plat y bencampwriaeth ydy Trebanws 30 bedwas 8. Dyma'r foment, y cais cynta. Ni wedi cael 2, ond am gais oedd hwn i Iestyn Lewis ac i Drebanws. Dechreuon nhw ar dan, ond mae pethau wedi agosau ar hanner amser. Y dadansoddi ar ôl yr egwyl. Am hanner cynta o'r gêm gynta ni wedi cael cic anferth gan Matthew Edwards, fe'n berffaith o'r tŷ. Trebanws yn dechrau ar dan. Nhw oedd ar cais cynta hefyd i Iestyn Lewis, brasgamu lawr yr ysglyth bella yna. Nhw oedd yn llwy reoli, ond o 13 i ddim ar y blaen. Diolch i trosian a cic osb arall, ond nôl dath Bedwas mewn i'r gêm yma. Gwasgu Trebanws. Cais i'r bachwr yn dod reit ar ddiwedd yr hanner yna. Y bachwr Mike Dacey. A'r sgôr ar yr egwyl felly yw Trebanws 13, Bedwas 8 yw 'i. Wel, am hanner cynta ni wedi cael fan hyn yn y Stadiwm Principality. Ifan Lyn, dechreuodd Trebanws yn arbennig o dda. Dim ond nhw oedd yn y gêm am 20 munud falle, dod i pwysau ar Bedwas a gorfodi nhw'n gwneud camgymeriadau. Ie, yn sicr, pob clod i'r ddoi tîm. Dath nhw mas yn bendant mas i ware yma heddi. Mae'r tywydd yn neis a maen nhw mas ma i taflu'r bêl o gwmpas. Ond ie, yn sicr nath Trebanos dechrau'r gêm yn gwmws fel bydden nhw'n moyn dechrau'r gêm gyda'r momentum ar eu ochr nhw. Ond mi'n teimlo fel bod y momentum yn dechrau mynd tuag at Bedwas nawr erbyn diwedd yr ail hanner na. So gobeithio nawr byddwn nhw mas ar y hanner cynta ar dan. Ie, Lyn, be nes di o Trebanos i ddechrau? Yn edrych yn dîm gwahanol i be ni wedi gweld yn y Gynghrair?
O'n i wir, mae disgwyliaeth wedi bod arbennig gyda nhw. Sgrymau hefyd. Ond yr un peth nawr, yn siŵr o fod, yn yr ystafell newid, maen nhw'n siarad yn beth i ennill y lainiau. Sut maen nhw'n ennill y lainiau? Wel, just dal y rifau lawr i 4-1 yn y lainiau, a taflu gyflym, taflu ffrant, ennill yr bel sydd yn bwysig a mae Ifan nawr eisiau newid ei feddwl am pwy sy'n mynd i ennill yr gêm. A mae rhy hir i ti, mae fach. Ond mae'n sioc i gweld Trebanos yn chwarae mor dda. Mae amser hir i fynd eto, a mae Bedwas yn dod nôl mewn i gêm. A gwahaniaeth, 3 mas o 3 ciciau i Trebanos a 1 mas o 3 i Bedwas. Ie, pob clo, mae cais ma gyda Trebanos o'r safon ucha. Maen nhw'n neud y sgiliau basic yn wych. Maen nhw'n sythu'r llinell, maen nhw'n redeg yn galed ysgwydd tua fewn yr amddiffynwyr, maen nhw'n sythu'r amddiffynwyr, a maen nhw'n mynd trwy'r dwylo wedyn, a sgiliau sylfaenol iawn, ond wedi gael ei wneud yn wych. Cais i Estyn Lewis oedd hwnna, beth oedd wedi syni fi fwyaf falle am Trebanos, o pwer i sgrym nhw lyn, yn y sgrym gynta yna, gwthio Bedwas bant o'r bel, ond fi'n credu falle agwedd nhw oedd yn iawn i ddechrau'r gêm yma. Ie, siwr fod am y paratoi hefyd. Yn y 10 funud cyntaf, welais ti 4 sgrym hir. Yn gorfforol. Mae'n tynnu lor o egni mas o'r chwaraewyr, ac ers hynny nawr, mae chwaraewyr wedi bod yn dawel yn y sgrym, ond fel wedys ti, mae Trebanos wedi gwneud mor dda, mae cadw nhw, y sgrym yn cadw nhw yn yr gêm, just tidy y lain lan, na gyd. Wel, lain Bedwas ni'n gweld mynd hyn, fel dath i cais nhw, wnaethon nhw weithio byddech yn dda, ac yn gyrru ar bachwr yn croesi, fel mae bob bachwr da yn neud, Ifan. Ie, yn gwmwys, cais digon bach rwydd i'r bachwr fyna, digon o waith ag yn neud, ond na pob clod i Bedwas yn dod second best falle yn yr un agwedd o'r blaenwyr yn y sgrym, ond mae'r sgarmes symudol yn wych, a maen nhw'n gael y cais, a cais maen nhw'n heiddi hefyd. Diolch am y tro, boys. Egwyl stan ni nawr. Mae'r gêm arall, cofiwch yn dod nesa. Bargoed yn erbyn Castellnydd. Maen nhw yn cyrraedd y stadiwm Cenedlaethol, cyrraedd Cronbil Stadiwm Principality. Ond y plat yw ni'n canolbwyntio arno ar ôl yr egwyl. Trebanos ar y blaen o 13 i 8 o bwyntiau ar hyn o bryd yn erbyn Bedwas. Hanner amser wedi mynd a dod. Trebanos ar y blaen o 13 i 8 yn erbyn Bedwas. Ymhlach
y bencampwriaeth. Y tîmoedd yn dod ôl mas, mae'n amser i ni ymuno yn tîmoedd ni. English language commentary is available via the red button options with Dave and Ian, ond nôl â ni yn y Gymraeg at ein tîm ni. Gwyn, Sioned a Gareth, pwy sy'n mynd i fynd â hi, boys? Wel, mi fydden ni'n gwybod yr ateb i'r cwestiwn yna mewn rhyw 20 munud. Dyna chi Bleddyn Bowen. 4 cap ar 20 dros i wlad, capten Cymru yn 88 pan nisio nhw y goron drifflig. Un o fechgyn Trebanws. A'r tîm o Gwmtawe sydd yn mynd i'n cael ni ar ben ffordd yn yr ail hanner. Ar y blaen ar hyn o bryd o 3 phwynt ar 10 i 8. Dim newid yn y naill dîm na'r llall reit ar ddechrau yr ail hanner. Iestyn Lewis, Rhys Harris, gic nerthol arall gan y maswr. Dy honna ddim cweit yn mynd i gyrraedd yr Ystlys a Hamish Anderson sy'n ceisio gwrthymosod. David Thomas ydi hwn. Yn cael ei daclo gan Tom Dew. He's still in contact and he's out. Canolwr yn llwyddo i lusgo fo dros yr Ystlys. So'n siŵr os oedd e mas fyna, ond bydd yn ddiddorol i weld sut mae'r ddau tîm yma nawr yn newid yr hyn sydd wedi digwydd ac ydyn nhw wedi cymryd geiriau Lynn Jones ac torri rifau yn y lein. Dwi'n credu bod nhw, ond maen nhw'n mynd i sylwch maen nhw'n dod mewn yn hwyr. Dyna i newid nhw. I trio drysu'r amddiffyn a taflu'r blaen. Felly maen nhw'n symleiddio pethau a newid pethau mwyn jyst ennill rhywfaint o bêl. Ia, dyna oedd gwendid Trebanws yn yr hanner cyntaf. Rwan maen nhw'n edrych i lledu hi. Harris i ganol y cae, y gig gan Ferryman yn cael ei tharo lawr. Cyfle wrth ymosod. Rhys Morgans yn dod o hyd i Matty Williams. Williams yn cael ei ddal gan yr asgellwr Matthew Edwards, ond mae gan Morgan y mewnwr at y capten Hyd. Bedwas. Bach o momentum yn perthyn i'w chwarae nhw rwan. McIntosh at y clo Ben Sear. Ond y clo yn dal i afal ar y bêl. Ie, mae Bedwas yn defnyddio'r ffugredwyr yn dda, ond wedyn beth ti'n methu wneud yw pan ti yn cael y bêl, rhedeg yr ongl na sydd wedyn yn rhoi ti, fel dy fod i'n cael ei ynysu yn fe. Na gyd sy'n digwydd fyna, popeth yn iawn y Bedwas, oedd y ffordd o'n nhw moyn chwarae, ffordd o'n nhw moyn lledanu'r bêl yn gywir, ond wedyn unwaith oedd y ffugredwr na wedi mynd a'r gŵr na'n dal ar bêl oedd wedi ynysu hunain yna. A nawr ni'n gwybod, mae bygythiad mowr gyda Trebanws yn ei rhif 10 fyna Rhys Harris, a nawr maen nhw nôl yn hanner eu hunain. A'r gobaith o safbwynt cefnogwyr Trebanws a'r tîm y fforddi, wrth gwrs, bydd ganddyn nhw yr un cywirdeb yn y lein y tro yma hefyd. Ie, yr un tacteg sylwch arach, maen nhw'n dod mewn i'r lein, maen nhw'n aros mas, ac mynd i cyrraedd yn hwyr a taflu'r bêl i fewn yn syth felly. Backwards off blue. Wel, mae wedi gweithio rhyw ffordd. Y bêl yna i Nathan Jones. Now rolls for. No. Mewnwr ar bêl yn ei ddwylo eto. Rhediad ar ongl gan Steph Lewis. Knock on advantage. Bedwas yn brwydro amdani, mae'n rhaid taro'r bêl ymlaen, ond mae'n avantage fan hyn i Trebanws. Aled Humphreys. Y bêl at yr canolwr Dew. Yn derbyn y dacl ac yn cyflwyno'r bêl yn ôl. Advantage over from the knock on. Gan Lyfis at Humphreys y prop. Trebanws yn bod yn ddigon am y neddgar. Mynd trwy'r cymal a bast o'n edrych ymlaen. A mae'n avantais i Bedwas yma'n hyn. Use it! Morgans yn penderfynu newid cyfeiriad. Ceisio cael y bas allan, ond maen nhw dal i chwarae mantais. No advantage there, but just go back. Felly fyddwn ni'n ôl at y bas oedd ymlaen. Mae'n gwybod faint o fantes yw oherwydd o sgrym maen nhw'n cael nawr ac welwn ni pa mor ddinistriol oedd sgrym Trebanws yn yr ail, yn yr hanner cynta yna. Dyma'r bas ymlaen fan hyn. Cai Arnold yn trio dadlwytho. I'm going to come your side, Tom, okay? Ie, dyna i o, y clo. Ceisio dod o hyd i'r prop Dan Owens. Let's make our angles good on this side. Ond y bas yn amlwg ymlaen.
Ac fe gawn ni weld os bydd Bedwas yn gallu gwrthsefyll y gwthiad gan Drebanws yn y sgrym yma. Set! Nawr hi gan Morgan. Bedwas dal I tir. Mae'r wythwr Alex Bourne yn codi fo'r bêl. Y gic gan Morgan. Ferryman yn disgwyl amdani. Ceisio gwrth y mosod yma. Wedi cael ei ddal. Mae angen cymorth. Ac yn ffodus o safbwynt Trebanws. Mae'r bêl wedi dod allan ar ei hochor nhw. Nathan Jones. Declan Bale. Rhys Harris. Cic arall i'r gwagle. Y Bale yn adlamu I mewn I ddwy ar hugian. Backwards. Bedwas, David Thomas ar gwaith tacluso. Yn cael ei ddal gan Iestyn Lewis. Use it! Morgan. Mae Rhys Morgans. Dylan Morgan yn newid y cyfeiriad. Dacl yn dod I mewn gan Rhys Thomas. A mi fydd Trebanws dwi'n siŵr yn awyddus I gadw Bedwas yn ei hanner ei hunan. Macintosh, y gic wedyn. Mae hwnna'n uchel. Matthew Edwards yn cadw yn y gamera. Chydig o wagle yna. Mae Matthew Edwards ar ôl I gic I hun methu ac yr yna. Yn y bêl wedi mynd yn ôl gan Bedwas, ond yn anffodus Trebanws yn ei tharo I mlaen. Ond Matthew Edwards wedi synhwyro fod na wagle tu ôl i'r llinell amddiffynol yna, a fi ond y dim iddo fo gyrraedd I gic I hun. Bach yn aniben yr ail hanner I ddechrau gyda'r naill tîm a'r llall yn rhoi patrwm ar y gêm, ond yn amlwg dwi'n credu bydd dyletswydd ar maswr Trebanos Rhys Harris I gico'n ddwfn ac I gwasgu Bedwas I ware allan o'i hanner I hunain, a dyna be maen nhw'n trio wneud ar hyn o bryd. Ond mae'n gofyn lot o sgil ac safon I rhedeg o bellter I sgori. Trebanos yn meddwl felly bod nhw'n rheoli'r gêm fyna. Ie, Iestyn Lewis sydd yn y llun fo sgorio'r cais agoriadol y gêm dros Trebanws ar ôl, wel, chydig dros chwarter awr. Mi oedd Trebanws yn ystod yr hanner cyntaf ar y blaen o 3-10 I ddim. Ond Bedwas yn brwydro nôl, cais i'r bachwr Mike Dacey, 3 munud cyn yr egwyl a 5 pwynt sydd yn gwahanu y ddau dîm erbyn hyn. Sgrym felly I Bedwas. Draw ar yr asgell y dde yna. Dyw Trebanos ddim wedi ymosod ar sgrym Bedwas pan mae'n meddiant Bedwas nhw wedi aros I gael y cic eu cos. Fel sgrym I hunain. A nhw'n un peth to. Ie, dim ymosod fyna. Mae'n sy'n hapus I sefyll yn stond. Macintosh I ganol y cae. Bedwas yn edrych i'w rhedeg I hanner cyfle. Diw yn ceisio cael y dacl I mewn ar Lewis Bowden. A mae yna I Dylan Morgan. Bedwas yn algylchu. Mae'r afantais iddyn nhw. Macintosh yn ei lledu hi. Gwaith da gan Ben Sir y clo. Morgan yn eto newid cyfeiriad. Rhys Morgans at Lewis Bowden. Dale Rogers. Cymorth yn dod, mae braich y dyfanwr allan. Dim mantais yn fanna. Nôl felly at y drosedd. Mi oedd na gamsefyll gan Trebanws. Cyfres y Bedwas bod yn weddol gofalgar fan hyn y ffordd ma nhw'n ymosod. Fi'n credu petai ni nawr y prif ffordd o bryd ni falle'n edrych ar fy mainc ma. Mae dipyn o cyrffiau flinedig na. A ni lli gweld e hefyd yn y ffordd ma nhw'n ymosod. Mae'r dyn cyntaf sy'n derbyn y bêl yn llawer rhy llydan. Dyn nhw ddim yn gosod bygythiad o gwbl I llinell amddiffynol Trebanos ar y foment. A wedyn, wrth gwrs, mae fe'n hawdd I nhw dod I fyny. Mae nhw'n treial gorfodi'r dadlwythiad wedyn ni. A ni jyst yn gweld angysondeb, cywirdeb sgil unwaith yn fwy. A dyna Rodri Jones, hyfforddwr Trebanos. A tybed pa bryd y byddan ni yn gweld newidiadau i'w dîm o. Maen nhw dal ar y blaen. Ond mae yna lein yma hyn I Bedwas reit ar ddwy ar hugian Trebanos. Sgari Messi Mido wedi bod yn fygythiol I Bedwas a fwyr ni nhw'n dechrau o'r pellter yma
Cam cyntaf wedi i'w wneud, wedi sicrhau y meddiant. A dyma y sgarmes symudol o sgarmes y daith cais bedwas ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Dylan Morgan yn chwilio am fwlch yn yr amddiffyn. Chwarae'n parhau, y prop ben drw ydi hwn. Morgan edrych i'r chwith. Macintosh. Dacl yn dod i mewn arno fo gan y clo. Declan Bale. Morgan at i gapten Craig Hood. Mewn i'r ddwy a hugian bedwas. Yn mynd trwy'r cymala, Mike Dacey y bachwr. Ben Sear, mae'n ôl yna. Bale wedi mynd yn ôl, Macintosh ar bas. At David Thomas yr asgellwr oedd wedi crwydro i ganol y cae. Morgan, Sear eto. No, he's fine. Down safely, play on. Out the way. Bedwas yn ailgylchu, Macintosh edrych tu fewn. Blaen asgellwr Dale Rodgers oedd yna'n disgwyl. Yn bwysig nad ydi Trebanos yn troseddu fan hyn. Hyd y capten. Cael y bas i fewn at Sear, nath o'n dda i wneud hynny. Morgan i'r chwith, Mike Dacey, y bachwr. Mae o'n cael ei lorio, mae Bedwas yn bygwth. Hutchinson. 7, release! Cael ei daclo gan Hopkins. Mae Bedwas wedi mynd trwy sawl cymal yn nwy ar hugian Trebanos. Morgan, dim bwlch i'r mewnwr. Y bas yn dod i mewn i Anderson. Y cefnwr yn cael ei dynnu lawr gan Ben Drew, a mae yna fantais yma'n hyn. Morgan i Macintosh. Dion Macintosh yn ceisio ochr gami. Bale yn tasgu allan. Ond mi oedd na fantais am dacl uchel gan Aled Humphreys. Chwarae rheolaidd iawn gan Bedwas. Maen nhw'n edrych nawr, maen nhw'n dechrau rheoli'r gwrthdrawiadau gyda'r pac neu, maen nhw'n cario yn gryf ac yn rhoi Trebanos o dan lot o bwysau ac am hwnnw ewn nhw at y lein fan hyn. Dyma'r dacl uchel fyna o gwmpas y gwddwg ac yn dim niwed yn cael ei gwneud, ond oedd hi'n anghyfreithlon yn sicr. A ni nôl le oedden ni yn yr hanner cynta. Sgarmes i mi dod 5 metr mas. Use the line, Blue. Sgarmes Bedwas wedi bod yn effeithiol iawn. Maen nhw wedi mynd am yr lein, maen nhw 5 metr yn bryn o'r llinell gais. Mewn â hi gan Dacey. Backwards off Black. Maen nhw yn ffodus i gael honna nôl. A'r weithwr Alex Bourne yn carlamu at y llinell gais. Maen nhw wedi ailgylchu. Bedwas yn bygwth fan hyn. Mi fydda cais yn dod â nhw yn gyfartal efo trosgais i ddod. Morgan yn chwilio amdani. Yn ei lledu hi am yr asgell dde. Dacey ni tharo i mlaen. Billingham yn ei thigo i fyny. Ond yn anffodus, y bachwr yn methu dal y bas. Dihangfa i Trebanos. Wel, oedd e amddiffyn gwych gyda nhw hefyd, y ffaith. Nad oedd y sgarmes symudiol wedi cael ei trefnu. Sylwch pa mor gyflym maen nhw'n dod bant o'r lein fan hyn i roi pwysau ar y Bedwas. Bedwas yn cael cyfle gwych fyna, ond methu cymryd mantes, dim digon cywir yn y sgiliau. Ac nawr mae'r eiliddio yn dechrau. Number 1 and number 6 Black. Ond oedd hwnna chi'n teimlo'n cyfnod pwysig. Gyda Trebanos yn peidio ildio cais lein 5 metr mas. Wel, Ben Drew a Dale Rodgers sydd yn gadael yn y cyfamser tra mae'r eilyddion yn dod ymlaen. Dowch yn ei fynd draw at Heledd sydd efo hyfforddwr Trebanos, Rodri Jones. Yndw, Rodri, eich ymateb chi i'r ail hanner hyd yma tachs, mae'n eitha agos rwan. Ni'n dan bwysau ar hyn o bryd a ni'n ffili ennill digon o tir, so ni just gobeithio ni gallu cliro'r llinell a just cael fwy o meddiant. Na problem ar hyn o bryd, achos maen nhw'n reoli pethau. Mae'n reoli ysgarmes a sgrym a lein hefyd, so gobeithio ni gallu fwy o meddiant, fwy o tir a sgori cwbl o bwynt. Be oedd y neges yn yr ystafell newid yn yr egwyl ta? Y disgyblaeth oedd yn wael, a ni'n gosbi llawer amser ar hanner gyntaf, ond a wedyn jyst trial fwy o patrwm yn ymosodi, ond gobeithio yna, ni'n cliro'r lein a gobeithio fwy o meddiant a fwy o tir.
Dyna ni, diolch yn fawr iawn am amser. Ie, sylwadau Rodri Jones. Y fforddwr Trebanws. Ben drw oedd yn gwisgo un, mae oedd i gadael. Joe Cowell sydd wedi dod ymlaen yn ei leo. Ac mae Ynta yn gwisgo un hefyd. Gwaith da gan Cam Lyfis yr wythwr. Mae wedi gwneud yn ei fwy nag unwaith yn y gêm hon. Codi'r bel o fôn y sgrym ac ennill tir, ond mae Bedwas yn ceisio cadw Trebanws yn ei dwy ar hugen ei hunan. Meddiant sydd angen ar y tîm o Gwm Tawe. Ceisio dod o hyd i'r yslys, gwaith da gan Billingham. Cadw'r bel yn fyw, a dyma chi Sam Davies. Out, black. Gadael i'r bel a glannu. Bedwas yn brwydro amdani fi aeth y bel yn ôl. Sia i Macintosh, y bas hir. Y canolwr oedd yn disgwyl ar yr asgell, ond mi oedd y bas ymlaen. No, it was all back, was off black for me. Yeah, because he was back. Reng o'r Trebanos wedi cystadlu'n dda, dyn nhw ardal y dacl, a welon ni... 4 blue, substitution. Lyfeis fyna'n rhedeg o fôn y sgrym. Dyma'r bas ymlaen. And 3 blue. Wel, war y teg i Trebanos, o'n nhw dan y pwysau mawr fyna am ryw 5 munud yn y ddwy ar hugen. Lein 5 metr mas, ond wedi peidio ac ildio. A nawr fydd nhw'n tymlo'n hyderus ar ôl hynny. Wel, mae yna eilyddio i fod i Trebanws hefyd. Dan Owens y prop yn gadael. A mae Declan Bale y clo wedi gadael hefyd. A Sean James a Casey Williams sydd wedi dod ymlaen yn ei lle nhw. Crouch. Bind. Set. Fel na hi gan Nathan Jones, sgrym gadarn arall gan Trebanws. Jones allan ag hi at Steph Lewis, canolwr yn ennill mymryn o dir. Mi o'na gymorth yna iddo fo hefyd. Trebanws yn bygwth yn hanner Bedwas, ond mi oedd na droseddi yn yr ac. Let it go. Ond chwarae da gan Steph Lewis. Fe welodd o'r bwlch, fe enillodd o'r tir. Mi oedd na gymorth yna hefyd. Ond cyfle fan hyn i Macintosh wrthio Trebanws yn ôl i'w hanner ei hunan. Symudiad pert o'r sgrym yna'n hytrach na defnyddio'r sgrym i ennill ciciau cos. Mae'n lwyfan i ymosod rownd yr ochr chwith. Sy'n gallu edrych i fewn i gael y bas yna i ffwrdd, oedd ddim cweith mewn amser. Ond war y teg i Bedwas yn cystadlu'n frwr fan'na. Ac mewn o'r bach Nathan Jones yn cadw gafel arni yn rhy hir. Lein i Bedwas, fan wedi diogelu'r meddiant. Macintosh yng nghanol y cae, y bas at Lewis Bowden. Y dacl yn dod i mewn ar faswr Bedwas, ond mae'r meddiant ganddyn nhw sir y clos wedi gweld y bel yn ei ddwylo ar sawl achlysur yn yr ail hanner. Morgan at Rhys Morgans. 19 away. Joe Cowell, yr eilydd drop yn derbyn y bas. Hughes. Morgan at Bowden. Tymlo fod Bedwas wedi cael y bel gymaint yn fwy na Trebanos. No, put him down. Thank you. Ond serch hynny wedi methu ychwanegu at ei cyfanswm. Macintosh at David Thomas, yr asgellwr sydd wedi crwydro i ganol y cae. Na chi bas gan Sam Davies. Dylan Morgan y mewnwr, mae honna dros yr yslys. Ond mae Bedwas yn bygwth mwy yn yr ail hanner yma ddaru nhw yn yr hanner cyntaf. Matthew Edwards. Y gic, mae'r chwarae'n parhau. Y dacl yn unerthol ar yr asgellwr. A mae Bedwas wedi sefydlu hunan yn mwy ar hugian Trebanws, a maen nhw wedi cael y penderfyniad gan y dyfarnwr John Darcy. No, for me the timing was fine. Okay, it was just as he kicked the ball. All good, John. Cael y glerhad fyna bod e'n dacl gyfreithlon, bod y chwaraewr wedi ymroi i'r weithred o daclo mewn pryd dipyn o ergyd cofio. Ond just mae camgymeriad, mae hwn yn cael ei glido lan y cas sy'n eisiau rhedeg at y ddwy ar hugen. I'm going to time off.
Mae hwnna'n debyg iawn i No, we're just waiting for your taclo centre. Jonathan Davies yn yw e. Wrthos diwetha yn erbyn y dreigiau. Checked it over all good. Okay, na, mae wedi cael ei gofyn i Just a Jaco man yna. down, okay? Na, fi'n credu yn hapus. Na, lein I Bedwas fydd I. Okay, time on. Let's go, boys. Wel, dyma'r ail gyfle gwirioneddol I Bedwas nawr. Trybanos ddim yn cystadlu. Mike Dacey. So knock-on advantage only, knock-on advantage. Trybanos yn cystadlu, ond rwy'n wneud hynny, maen nhw wedi taro'r bel ymlaen. Sia, y clo. Ie, mae wedi cario lot iddyn nhw. Ydy. Playing advantage, Mae'n penalty ôl yna advantage I offside. Morgan, mae'n afantais yma'n un yn gam sefyll. Bowden, cael ei dynnu'r tir gan Casey Williams. Ond mae dal gan Bedwas. Wel, maen nhw'n dod, maen nhw'n cynyddu'r pwysau, un o'r o'r llall yn rhedeg at y linell yma. Macintosh, that's Matty Williams. No advantage there. Di Mantais. Mi oedd yna gam sefyll yn gynharach. Ond mae Bedwas wedi treulio y rhan fwyaf o'r ail hanner yma yn nwy ar hugian Trybanos. Yeah, this area of the field, okay. That's the last one, okay. 21 offside. Bedwas yn gwasgu nhw. Dwi'n mynd rygbi perta, dwi'n mynd rygbi mwyaf effeithiol, ond mae e jyst yn ddiddiwedd. Maen nhw'n rhedeg atyn nhw o pwysau ac yn gorfodi'r camgymeriadau, a nawr mae yna gyfle at y pist. Ond ych chi yn tymlo bod gafel Bedwas ar y gym yma'n cryfhau. Mae wedi bod dda, Ben Sia, mae wedi cario a chario iddyn nhw. Ia, mae Bedwas wedi cael sawl cic gosb yn nwy ar hugian Bedwas, yn nwy ar hugian Trybanos yn ytrach. Ac ar achlyson, achlysuron cynharach, maen nhw wedi mynd am y lein, ond o tro hwn, mae Macintosh yn mynd am y pist. Mae hwnna'n gic lwyddiannus. 3 pwynt arall I Bedwas ac mae'r bwlch I lawr I 2. Mae blinder Trybanos yn dechrau dangos llwyddo ar y foment nawr. Mae'r disgybleth yn dechrau dirywio gyda nhw. A fel wnaethon ni sôn gyda bach, Bedwas sydd wedi cael y rhan fwy ar meddiad ar tiriogaeth a hael yn y hanner yma. Felly mae'n anodd iawn I cario ymlaen a parhau ymddiffyn yn ddiffyn. Mae disgybleth yn mynd I ddod yn bryderus. Ond ni'n gweld nawr maen nhw'n wneud eilyddion wrth ofyd y llweddol a tybros gallu nhw'n newid y rhod y gêm. Ia, mae'r haneri Nathan Jones a Rhys Harris wedi gadael. Ac Robert Jones sy'n dod I mewn fel eilydd y fewnwr, nid yr un oedd yn chwarae dros Gymru a'r llewod. Ac Lewis Humphreys sy'n mynd I chwarae yn safle'r maswr. Craig Hud yn ddiogel. No, they're fine. O dan y bel yn yr ail ddechrau. Morgan ar gic. Ferryman ar gic. Mae hwnna ar dir y byw o hyd. Sam Davies oedd yna'n disgwyl amdani ac mae o am bentro'i hun. Llwyddo I ladlwytho. Disgyn yn garedig I Bedwas fan hyn. Sam Davies wneud argraff ers dod ymlaen. Sia to. Leave away. Morgan yn dod o hyd i'r bel. Cryfder Bedwas yn dod yn fwy amlwg yn dweud. Nôl i'r ochr dywyll at y pac yna, I yrru ymlaen. Rhioli'r bel yma. Beth yw ateb Trybanos I hyn? Mae rhaid nhw fod yn cystadlu yn adael y daclos. Nhw'n gallu fel oedden nhw yn yr hanner cyntaf. Nhw oedd cyntaf i'r bel. Ia, mi oedden nhw yn wyneba Bedwas. Ond fel glwson ni gan Rodri Jones y fforddwr Trybanos yn gynharach. Tydyn nhw ddim wedi cael llawer iawn o feddiant yn yr ail hanner. Steph Lewis I mewn ar dacl, ond mae'r bel dal gan Bedwas. Bowden, llwyd o gael y bas I mewn. Dyw Bedwas ddim yn cynnig rhywbeth arbennig ydyn nhw, ond maen nhw jyst o pwysau parhaol. Mae braich y dyfarnwr allan, mae'n fantais I Bedwas fan hyn. No advantage there, number 6, you've got to roll. Trapping it in with your legs. Mae Iwan Davies wedi cael ei gosbi fwy nag unwaith y prynhawn yma. Just trio chwilio am ffordd I atal y symudiad I trio amharu ar safon y bel. Maen nhw'n cael nôl, maen nhw'n pac Bedwas, rhedwyr Bedwas nawr, jyst yn rheoli ardal y dacl.
Iwan Davies wedi bod yn wych yn y gêm, dwi'n ni'n meddwl, ond mae cadw I drad yn y dacl yn rhy hir I goesau mwyn arafu'r bel. Ond jyst yn trio ffind o ffordd o newid llif y chwarae yma. Sdim ateb gan Ffeinals ar un o bryd. Chydig dros awr o'r gêm wedi mynd. Ai dyma'r gic fydd yn rhoi Bedwas ar y blaen am y tro cynta yn y rownd derfynol. Macintosh, mae o di llwyddo eto, ac am y tro cynta mae Bedwas ar y blaen. Pwynt yn unig sydd yn ddi. Ffeinals 3-10, Bedwas 4-10. Reit, dwch ni glywed sylwad a Ifan Phillips sydd efo Heledd. Yn diwir, Ifan, 20 munud ar ôl o'r gêm a mae Bedwas wedi bod llwyr mewn reolaeth yn yr ail hanner yma. Ie, cytuno, o'n i'n teimlo falle oedd Bedwas yn mynd mewn i'r ail hanner gyda'r momentum ar ochr nhw, a maen nhw'n sicr wedi dangos hwnna'n dod mewn i'r ail hanner yma. Maen nhw'n cadw'r bel, maen nhw'n mynd trwy'r cymalau a maen nhw'n rhoi lot o bwysau ar Trebanos. Bod amddiffyn Trebanos wedi bod yn wych yn 2-20 ond na, mae Bedwas yn mynd trwy'r cymalau a lot o bwysau ar Trebanos. Be sy'n rhaid I Trebanos wneud rwan ta I sicrhau bod nhw'n cael ei gafel ar y gêm a mynd nôl ar y blaen a gobeithio ennill iddyn nhw? Ie, fi'n credu mae rhaid nhw mynd nôl I be nath nhw'n dda yn yr hanner cynta. Oedd I gêm gico nhw'n wych, a nhw'n cadw troi Bedwas a neud I blaenwyr nhw goffo redeg ymnôl. A fi'n credu os newn nhw'na, a dal sownd i'r bel a roi a waren y maniau cywir, fi'n siŵr deith Trebanos mas o'r top. Diolch Ifan. Diolch. Wel, mae Trebanos yn cael cyfnod o feddiant hyd nes i'r bel cael ei tharo ymlaen gan Lewis Humphreys. Mae Steph Lewis, y canolwr, yn ceisio amlygu hun, ond mi fydd Lewis Humphreys sy'n newydd ddod i'r maes yn siomedig efo'r cyffyrddiad yna. Wel, mae yna oedi yn y chwarae Lewis Humphreys. Ddaru o ddatgymalu I ysgwydd yn mis Mawrth, a hon ydy'r gêm gyntaf yn ôl iddo fo ers hynny. Mae yna eilyddio eto. Ia, bydd yr eilyddio yn bwysig, bydd ffitrwydd y tîmau yn bwysig. Mae'n, fel oedd Lynn yn gweud cyn y gêm, mae ar arwyneb y tir yn galed, mae'r tywydd yn braf, ac mae hwn yn brofiad wahanol iawn I beth nhw'n chwarae pob cysadwn, felly sut mae'r ysgyfaint na a'r coesau yn mynd I delio gyda'r cwarter awr ola tyngedfennol yma, ac o dan y pwysau, a fydd y meddwl yn gallu cadw I fynd yn glir hefyd, felly mae yna lot I ware yn y cwarter awr ola yma. Wel, mae Iwan Davies wedi gadael y cae a'r gŵr yna James McCarthy sydd wedi dod ymlaen yn ei leo. Ar hyn o bryd yn fyfyriwr yn ngholeg Met Caerdydd ac yn fab I Matthew McCarthy fi yn chwarae dros Lanelli a Chastell Nedd yn y gorffennol. Bind! Set! Hold! Mewn â hi gan Dylan Morgan a fydd Trebanos yn cystadlu yn y sgrym yma. Mae nôl ar ochr Bedwas. Macintosh camgymeriad yng nghanol y cae. Llygedyn o obaith I Trebanos efallai. Wel, a newn ni weld I sgrym cryf nhw nawr ten, trio cael kick-off. Nid y bas ore, ond byddwn ni'n gobeithio wedi dal hi. Nawr ten, mae'r sgrym wedi bod yn dawel I Trebanos, ond maen nhw wedi gwneud lot o eilyddio, felly a pa mor gryf bydd e gyda'r rhengoedd newydd I fewn. Mae Chyna yn aill ochr ar llall. Tom Dew a Matthew Edwards i'r dde o'r sgrym. Lewis Humphreys yn eilydd y faswr i'r chwith. Robert Jones ar bel yn ei ddwylo. Mewn â hi. A dyma y gwthiad yn dod. It's just gone around on the spot. Mi fydd gofyn iddyn nhw ail ffurfio. It's just gone around. We'll reset same scrum. Wel, o'n i'n cael y tymla fod Trebanos yn mynd am y gwthiad, maen nhw'n mynd am y kick-off, bydd nhw'n ôl ar y blaen. Ond o ddim gymaint o pwer agoeddau yn yr hanner cynta gyda nhw. Felly dwi'n credu deithio'r bel yma mas. Mae'n cael ei ddefnyddio. Wel, da ni yn y chwarter ola.
Ac 1 pwynt yn unig sy'n gwahanu'r ddau dîm. Safle ymosodol fan hyn I Drebanws. Boys, we're far too unstable, okay, on ball's not in. Mae'r sgrym ddim yn sefydlog cyn i'r bêl ddod I mewn. Substitution new blue two. A mae yna eilyddio ac y bachwr Rhys Thomas sydd yn gadael y cae. Mae gyfraniad o arben. A dwi'n credu mae Dylan Hills dwi'n meddwl sydd wedi dod ymlaen. Crouch. Wait. Let's go again then. Let's get it right, let's get down and stable, okay? Wel, cynnig arall ar gael sgrym sefydlog. Sean Hopkins, y capten, yn codi lais, yn annog I dîm. Crouch. Bind. Llain y chwarter awr I fynd. Set. Ydy Trebanws yn mynd I daro nôl. Robert Jones yn chwilio amdani at Lewis Humphreys. Tro hwn mae'r maswr yn I dalu y bas i'r asgell. Dyma Iestyn Lewis y gic ymlaen. Pwy sy'n mynd I gyrraedd yma gynta? Y bêl yn cael ei ffirio gan Bedwas. Ond mi oedd yna gyflymdrer yn perthyn i'r symudiad yna. Y bas hir gan Lewis Humphreys yn rhyddhau'r asgellwr Iestyn Lewis. Symudiad hyfryd fyna. Dwi'n credu bod y maswr newydd yn wahanol iawn yn dweud. Humphreys yn dod o'r bêl lan. Bas gwych ar draws I ryddhau yr asgellwr, ond oedd eisiau'r gic fyna, allai wedi gadw'r bêl yn y dwylo, jyst ail gylchu. Oedd eisiau'r cais yn dod e. Macintosh ar ail ddechrau. Ydy'r symudiad yna wedi sbarduno Trebanws tybed. Ferryman yn cael ei dynnu lawr. Robert Jones, yr eilydd fewnwr yn chwilio amdani. O, y bas yna yn edrych ymlaen gan Ben Drew. Mae fe bendant yn gêm o ddoi hanner yn wen, hanner cynta ni'n gweld pethau'n ffafrio Trebanos, hanner yma ni'n gweld lawer fwy yn ffafrio Bedwas. Mae'n cael lot o fe i wneud gyda ffitrwydd hefyd, a aeddfedrwydd, er mwyn gallu rheoli gêm just fan hyn. Mae'n rhywbeth yn trio tip o'r bêl, er mwyn bod e'n gallu hyrddio trwyddo a bod wedyn y rhaidwr mewnol yn gallu helpu clirio allan y sgarmes, ond o ddim eisiau rhoi ymlaen, tynnu nôl eto fan hyn, fel ti'n dweud, Gwen, peth gorau i wneud fyna, cadw fe neu ddwylo fe. Os rhywbeth camu nôl mewn, mwyn ailgylchu'r bêl, ailgylchu'r ymosod. Reit, dwch i ni fynd yn sydyn iawn at Heledd sydd ar y cyrion yn y rhain ni. Lynn, dim ond chwarter awr ar ôl o'r gêm ar rwan. Beth ydych plesio chi hyd yma yn yr ail hanner? Wel, mae'r ddau tîm wedi chwarae mor dda, enwedig Trebanos, ac mae'n ddiffyn. Mae wedi gymaint o pwysau wedi dod arnyn nhw, a mae'r defens wedi bod arbennig. Ond nawr, mynd mewn i'r 20 olaf, munud olaf nawr. Pwy nawr sydd yw ffitrwydd I cario nhw llwyddo i'r diwedd y gêm. Mae'n bwysig I Trebanos I sgori nesaf, os dim ond nhw eisiau ennill. Ond os mae Bedwas mynd I sgori nesaf, fi'n nos da I Trebanos yn credu. Ond mae 20 fenydd fynd, ffitrwydd yn bwysig. Ni, diolch yn fawr iawn, Lynn. Ie, mi oedd Lynn Jones wedi deud ar ddechrau'r gêm falle bod y ffitrwydd Bedwas yn ormod I Trebanos yn y pen draw. Fe gawn I weld. Mae nhw bwynt ar y blaen ar hyn o bryd. Morgan ar gic i'r gwagle. Ferryman yn andisgwyl amdani ar bêl yn adlamu i'w ddwylo fo. Mae'r gic yna yn ddiogel dros yr yslys. Dau gais da ni wedi gael yn y gêm hyd yn hyn. Gyntaf i'r asgellwr Iestyn Lewis. A'r ailyn I Bedwas i'r bachwr sydd wedi gadael y cae erbyn hyn, Mike Dacey.
Dale Rodgers. Wel, fe ddechreuodd o fel bachwr yng ngêm ddiwetha Bedwas yn erbyn Pontypridd. Fe symudodd o i'r rheng ôl ar gyfer dechrau'r gêm hon. Fo bellach ydy y bachwr I Bedwas. Lain Bedwas yn gadael nhw nawr, felly mae... Yn 20 munud ola, ni'n gweld cwbl o camgymeriadau, falle taw blinder yw neu'r nerfau, wrth nhw agosau at y chwifan ola. Pwy sy'n tîm mwyaf ffit, pwy sy'n gallu cadw I pennau, falle, yn hyd yn fwy bwysig. Ia, mae'r 10 munud a mwy ola yma yn mynd I fod yn allweddol. O styried mae dim ond 1 pwynt yn unig sy'n gwahanu'r ddau dîm. Cefnogwyr Tebanws wedi teithio lawr yr M4. 11 o fysys yn dod yr holl ffordd o'r Llewyn Cymru. Ac mae yna nifer helaeth yma hefyd o Gwm Rhymni yn cefnogi Bedwas. Bawden yn derbyn y dacl. Macintosh ar gic i'r gwagle. Y gic yna dros yr yslys, mi fydd hi'n lein I Bedwas. Cadw'n pethau syml nawr, mae Bedwas yn gwneud sesiwr rwydd yng nghanol ca. Mae'n troi ar o'n fyna, bach yn lwcus nad yw'n gic gosb. Wrth dadansoddi'r rheolau newydd, ond serch hynny. Yeah, he said 7. Sure 7. Wel, mae yna eilyddio I fod, dwi'n meddwl. Mae Iwan Davies yn dod yn ôl, ac y capten Sean Hopkins sydd yn gadael. Okay, time on. Dale Rodgers yn dod o hyd i'w ddyn yn o'r ein sir oedd hwnnw. Morgan allan at Macintosh I Bawden. Dyma'r asgellwr Dafydd Thomas. Y dacl I fewn arno fo, ond mae Bedwas wedi sicrhau'r meddiant. Macintosh eto. Bas Joel mewn. Ydy Trebanws wedi dwy'n I, ydy gwaith arferchog ar y llawr. Ac yr eilydd Casey Williams oedd ar gwaith Cai Barhaw. Oedd eisiau rhywbeth, mae eisiau sbardino. Trebanos dyna fe i fi 11. Mae'n datgymalu, mae'n dangos i'r dyfarnwr bod e wedi rhyddhau cyn mynd nôl at y bêl. A gewn nhw'r cyfle I roi pwysau ar Bedwas fan hyn. Wel, da ni yn y 10 munud ola erbyn hyn. Substitution 14. Ac mae 14. Trebanws lle maen nhw eisiau bod. Mae yna eilyddio I Bedwas. Mae Liam Jenkins yn dod ymlaen, a hynny yn lle yr asgellwr Aaron Billingham. 2 metres. Lein Trebanws wedi bod gymaint yn well yn yr ail hanner. Ceisio ffurfio sgarmes symudol, ond maen nhw tu allan I ddwy ar hugian Bedwas. Ceisio I lledu hi. Steph Lewis sydd wedi cario'n dda. Mae wedi gosod y bêl yn ôl. Robert Jones yn chwilio amdani. Dyma Trebanws yn dod. Y bêl yn wylo Dylan Hills. Robert Jones eto'n chwilio amdani. Lledu hi at Aled Humphreys. Matthew Edwards. Matthew Edwards yn dal I fynd. Y bas gan Lewis Humphreys at Tom Dew. Cyfnod o chwarae da gan Trebanos. O'na chi bas, a mae Ferryman yn rhydd. Mae Ferryman yn mynd I sgorio. Y bas gan yr eilydd Lewis Humphreys. A drychwch ar y dathliadau. Chydig iawn o feddiant mae Trebanos wedi gael yn yr ail hanner. Ond mae nhw wedi sgorio ail gais. A Josh Ferryman wedi sgorio'r y cais hwnnw. Lewis Humphreys fel maso sy'n dod ymlaen. Mae'n cyfraniad hyfryd gan fe ochr gamu derbyn y dacl a dadlwytho. Lot o waith gan Ferryman I wneud trwy'r bwlch. Curo y cefnwr. A fel wedi bod mas o'r gêm. Ddim wedi dod yn agos at linell cais Bedwas yn yr ail hanner yma. Prin mae'r cyfleoedd, prin mae'r meddiant.
All good, John. 8 munud I fynd a maen nhw'n torri trwyddo ac yn cael falle y sgôr buddigol. Mae wedi bod yn waith caled wedi gorfod ymddiried yn yr amddiffyn am hanner awr o leia. Ddim wedi gweld y bel. Un cyfle maen nhw'n cael a maen nhw drosto. Wel, dyna'n union oedd ei angen ar Drebanws, ond faint o ergyd tybed bydd y cais yna I Bedwas. Mi fydda trosiad llwyddiannus yn agor bwlch o 6 pwynt efo chydig dros 6 munud I fynd. Mae'r trosiad yn un llwyddiannus. Mae Drebanws nôl ar y blaen. Diolch i'r gŵr yna, Josh Ferryman. Drebanws 20, Bedwas 14. Ie, hwnna'n sgôr arbennig gan Trebanws. Mae'n jyst yn dangos y gwahaniaeth rhwng ddoi tîm. Sim ots maint y tiriogaeth neu maint y meddiant gyda chi yn y tîm sydd yn gwneud y gorau o'i cyfleoedd yn y pen draw I wi. A dyna'n gwmwys beth nath Trebanos. Nhw ddim lawr yn hanner Bedwas am hir iawn, ond nath nhw'r gorau'r cyfleoedd. Mynd ar bel i'r llinell. Rhedeg yr onglau gywir ac yna hollol heiddiannol o'r cais. Wel, colli oedd hanes Trebanws yn rownd derfynol y bowlen yn 2010. Ydy'r gŵr yna, Rodri Jones, yr hyfforddwr, yn mynd I weld I dîm yn fuddigol yma yn stadiwm y Principality heddiw. Trebanws 20, Bedwas 14. Eisiau derbyn hon yn lan. Backwards off black. O, war e teg. Bedwas wedi cael I. Craig Hudd wedi cario'n gry drwy gydol y Prynhawn. Y bas bwt yna gan Rhys Morgans. Dafydd Thomas yng nghanol y cae. A dyma Bedwas yn dod. Mae yna hanner cyfle fan hyn. Mae nhw fewn i'r 2 ar 20. Bedwas ar y droed flaen. Y bas at Macintosh. Hwnnw yn newid I feddwl. Hands! Release! Chydig dros 6 munud sgyn Bedwas I greu argaff ac I ddwyn hon o'r tân. Mae yna ddynion yn sbar ar yr asgell dde. Ac maen nhw drosodd yn y gornel. A'r sgoriwr ydy Liam Jenkins sydd newydd ddod i'r maes. Mae Bedwas wedi taro nôl yn syth. Wel, wnaethon nhw mynd am y gic, wnaethon nhw ennill yr ail dechrau. A wedyn cadw'r bel ers hynny. O'r teg, mynd trwy cymalau. Dyna'r gorau ni wedi gweld wrth Bedwas yn creu y dynion ychwanegol mas ar y dde. Mae Sam Davies yn ei gwahaniaeth yn dweud, dyna fe dod lan, curo'r un cynta a roi'r ysgellwr drosto. Warau gwych gan Bedwas dan gymaint o bwysau. Gwybod bod y gêm yn y fantol. Dyma fe, Sam Davies. Bas wrthol nôl at yr asgell. Gwych ganddyn nhw. Ond y gic sydd yn bwysig nawr. Ie, 2 funud ar ôl ildio cais. Mae Bedwas wedi sgorio cais. Mae'r bwlch yn 1 pwynt. Efo'r trosiad I ddod. Ac mae'r cyfrifoldeb ar ysgwydda'r gŵr yna. Dion Macintosh. Reit o'r ystlys bella. Dyma fo'n dod. Mae'r gic ar ei ffordd. O, mae di llwyddo. Mae Macintosh wedi cael trwyna Bedwas yn ôl ar y blaen. Cic ardderchog gan y maswr. A mae cefnogwyr Bedwas yn dathlu efo llai na 5 munud I fynd. O, na chi gêm, war e teg yn mynd I. Y pendil yn symud o un cyfeiriad i'r llall. A nawr mae 'da ni ddrama 4 munud I fynd. Beth sydd o'n blaenau ni? Trebanws wedi ennill y bel ar ail ddechrau Lewis. Yr asgellwr sgorio'r y cais cyntaf yn cael ei dynnu i'r tir. Robert Jones yn chwilio amdani. Oes na ddiweddglo dramatig yn rownd derfynol gynta'r Prynhawn yma yn stadiwm y Principality. No advantage, a knock on in the tackle from Black. A ni'n gwybod hefyd bod y ciciwr gwych Matthew Edwards gyda nhw yn ei rengoedd, felly bydde unrhyw beth o gwmpas fan hyn yn rwydd gymharol iddo fe. O, mae'r nerfen yna nawr.
Trebanos. Oedd e Cwpan yn ei dwylo nhw, mae wedi cael ei rwygo o'i gafel. A dyna Steffan Sancala, hyfforddwr Bedwas. Time off. Nawr te, a fydd Trebanos yn mynd am y sgrym sydd wedi fod yn arf iddyn nhw, yn mynd i dod ar bachwr nôl ymlaen. Ia, falle bach mwy o bwer fyna. Bedwas, maen nhw wedi cwpl o 5 munud rhyfeddol iddyn nhw, yn meddwl bod nhw mas ohoni, maen nhw nôl mewn. A ware teg rygbi gwych. I cael y cais ola yna. Oedd yn gais aberchog i Drebanws i ddechrau Josh Ferryman, ond Bedwas yn taro nôl o fewn 2 funud yr eilydd. Liam Jenkins go bryn bod oedd i cyffwrdd y bel cyn iddo fo dirio am y cais hwnnw. Achos newydd oedd i'r maes yr oedd o. A mae yna waith am Ffeinal yn wynebu gwir Gwent yma hyn. Sgrym i Drebanws. Robert Jones wedi bwydo. Nhw'n trio cael y kick-off, nhw'n wedi cael e! O, mae braich y dyfanwr allan. Humphreys, y bas hir. Ferryman yn disgwyl amdani. Matthew Edwards y tu allan iddo fo. Edwards yn derbyn y bas, ond mae o ar ben ei hun. Mae'n llwyddo ddod o hyd i Ferryman. Y symudiad yn parhau. Robert Jones ar bel. Maen nhw'n dal i chwarae mantais. Trebanws yn bygwth. Llai na 3 munud i fynd. Cam Lewis yn rhoi cynnig arni. Robert Jones yn cyrraedd Bon y Ruck. Wel, maen nhw'n nôl yn ddofn am y gic adlam, ydyn nhw. Y bas yn ddigyfeiriad Steff Lewis yn gwneud y gwaith tacluso. Maen nhw'n gofod nhw'n trippointau gyda i ddod y cyfle beth bynnag. O, na fe gewn nhw'r cyfle nawr. Okay, no advantage there. Number 1 turning in. Wel, y sgrym sydd wedi bod mor bwysig i Trebanos trwy gydol y gêm. A yw e'n mynd i ddod ar gic-os sydd â chyfle i'r asgellwr yma i gico'r pwyntiau. Matthew Edwards yn ddig am syniad. Maen nhw'n cymryd pob eiliad mas o hon, dwi'n siŵr. Wel, Matthew Edwards, fe enillodd o'r bowlen efo Ystadlefera yma yn y stadiwm yn 2015. Y sgôr y diwrnod hwnnw oedd 17 i 12 i Ystadlefera, a Matthew Edwards sgoriodd bob un o'r pwyntiau. Mae o di llwyddo efo pob cynnig y prynhawn yma hyd yn hyn, a dyma gic i roed i dîm 2 bwynt ar y blaen. Mae o'n pwysio. Da ni fewn i'r funud ola. Ai hon fydd y gic i ennill y gêm i Drebanws. Matthew Edwards. Mae o wedi llwyddo. Wedi llwyddo fo pob cynnig y prawn yma. Cefnogwyr Trebanws ar ei traed. Ac efo hanner munud i fynd, mae Trebanws ar y blaen o 2 bwynt. Ai, dyna'r hoelen ola. Bydd Bedwas yn cystadlu am yr ail ddechrau. Os nad ydyn nhw'n cael un ar ddiwedd y gêm, a mae'r bowlen y bencampwriaeth yn mynd i Trebanos. Ond mae'n cic hir. Be maen nhw'n neud? A mae Trebanws wedi diogelu'r meddiant Dylan Hills. Y cyfan sy'n rhaid i Trebanws wneud rwan ydy cadw'r meddiant. Mae'r cloc ar fin troi'n goch. Mae Trebanws ar y blaen o 2 bwynt. Mae gan Lewis Humphreys. Mae Humphreys wedi cicio'r bel oddi ar y maes. Dyna'r chwiban ola. Mae Trebanws wedi i gneud. Mae Trebanws wedi curo Bedwas yn Stadiwm y Principality ar ôl y siom o weld i tîm yn colli yn y rownd derfynol yn 2010. Maen nhw'n dathlu yma heddiw. Cic hwyr Matthew Edwards yn sicrhau'r fuddugoliaeth. Gwyn, mae'n rhaid i mi ofyn i chi, pwy oedd ser yn y gêm i chi? Wel, sawl un wedi sefyll mas, ond stori tylwyth teg Matthew Edwards. Fe ddechreuodd e gyda cicio gwych yn yr hanner cyntaf, a fe yw ser yn y gêm am y gic wefreiddiol yna i gipio'r bowlen yn yr eiliadau ola.
Matthew Edwards, o wariodd yn dda ar yr asgell fyd, ond y cicio at yr yslys, ddig am syniad, 5 mas o 5. A dyna beth oedd y gwaniaeth ar ddiwedd y gêm. 13 o pwyntiau'n gyfanswm i'r gŵr yna, ond dyna'r gic bwysica, y gic ola, y gic roddodd Trebanws yn ôl ar y blaen, efo dim ond munud i fynd. Wel, ser yn y gêm, mae o efo heledd. Dowch i ni glwad gan Matthew Edwards. Ia, Matthew Edwards, mae yna gynnwr fan y cae fan hyn. Llangwarchyd, congratulations. I've got this for you because you are the player of the match and you've also won the plate. How do you feel? I've lost words, really. Such a small club and we've come a long way in the last few years. And the boys have given a great effort. Yeah, and I can't thank the players enough. They put me in those positions to make those kicks. So it's down to the lads. And what did it feel like to play on this pitch today? As unreal, you sporting heroes are playing on the same pitch as we are now. Yeah, it's classic and it's a dream come true, really. Yeah. And a word for these supporters that have come from Trebanos today. No, they're 16th men and they absolutely lifted us. We felt 10 foot tall on the pitch. So yeah, I'd like to thank all the fans that turned up today. And yeah, making it a great day for us all. Well, congratulations, you are the winner and you are the man of the match. Thank you, thanks very much. Wel, dyma y stori, stori'r gêm. Gêm a hanner oedd yr hanner cynta. Trebanos ar y blaen o 13-0. Diolch i'r ceisiau yma. Un cais dath i Iestyn Lewis, ond nôl dath Mike Dacey a Bedwas. A wedyn y cais o Trebanos yn meddwl oedd yn mynd ar ei yn saff i Trebanos, Josh Ferryman. Ond wedyn, beth oedd ar y cloc? 78 o funudau fi'n cyddi oedd hi. Liam Jenkins yn croesi a'r trosiad o'r yslys yn allweddol i Dion McIntosh. Ond yna, y gic yma i Matthew Robinson a Thahi i Trebanos yn fuddigol o 23 i 21 yn erbyn Bedwas. Beth yw barn Rodri Jones, y fforddwr Trebanos? O, gawn ni weld, mae efo fi rwan. Sori dynnu chi ffwrdd o'r dathlu, ond sut ydych chi'n teimlo ar ôl gêm eitha nerfus ar adegau, dwi'n siŵr? Oedd. A ni'n ffili credu fe, gwir i wir, ond achos o'n nhw'n wario mor dda, a wedyn ar y hael enner. Oedd ni haiddi ennill, sa'n credu, ond beth sy'n bwysig ni cael y buddigoliaeth ar y diwedd, a mae jyst rhoi clod i'r pawb sydd wedi bod yn y clwb, a dorf sydd wedi dod lama, a ni wedi chwaraewyr, ond nhw'n aros mewn i'r gêm reit i'r diwedd a wario teg i'r Matthew i cic osbryd reit ar y diwedd i ennill, so mae'n just rhyfeddol. Llongyfarchiadau, ewch i ddathlu efo'ch tîm, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, diolch. Diolch i ti, Heledd. Lan yn ni at Gareth, mae'r gwobrwyo mynd i ddigwydd, Gareth. Ie, Geraint John sydd yn cyflwyno'r medala, ond wel, Rodri Jones yng nghanol y dathlu yn bod yn digon gonest o bosib yn dweud falle nad oedd i dîm o'n heiddi ennill, ond ma' nhw wedi ennill. Wedi dangos lot o gymeriad, achos mi oedden nhw ar y blaen ar yr egwyl, ond mi oedden nhw dan gryn dipyn o bwysau yn ystod yr ail hanner. Mi ddion rhaid iddyn nhw'n frwydro'n galed iawn. Ac yna fe ddaeth y cais i Josh Ferryman. Fe ddari Bedwas daro nôl. Ac efo llai na munud i fynd, fe ddaeth y gic gosb i Matthew Edwards. Fe lwyddodd o efo'r gic honno. Ac Trebanos aeth ag hi o 23 o pwyntiau i 21. Rhys Thomas y bachwr, a dyma'r capten, Sean Hopkins, yn ysgwyd llaw efo Geraint John. Trebanos wedi bod mewn rownd derfynol yn y gorffennol, nôl yn 2010. Colli oedd yr hanes y diwrnod hwnnw yn erbyn Abercarn. Ond heddiw, maen nhw'n fuddigol. Trebanos sydd wedi ennill plat y bencampwriaeth yma yn Stadiwm y Principality yn 2022. Sean Hopkins. A dyma y gŵr
gyfrannodd yn helaeth i'r gêm. Iwan Davies, y blaen ysgellwr. Mae o yn ymuno efo'r dathliadau, yn wen o glist i glist. Mae mewn poen, bod y teg iddo fe. Mae o mewn dipyn o boen, ond dwi'n siŵr y bydd y boen yn andiflannu nes ymlaen heno. Rhys Thomas a Sean Hopkins yn codi'r plat. Trebanws ydy'r pencampwyr. Wel, am y gêm ni wedi cael yn rownd derfynol plat y bencampwriaeth. Ifan a Lynn yn cadw cwmni fi o hyd. Wel, Lynn, ti oedd yn iawn yn y diwedd. Just about Trebanos yn mynd y am ddrama oedd hi. Fel wedais ti, fel wedais ti. Enillodd Trebanos y gêm yn ar 20 munud cyntaf. 13 i dim lan. Ac dwi'n siŵr fydd Bedwas yn siomedig ar ôl chwarae mor dda ail hanner. Enillodd nhw ar ail hanner, ond yn y diwedd, oedd tipyn bach arall gyda Trebanos. A fel wedais i ar y ben y brogram, y raglen, sori, mae hollol gwahanol yn chwarae yn yr hael a chwarae trwy'r gaef. Ifan, o'n i'n mynd i ofyn i ti, 20 munud cynta o'r ail hanner yna, Bedwas oedd yn reoli popeth, o'n nhw reit lawr yma, gaethon nhw un cyfle i gymryd pwyntiau, wnaethon nhw benderfynu pido. Ti'n modd, oedd hwnna edrych nôl o fe nawr, 2 bwynt o fantes, enillodd y Trebanos y gêm, gymerwn ni ddim i pwyntiau pan oedd y cyfleoedd dyn nhw falle. Ie, yn sicr, o'n i'n bendant yn meddwl momentum yn mynd gyda Bedwas yn mynd mewn i'r ail hanner na. O chi'n gweld, nhw'n adeiladu cymalau ar ôl cymal ar ôl cymal, a nhw'n rhoi lot o bwysau ar Trebanos, ond mae rhaid chi canmol fyd, nath Trebanos am ddiffyn yn wych yn ei 2-21 am gyfnod hir iawn yn yr ail hanner na, a fi'n siŵr bod Justin Tipuric falle wedi cael cwbl o eiriau, falle cwbl o sessions gyda nhw o nawd ar amddiffyn yn wych, a fi'n cael una, a wyl lot o hwnna di, wydd ennill y gêm na di, dod lawr i hwnna fe. Allai ddweud da iawn i John Darcy y dyfarnwr hefyd. Oedd gêm arbennig dy fe heddi yn cadw gêm agored ac llongyfrachad fe hefyd. Sgrym bwyrus, dechrau ni, welwn ni Trebanos ar ddechrau'r gêm yn ennill ciciau cosb, a yna beth nath ennill y gêm yn y pen draw. Bedwas yn cael ei cosbi, a wedyn Edwards yn cael Milan a cicio cic, oedd yn berffaith bant o'r ti. Ar y ail hanner, ar y hanner, o'n i siarad am y ffaith bod Trebanos yn neud y lain yn fyr, ond dim ond 2 lain gafodd nhw yn ail hanner. Ond ie, Trebanos yn sioc, o'n i feddwl bod Bedwas yn gryf yn y sgrym, ond dath Trebanos yma, y fforddwr arbennig, y fforddwyr, a beth bydd ni'n digwydd, ac dyna ti. Mae lan i cymryd y siamsau pan maen nhw dod. Ie, mae sefleoedd gosoed o hyd yn enfawr yn y gêm modern, mae llynellau sgrymiau, mae fe'n rhan mowr iawn o rygbi, a pob clod i Trebanos, achos fi'n siŵr fel wedon ni, falle o'n i gyd yn disgwyl, falle bydde Bedwas yn ennill y frwydr corfforol na gyda'r pac, ond pob clod i pac Trebanos o'n nhw'n wych heddi. Ie, o'n i'n meddwl Trebanos di ennill y gêm, cais dan y pist i Ferry, maen nhw'n wedyn cais i Bedwas yn y cornel, trosiad arbennig ar Macintosh, a ni'n meddwl mae ar ben ar Trebanos nawr, ond rhaid i roi clod i nhw Lyn am ddod nôl fel fel wnaethon nhw. Ie, beth mae hwn yn dangos, y bad mor dda maen nhw, a pa mor sgil sydd nhw gyflymdra, pa mor dda maen nhw wedi cael eu fforddi gyda Rodri a Ian Mo hefyd, ac fel wedys i, dath nhw nôl, nhw'n rhy gryf i Bedwas yn ysgrym, a fel wedys i, yn y 20 funud cyntaf, couple of kicks o Edwards arbennig, a dyna oedd y gwahaniaeth ar diwedd y gêm. Llongyfarchiadau, dim ond i Trebanos, so i undeb hefyd, diwrnod ffantastig. Ie, briliant. Cwmtawe fydd yn dathlu. Diolch am y tro, boys. Mae digon o gemau arall gyda ni ddod. Ni wedi cael un buddigoliaeth, un pencampwyr sy'n ni ar hyn o bryd, a Trebanos yw hwnna. Nhw atha hi ymhlat y bencampwriaeth. Welwn ni chi'r ôl yr egwyl.
Bargoed yn erbyn Casnewydd nawr. We have English language commentary for this match. On Sky Plus, Freeview or Virgin Media, use the red button. If you're on a TiVo or Sky Q box, use the audio selection option. Any problems, just get in touch with our viewers hotline. Joiwch y gêm. Helo a chroeso nôl I Stadiwm y Principality lle dyn ni'n barod wedi mwynhau un o dair gêm y pnawn wrth I Trebanws fynd â hi mewn gêm ddramatig iawn yn un gêm cyntaf ni ac yn cael I dwylo ar y plat holl bwysig na, yr cic yna nath sicrhau'r fuddugoliaeth I glwb Trebanws ac am fuddugoliaeth oedd hi hefyd. Ie, croeso nôl a croeso I Shane Williams. Mae Gwyn, cyn capten Cymru Gwyn Jones ar y ffordd lawr o'r pwynt sylwebu, felly fydd o'n ymuno efo ni yn y man. Ond Shane ti, na bod y gysadleuaeth yma'n dda iawn, nes ti chwarae raman, ennill y bowlen nôl yn 2017 yn do, nes ti sgwr y cais, dwi'n cofio'n iawn, dyn ni'n gallu gweld o rwan. Ie, ni'n lwcus I sgwr y cais, unig cais sgwr I raman o'r tymor na fi'n credu, ond na, mae'n just cyfle arbennig i'r chwaraewyr I wara yn y stadiwm wrth gwrs. Ond dim ond y chwaraewyr, y cyfnogwyr, y dre hefyd. Fi'n credu oedd y gyd o'r Dyffryn Aman lan mewn y buses ar y dydd. Oedd Trebanos I gyd yma heddiw hefyd. Ie, oedd wedi weld nhw gyd. Gawn ni glywed mwy gan Shane yn y man ac gan Gwyn Jones pan mae o wedi ymuno efo ni. Ond yn gyntaf, dewch chi ni glywed gan ddau dîm fydd yn chwarae nesaf Bargoed a Castellnedd. Pan ddechrau chwarae I Bargoed pan oedd yn fel 14-13 mlwydd oed, bydd neb yn credu beth mae'r clwb wedi gwneud a ble ni wedi cyrraedd ac I chwarae nawr yn y Principality and just amazing. Bargoed's never played at the stadium, so that itself is going to be a big pull for the community, and obviously, you know, for the players, it's going to be a good occasion. They can have their friends and family down at the stadium, and again for the supporters in the community to come down to Cardiff and hopefully have a good day out. Dwi'n gwybod beth sydd yn y clwb Castellnedd, you know, yn nhw'n tîm dda. Mae ganddyn nhw cryfderau dda, ond gobeithio nawr bydd ni'n gallu paratoi yn ar y cryfderau ni ac bydd ni'n cael buddugoliaeth lawr yn Caerdydd. Obviously we played them in the league once already. It was a very competitive game. We won, I think it was 2 points in it, and it was right to the death. So yeah, we're expecting a massive game off them as well. We know it's going to be a tough game. They'll take us all the way 100%. Hopefully it'll be a good game. It's going to be tight. Set piece is going to be important. I think they're going to try and bring some tempo to the game, but you know, I think that can suit us as well. We just have to focus on ourselves and make sure that we do what we do and perform to the best of our ability, and then you know the result will hopefully look after itself. Does dim llawer o pobl yn gallu chwarae yn y Principality, so mae hwnna'n arbennig. Dwi'n siŵr bydd y bechgyn yn edrych ymlaen at efo. Nice is a huge club within Welsh rugby, isn't it? And we didn't want to be in the championship on 150th year. There's no promotion this year, so this is the highlight really of winning some silverware and getting to the cup final really. It's going to be tough, but it's one we're certainly looking forward to. Dros y blynyddoedd diwethaf mae pethau wedi bod yn galed iawn, ond tymor ma mae pethau wedi dod yn well, a wario well, a maen nhw'n heiddi fod yn y Ffeinal. Pan nhw'n edrych nôl nawr, a siarad i'r Cwpan, yn meddwl, dwi wedi cael couple of losers medals a couple of winners medals. Waris i'n cwpl gêm diwetha erbyn Pen-y-bont, 1990. Dwi'n cofio un lan I cael y Cwpan gyda Ceri Phillips. Chi'n gweld yn y wyneb faint o gwaith a faint wy'n meddwl I ennill y Cwpan wedyn. Dwi'n cofio gyda gyd o'r gêm. Rhan fwy'r amser, maen nhw'n weddol den a lle mae pobl ddim eisiau colli mwy na maen nhw'n moyn ennill. A dwi'n gobeithio gyda'r boes yn ei Sul, gewn nhw digon o ysbryd I ware a mwynhau'r diwrnod a ennill. You know, I'm sure it'll be a fantastic day. Cup finals always are, aren't they, you know? I just hope we come on the right side of the scoreboard, you know?
I just want my players to go out there and enjoy it and, you know, make the club proud of where we come from in the last 3 years, really. Falle'r peth just mor bwysig yw, mae fel y chwaraewyr yn gwedio I pob un sy'n cefnogi'r tîm, pob wythnos, pob gêm. Neis iddyn nhw hefyd I cael diwrnod lan I Caerdydd. Dyna ni, ni'n gyfer i'w gofio I Casnewydd yn gwrdd ar Aberafan. Mae'r Cwpan yn ei portol I faith yn ôl. Ia, mae'n ddiwrnod enfawr i'r tîm yma. Dwi'n falch bod Gwyn Jones, cyn gapten Cymru, wedi ymuno efo ni rwan hefyd. Gwyn, ar ôl y gêm cyntaf dramatig na, dwi'n siŵr bod Castellnedd a'r Bargoed yn edrych ymlaen gymaint at yr gêm yma. Wel, dwi'n credu bod e'n gosod rhyw fath o template I beth sydd I ddod. Dwi'n credu mi fydd y ddau dîm yn awyddus I cymryd mantes o'r cyfleoedd. Y tir yn berffaith, mae'n ca enfawr, mae tywydd yn odidog, felly dyma'r cyfle, mae breuddwydion yn gallu cael ei creu a hanes hefyd, ac yn ffydd y ddau dîm yn awyddus iawn I cael ei prynhawn gorau prynhawn yma. Yndi, a Shane, mae'n gystadleuaeth rhwng y cyntaf a'r ail o'r Gynghrair yn dydi Bargoed mond wedi colli un gêm tymor yma a hynny wrth dwytha, felly mae'n mynd I fod yn gystadleuaeth o hanner. Wel, na pham mae'r ddoi tîm yn y Ffeinal, mae'r ddoi wedi cael tymor dda. Mae Castellnedd wedi pigo'r safon o rygbi lan dros y blynydde sydd I fod hefyd. Ond ie, Bargoed, maen nhw yn tuff, maen nhw'n mynd I fod yn galed heddi Castellnedd, a gobeithio cael rhyw math o gêm ni wedi weld yng Ngynghrair. Ia, a Gwyn, mae wedi bod yn gyfnod eitha anodd I Castellnedd yn ddiweddar, rhywbeth i'r cefnogwyr ddathlu ella heddiw, yn enwedig yn dathlu hanner canfed blwyddyn fel clwb. Ie, yn sicr. Cant a hanner, mae'n ddrwg i ni, cant a hanner. Yn union, maen nhw'n clwb gyda gymaint o hanes a pobl fel Shane yn amlwg yn gwybod bod hynny'n fwy nag unrhyw un, ond traddodiad sy'n mynd nôl degawdau dros canrif wrth gwrs. Wedi creu lot o hanes nhw enillodd y Cwpan cynta hanner cam blwyddyn yn ôl, felly maen nhw'n tîm a lot o traddodiad, a felly mae'r cefnogwyr yn dod, a maen nhw eisiau gweld y llwyddiant, maen nhw eisiau diwrnodau da na I ddod yn ôl, a fydden nhw yn ysu I cael ei dwylo ar y trws eto. Bydden nhw wir yn enwedig ar ôl y gêm dramatig yna, da ni wedi cael gyntaf mae'r ail gêm yma yn gadw I fod yn wych hefyd. Reit, dewch I ni glywed beth gen yr ddau hyfforddwr I ddeud, achos maen nhw wedi bod yn sgwrsio efo Owain Gwynedd. Mike, it's Bargoed's first visit to the Principality Stadium. How does it feel to be here at last? Oh, it's been great, you know. Bargoed's 140 years next year, but never been at the stadium, so the whole club's buzzing and the supporters are buzzing and the town's buzzing, and the players are really excited, so everyone's looking forward to it. Yeah, how important maybe is it to control that excitement, pre-match especially, because it's a big pitch, it's sunny, and you've got to keep that energy level. Yeah, there's a lot, you can tell there's a lot of nervous excitement around, but I think that's a good thing. As long as we boys channel it in the right way and don't let it affect their performance too much, and get overawed by it, then they'll be fine. They'll be absolutely fine. Go well, enjoy it, good luck. Thanks a lot, cheers. Good luck. Patrick, what does it mean to be back here at the stadium? First time since 2009, I think you were involved that day as well. Yeah, we were successful that day, so hopefully we can match our success today. It was the same weather, so the preparations have gone well, so we're looking forward to it. Yeah. Do preparations change for an occasion like this? They have this week because we've had a few injuries. Unfortunately, Nicky Griffiths pulled his hamstring, so he's out. But gives us another opportunity for a younger player, etc. So, and we got a bit of a fitness test going on as well at 13. So we'll see how we go now. Yeah, what do you expect from the boys then? Bargoed, good team. Neath, good team. Obviously, both at the top of the league. How's it going to go? Well, we know what to expect from Bargoed. Very good set piece, very good kicking game. The spine of the team is exceptional, to be honest. So, they're a good team. They've been together a long time. They know what they want to do and how they want to play. So it's just about us really, and we just concentrate and we want to put on a performance and we can be proud of, and get that pride in the jersey. Well, enjoy it. Good luck. All right, cheers. Thanks so much. Ia, dyn ni wedi cael gêm a hanner yn gêm cynta'r pnawn yn y plat. Gobeithio gawn ni gymaint o gyffro yn yr ail gêm. Cwpan y bencampwriaeth yn dod yn fyw o stadiwm y Principality wedi'r egwyl.
Croes yn ôl i Stadiwm Principality lle mae'r haul yn gwenu wrth i ni gychwyn yr ail gêm. Bargoed yn erbyn Castellnedd yng Cwpan y bencampwriaeth. Mae hi'n addo i fod yn ornes rhwng y ddau dîm yma. Felly draw ni at ein tîm sylwebu ni yn y Gymraeg. Eich tîm chi ydi cyn bachwr y gweilch Ifan Phillips, aelod o Garfan Cymru Sioned Harris, a'r Hysab William, ond yn Saesneg mae yna English language commentary is available with Dave Rogers and Lynn Jones. Diolch yn fawr ti Hele, dyma'r tîm oedd yn dod mas ar gyfer rownd derfynol Cwpan y bencampwriaeth yn Stadiwm Principality. Bargoed sydd ar frig y bencampwriaeth yn cwrdd â enillwyr prif gwpan Cenedlaethol Cymru 6 gwaith. Castellnedd, Nyth oedd un arfer bod. Bargoed i colli di bod unwaith y tymor yma am hob cystadleuaeth, a hynny yr wythnos diwetha yn erbyn Ystrad Mynach. Ond mae hon yn rownd derfynol, yr 80 munud yma yn unig sy'n cyfri. Sim ots os maen nhw wedi curo Castellnedd ym mis Ionawr. Dewch i ni gael pip ar y tîm oedd yn dechrau gyda Bargoed. Ciaran Brown neu Binky yn gapten heddi. A profiad yn bwysig Adam Powell fel 8 a Darren Humphreys yn dod â hwnna. 400 o gemau i Humphreys. Lot wedi dod drwy system Bargoed hefyd. Rhys Thomas, Steph Jones a Alex Gan yn ci y prop pentyn. Beth am Castellnedd? Wel, dyma i chi. Tîm sydd wedi fel wedi lle ennill y cwpan sawl gwaith. Ellis Hogan, y mewnwr ym Mhrifysgol Caerfaddon, wedi chwarae i Gaerfaddon. A fe'n gallu torri'r llinell hefyd. Tim Ryan, y gwyddel o brop ar y fforddwr y blaenwyr yn mynd i fod yn allweddol i nhw hefyd. Ar y pen a sgrym yna. Yna Steffan Edwards, y gŵr yn y canol heddi. Faint o waith bydd y fe wneud. Os yw rhywbeth tebyg i'r gêm ni newydd gael ymhlat y bencampwriaeth Trebanos yn erbyn Bedwas. Drama boes bach oedd hwnna. Ond yr ail gêm yw hon. Ni bron yn barod i fynd. Castellnedd fydd ar gic gyntaf. Nhw'n gwynebu Bargoed yn rownd derfynol Cwpan y bencampwriaeth. Dyma ni mynd. Steph Williams ar gic gyntaf. Ifan Phillips, Sioned Harris sydd wrth yn ochr i. Na i ddod â chi mewn nawr i roi bach o brec i fi, boes bach. Ifan, Castellnedd mewn cwpan, mewn rownd derfynol. Sio bod dad ddim wedi stop a siarad am dyrnodau fel hyn. Ie, na, di gael sawl stori fach gyda'n dad i gyda'r amser a'r cyfnod oedd gyda Castellnedd a o'n nhw yn y stadiwm a sawl gwaith yn awaru am y cwpan ma. So dwi'n edrych mlaen i gael bod yn rhan o'n hwn heddi a gobeithio rydd Castellnedd mas ar top. Mae Castellnedd sy'n ar bel ar hyn o blid. Be ni'n disgwyl yn y gêm yma, Sioned? Mae'r ddau dîm ar frig y bencampwriaeth. Bargoed i colli unwaith yn y safle cynta, Castellnedd yn ail. Mae'n mynd i fod yn agos, dwi? Ori, mae'n bod yn gêm hynod agos, mae'n bod yn gêm corfforol, llawn awch, llawn nerth, dwi'n meddwl. Fi'n credu bydd ni'n gweld dipyn o pobl jyst yn dangos beth nhw'n gallu neud. Fi'n credu bydd y cyffro y dydd hefyd yn chwarae elfen mowr yn y gêm, ond mae'n jyst yn braf i gweld cyn gymaint o'r dynon hyn a'r bechgyn ifanc hyn sy'n dangos ei ddoniau ar y maes yma. Bargoed sydd ar bel. Rhaid i gael cyfle i edrych ar y team sheets mewn moment, achos mae Bargoed fel sy'n nhw wedi newid bob rhif o dyn nhw yn y rhaglen cyn y gêm. Ond nhw sydd ar bel mas ar yr ochr bella yna ar hyn o bryd. Y mewnwr James Ledbetter. Bydd yn brofiad ganddo fe hefyd. Casnewydd, y dreigiau, dan i gen Cymru. Yna ddynion yn sbar os yw yn mynd trwy'r dwylo. Cadw ddyn dyn, maen nhw'n penderfynu. No, 6 don't go in there now! Na i ofyn cwestiwn i ti, Ifan. Ti'n meddwl bydd na wahaniaeth? Mae'r 4 tîm ni wedi gweld mor belled heddi yn yr un bencampwriaeth. Bydd na wahaniaeth yn safon, ti'n meddwl? Ie, fi'n siŵr bydd y tîm oedd ma i gyd moyn bod ar ei orau heddi a fel wedwn ni cyn y gêm a gêm y cwpan o hyd yn dod â bach agwedd bach wahanol i'ch gêm chi, ond gynnar iawn Bargoed yn treol mynd yn llydan, ond amddiffyn Castellnedd yn dal yn gadarn a gen i weld sy'n bydd y scrum cynta yn mynd fan hyn. Are we happy with the gap there, lads? Okay. Meddiant i Castellnedd, i Ellis Hogan, Patrick i dad yn brif y fforddwr.
Tim Ryan o'n i'n sôn amdano ar y prop pentyn y gwyddel. Set! O glwb Highfields yn Cork. Ond fe di gwario amser yn chwarae I Munster. I got you. Mas yn Toulon, Okay, lads, we are a bit Newcastle. far there. Yndi bod Okay, yn bach o going bobman. straight in. Hefyd yn y We'll have a fforddi big nawr gap as mae well, okay? Tim Ryan yn neud. So just take a step for me. Gyda Casnewydd, ond hefyd Okay, gyda yeah. Clwb Rygbi Cymru Caerdydd. Rwy'n ar adran iawn. Like we said, there's no excuses to slip today, boys. Crouch. Bind. Set. Scrum felly. Hogan yn bwydo. Yeah, ball is gone. Yn meddiant. Ddim y glana, ond Casnewydd yn neud y gorau ohoni yn y bas na tu ôl. Bramwell sy'n mynd ôl. Rock now. Stay. Ar y drod ôl ar y foment mae Casnewydd. Two lost, two. Two lost. Dymor cyntaf fe lawr yn y nôl yn cario. Stay. Hogan. I'r bachwr. Sean Crocker. Gris sgwrdd hat-trick yn erbyn Crwydio mor ganol gyda'r wythnos diwetha. Ond mae heddi yn ddwyrnod gwahanol iawn. Dyma Tim Ryan yn cario. Unlucky two. Mae bod yn ofalus, mae Bargoed. There's a good contest. Ie, dim problem yna, just yn dod mewn. Leave it now, Bargoed. Yn ôl y sôn, mae doi rif un gyda Bargoed ar y cas yn neud e lot yn Stay fwy on, cymleth I ni. Stay. Hold on. Yn y gic na gan Steph Williams. Mae hwnna wedi mynd ymlaen o'r dwylo. Just inside. Mae nhw'n teimlo'r pwysau ware, mae Sean, mae rai bod nhw bach yn nerfus, ydyn nhw? O'r naturiol ti am mynd I fod yn nerfus, ti ar ca dieithr ond ca hynod o adnabol, ond hefyd mae'r dorf, maen nhw'n uchel, maen nhw ar eich ysgwyddau chi. Okay, fine. Ti'n fawr fyna, just camgymeriad ddiangen. A siwr fod yn ddigymeriad iddo fe hefyd, ond eto edrych ar y safle maen nhw wedi rhoi Castellnedd yn ddod nawr, maen nhw sgrym ar y ddwy hugen, a mi siŵr bydd nhw'n edrych nawr I ymosod o fan hyn. Platform perffaith I Castellnedd. Crouch. Bind. Set. Sgrym ar y doi ar hugen. Stay on. Dan bwysau yn y sgrym na eto. Tipyn o hyrddiad gan Bargoed. A nhw sy'n ennill y gic-os. Na I droi i'n dde I a gofyn ifan. Pe ddigwyddodd yna? Ie, mae sgrym o'n i lle gweld yn y sgrym cynta yna gyda Castellnedd. Maen nhw'n bendant y dan bwysau. Mae lot o brofiad yn y reng flan gyda Jack Powell, Sean Crocker gyda dros gant o gemau I Castellnedd a wrth gwrs Tim Ryan. Lot o brofiad fyna. Bydd rai nhw sort o'n mas achos bydd hi'n ddwrnod hir os bydd y sgrums yn cadw mynd fel hyn. On the line. Early, please, lads. Hyrddiad na wedi amseru'n berffaith gan 8 Bargoed. Rai fe roi clod i'r 8 nag just y 3 yn y reng flan. Take a step, boys. Tafliad meddiant I Matthew Thomas. Lan y canol maen nhw'n mynd nawr Darren Humphreys yn bylchu. Bachwr, Langley, llydan nawr. Y gic, yn opsiwn orau. Wel, mae wedi gweithio mas I Rhys Thomas. Un cic fach arall am gormed ar hwnna. Okay. 22. Nôl I ail ddechrau o'r doi ar hugen, ond cyfle a lle I Bargoed. Ie, nath Bargoed adeiladu un dda fyna. Sa'n siŵr os yw'n cweit eisiau'r gic na fi'n credu. Yes, it's kicked him outside. Asgellwr, di Bramwell fyna, asgellwr diwetha Castellnedd, di goffo mynd mewn ar ymosodwr Bargoed. Ond nath nhw penderfynu mynd ar gic a na cyfle cynta Bargoed. Stay on 4. Let's go then, please. Ond dyna'r cefnwr. Rhys Thomas. A ail ddechrau mae Steph Williams. 211 o bwyntiau iddo fe. Nôl, mae hwnna wedi mynd nôl o Darren Humphreys. Ball! O'n Sgarmes. Sdim byd yn dod o hon fydd o'n ysgrym. No, maen nhw wedi dwyni pe bynnag. Troi mas, mae Lewis Johnson. Step. Na'r gic yn troi Bargoed. Nôl i'r doi ar hugen, sio mae hwnna'n adlanu. Eitha cyredig. I Dylan Williams. Hwnna dal ar dir y chwarae. Bramwell. Hogan. Ryan. Cario mewn. Leave it now, lost! Mae fod yn ofalus iawn gyda'r latch na fel chi'n rwymo wrth yn mewn I ardal y dacl. Tiel torri trwyddo. Mae Ryan Evans. Crocker.
One lost, captain! Cystadluodd Binky dros y bêl ma'na. Kieran Brown. Cicio'r opsiwn unwaith yn rhagor. Honna i Rhys Thomas. Cyfartal yw i ar hyn o bryd byddwn ni'n gweud, boys. Ie, cyfartal am Bargoed fyna yn dangos eiddoni am ddiffynol. Maen nhw i weld yn cadarn iawn fyna. Hyd at yr unig opsiwn da Casnewydd i wneud fyna wedyn i oedd i gicio fe drwyddo. Ond eto, os mae hwnna'n digwydd, mae rhaid ni cael y cywrdeb sgil wedyn wrth gicio fe am nôl. A welson ni hwnna hefyd yn y gêm cyntaf, yn y 10 munud cyntaf yn bennaf. Fel nes ti sôn Rhys am y nyrfs ar y chlysur ar y gêm. Mae hwnna'n mynd cymryd 10 munud nawr, 15 munud i setlo mewn. Ydych ni gweld wedyn fwy ddilyniant, fwy cywrdeb sgil a gweld yn gwybod beth sydd ar ddoi dim mae gynnig. Hold. Ni taflu i'r cefn a ni ben tost oedd hwnna. Stay. Mae nhw wedi dwy'n... Wel, dal gafel, dal ni weid ar y bêl, mae Casnewydd. Tackle! So cael hwnna i'r llawr. Mae'n daclo, mae wedi dwy'n y bêl, ond tyma bach yn rhy hwyr o bosib. Gynghrair Edmonds His knees is on the ground. Fras gamlu lan y car. Ond oedd hi bengliniar y llawr pan oedd y rwygo'n digwydd. Dyna pa mae'n gicos. Am y pus, chi'n meddwl boys, am y cornel? Wan yn rownd derfynol. Ie, fel wedwch chi, rownd derfynol, fi'n cael ei rhaid gael y pwyntiau ar bwrdd yn gynnar o'ch sy'n gellir. Trwy'n setlo'r nerfau fel chi'n gweud. Ond ie, yn bendant, penderfyniad cywir fynd am pwyntiau. Jyst gael rhywbeth ar y bwrdd i trwy'n setlo'r nerfau a dod mewn i'r gêm yma. Dyna'r trosedd fyna. Geraint Edmonds just yn rwygo'r bêl bach yn rhy hwyr. Yn rhoi'r cyfle cynta am bwyntiau i Casnewydd a i Steph Williams. Pwyntiau cyntaf i Casnewydd yng nghwpan y bencampwriaeth. Bargoed dim, Casnewydd 3 i felly yn Heilwen Stadiwm Principality. Ddim o'r Ffeinal oedd hi'n grasboeth ar gyfer plat y bencampwriaeth, ond yr haul dal i fod yn tywynnu yma. Rhaid ddechrau. Backward by Neath. Nôl mae hwnna wedi mynd. Okay, yeah, we've got a knock-on advantage by Blue. Nawr, ymlaen ath hi. So mae Mantis knock-on advantage, ar gael i Casnewydd os ydyn nhw'n moyn i. Advantage over. Langdon, penderfynu i cicio. Hyd ddim eisiau'r Mantis na. Gwrth ymosod, mae Bargoed yn penderfynu wneud. Cymorth yn cyrraedd just mewn pryd. Ledbetter, meddwl bod wedi gweld bwlch, dadlwytho i Langley. Stay! Ledbetter nôl. Wastad cwpl o ddynion sbar gan Bargoed ar y tu fas, os gynnu nhw'n gallu cynhyrchu pêl gyflym. Stay Bargoed, hold! Prosser yn cicio. Cic uchel. Knock on by Blue. Mae'n angystadleuaeth dda iawn yn yr awyr. Ond mlaen mae wedi mynd o'r dwylo sgrym gewni. Araf iawn mae Bramwell yn codi. OK. Scrum. Bach o driniaeth yno fe. Cystadleuaeth 10. Ie, yn bendant fi'n cael ei hwnna, oedd y ddoed sy'n mynd lan am y bêl hwnna, fi'n cael ei oedd hwnna digon teg, ond na, yn bendant fel wedwch chi, fi'n cael ei bod am ddiffyn Casnewydd yn eitha gil ar hyn o bryd, a os mae Bargoed moyn torri trwy, ond fi'n cael ei os ewn nhw'n llydan, fi'n cael ei bod gwagle yn bendant yn llydan. Lawr ni yn sydyn ar Owain wrth ochr y cae. Ie, dwi'n cael cwmni ddau o ser RYGBY Cymru fan hyn, Josh Davidi a Scott Ffeinal yma. Scott, if you start with yourself. You had a few memories here playing for Cenedlaethol, I imagine. Yeah, well, in the old stadium. We did play in this one. I think we played the first ever cup final year was in 99 or 2000 was after the World Cup. We played Newport year, and it was a boiling hot day, but they decided it was the first one under the roof, so they shut the roof. It was like a pressure cooker. You could hear it whistling halfway through the game. We need some sun cream for today as well. We do. We can always shut the roof, but it's too nice for that. But it is fantastic. You know, Cwpan winning the game for absolutely outstanding. You know, what a game of rugby. What an advert for rugby. And, these guys are going at it now, and
Seeing the fans here again is just wonderful. Yeah, that's the thing, they're loving it as well, kind of seeing the local teams playing. Yes, Josh, what about yourself? You obviously played here a fair few times in a Welsh shirt, but club rugby, would you played here for Glamorgan Wanderers, I'm guessing? I played for Bryn Tergier in Scott's testimonial game with Rob Howley, and I remember... They are 15, that's how old I am. So, I'm showing my age as well, that was a long time ago, but just... I'm friends and family. It's a special occasion for a lot of these boys, and it's been the first game was a great game, and now this just kicked off, and it seems going to be a close one again. Yeah, who do you think's going to take it? Bargoed, Neath, both top of the championship. Because it's going to be a tough one. I think obviously it's going to be a tough one, but I don't know. I haven't watched too many of their games, so I couldn't tell you. But it's nice to see Neath. Obviously, they've had some troubles the last few years. Nice to see him back in the Principalities, back playing at top level. Yeah, it's absolutely superb. Was it the 93 Cup final we played against Neath, and we always had a huge battle against them. Remember Lewis, he dropped the goal to win that one. Yeah, so I lost a few years as well, mate. We'll forget about that. We forget about them. Yeah, but I remember that 92, 93 Swansea Neath. It was very good, very good. Right, guys, cheers. Enjoy the game and enjoy the day. Picked it up. Yeah, diolch yn fawr. Josh Nafidi, Scott Cwpan. Diolch i Owain hefyd, wrth ochr y cam, mae'r bas na, di mynd trwy ddwylo Crocker. A ma' hwnna wedi mynd mlaen, a chwarae'r bel ar y llawr o bosib. Okay, we have a knock-on by Black. Na, just wedi mynd mlaen, sgrym bydd ond sgrym berffaith, yn safle perffaith i Bargoed. Ie, dwi'n ofni, mae sgrym Castellnedd ar chwal ar un o bryd. Mae rhaid i reng flan. Castellnedd dod at ei gili a treol sot o rhywbeth mas. Dwi'n teimlo fel bod nhw ddim digon tyn yn y reng flan na. A mae Proc Penrhydd Bargoed yn dybenna torri'r sim na rhwng Sean Crocker a Tim Ryan. Fel ti'n gweld nhw'n mynd my'n Sean Harris. 8 yn pigo efo Adam Powell bydd yn tasgu. Yn bosib i gêm ola fe i Bargoed. Bydd nhw'n treol mynd am y kick-off yn gyntaf, ond fel ni'n gweld fan hyn amla ar ochr dywyll. Chwarae 8-9, a beth mae hwnna'n ei greu wedyn ni. Ni gael cais. Nath e greu lle. Nath e greu lle, achos beth sy'n digwydd yw pan ti'n chwarae 8-9 gyda'i gilydd, beth maen nhw'n creu wedyn yw'r dyn ychwanegol na lawr yr ochr tywyll. Mae fe'n gofyn wedyn i'r amddiffyn wedyn neud penderfyniad. Os maen nhw'n dod mewn, mae gyda chi'r ddoi dyn ychwanegol na, os maen nhw jyst yn drifto gyda chi. Yna maen nhw'n cyfro fe wedyn fel ni wedi gweld mewn i'r asgell. Castellnedd dal i fod o dan bwysau. 13 o funudau ar y cloc. Crocker ar tafliad. Siwt mai da te. Weitha da. Oedd na law ar y fraich hwnna. John Bali oedd ar daliad dros gant o ymddangosiadau iddo fe i Castellnedd. Hogan yn cicio ac yn clirio. Dim mas o'r doi ar hugen. Un diddorol Ellis Hogan yn y brifysgol yng Nghaerfaddon. Mae di ymddangos yn lliwiau Caerfaddon hefyd y tymor yma, Sionet. Odi, mae fe'n chwaraewr dda iawn. Mae fe'n cynysgybl o Slavera. Mae tipyn ohonyn nhw ar y cam heddi yma, ond mae fe'n ffyddlon i'w... Ysgol da, mae rai fi wyna, ysgol da. Mae fe'n ffyddlon i'w rygbi, mae fe'n deall y gêm, a mae fe'n hyderus hefyd, yn ei redeg, ei basio, ei gicio, felly, a mae dadau hefyd fi'n siŵr yn cael ddylanwad, rhagorol anwe hefyd fel chwaraewr. Hold! Meddiant yn lan. Na'r hyrddiad i Bargoed, fel oedd hwnna lawr. Matthew Thomas oedd ar daliad. No, stay. Bali yn trial cael ei ddwylo ar y bel. Langley. Yeah, fine. Codi maen nhw unwaith eto. Cystadleuaeth nawr, Jack Powell. Ond wedi dwy'n hwnna. Oedd o'n benderfyniad agos i wneud. Steph Edwards yn dyfarnwr ni yn meddwl. You were fine to start, but then you went off your feet and then played it. Wel, dyna ni. Iawn i ddechrau, ond just off i drad. Rhoi cyfle arall i Bargoed fynd am y cornel. Steph Jones. Dod i ddim mewn na. Fe neidio'r penderfyniad yma. Ie, oedd e'n safleith a cryf i ddechrau off da, ond nath Bargoed yn dda i gael e off y bel, a mae rai chi gael fynd. Y moment mae'ch pengliniau chi'n mynd ar y llawr, mae rai chi wedi gael fynd o'r bel na. Cyfle arall felly i Bargoed yn y tafliad. Just yn bryn. Dim digon ar hwnna. O Wade Langley. Castellnedd wedi dwyni. A na beth ni'n clywed yn y stadiwm nawr yw Neath. No, get out of there. Get out of there. Get out of there. Advantage swimming up the maul. Mantes hefyd. No attempt to get out. Castellnedd yn trial cymryd Mantes.
Pwy oedd hwnna'n cario? Still an advantage. Lewis Johnson oedd hwnna, dwi'n meddwl. Penalty advantage, Black. Stay on. Castellnewydd y moyn chwarae hefyd. Still an advantage, yes. O, dal yn chwarae Mantes. Nôl dewn nhw. Yourself. Yeah. Second row swimming up the side. Just o trwyddo'r sgarmes y midol. Back on you. Yeah. Lle Matthew Thomas yr ail reng oedd e. Okay, swimming up the side, Lamore changing his bind. Castellnewydd yn trial chwarae. No, it's good. Just where the defence was. And then you carried on. Dyma'r gic yn mynd yn ei bron at hanner ffordd. Meddiant hefyd bydd i Castellnewydd. Swimming up the side. 16 o funudau. Yeah, y ddau dîm yma ddim wedi cwrdd yn y bencampwriaeth yma. Gan fod y ddoi nhw ddim yn gallu cael ei dal ar y brig yn ddigiro yng nghwpan y bencampwriaeth. O'n i'n mynd i weid bydd rhywun yn colli iddi o'n gallu fod yn gyfartal. Crocker. Tafliad i'r cefn yn un da i Bali. Hogan o dan bwysau. Gallu dadlwytho hefyd. Popeth mae Castellnewydd yn neud o dan bwysau o bargoed ar hyn o bryd. Ond maen nhw yn ennill kick-off arall. Dwyn Dyer yn cael ei gosbi. Still advantage 10. Gwerth trial rhywbeth. Wel, ciciodd i fant yn gwybod bod y gic-gosb i ddod. Wel, i yn y gêm gynta, Sean, ydy fe ciciau cosb yn rhoi tiriogaeth a meddiant i'r tîmoedd, ond cymryd mantes o hynny, o y bach o broblem yn yr ail hanner i bedwas, ond mae'r un patrwm dyn ni fan hyn. O, so yr un patrwm ar y foment, mae'r ddoi dîm yn neud camcymeriad sylfaenol ynglyn â'i ddisgyblaeth nhw, bydde bargoed hyn o'r siomedig bod nhw heb cymryd eu cyfle tra bod nhw lawr yn ddwy Rhugain Castellnewydd, ond eto maen nhw'n methu wedyn y fforddio rhoi y cicau gosbi ffwrdd ar y llinell hanner ffordd, achos beth sydd amlygu hynna'n i fi yn y munudau agoriadol mae'r ddoi dîm yn hynod o gyffyrddus yn gicio'r bêl, boed hynny mewn chwarae agored neu wrth glirio, felly fi'n credu ni yn mynd i cael dipyn o gystadleuaeth yn yr awyr rhwng y ddoi dîm yma, ond fel ti'n dweud, mae disgyblaeth yn mynd i fod yn hynod o bwysig. Mwyn rhoi fel y piggyback ride na maen nhw'n dweud lan y ca i'r naill tîm. Pwy fydd y darged tro yma? Syml yn y blaen. Na. Yr un peth yw yn y canol. Bali'n dod mlaen. Ennill y meddiant. Crocker a'i ddwylo nôl ar y bêl. Dyma'r hyrddiad yn dod o bac Castellnewydd. Crocker ei liged lan yn bwydo'r bêl nôl. Jack Powell a hi nawr dwi'n meddwl. Y blaen ysgellwr Alun Jones a hi. Same maul. Neu mae'r bêl na. Rhaid yn o fod yn ofalus. Hogan yn moeni. Hogan yn cael ei. Bwydo Griggs. No, it's not. Griggs yn cario. Two lost. Hogan yn gofod gweithio'n galed i gael y bêl na mas. Owen Morgan. Two lost. Yn gymorth hwnna. Langdon yn cario. Yeah, ball's out. Mae bach yn rhydd ar hyn o bryd. Wrth i Sam Langford godi a mynd. Hogan eto. Os yna gyfle mas yn llydan, torri nôl ti fewn, mae Ryan Evans yn neud. Fe'n cael ei hyrddio i'r llawr. Yn rafi pethach lawr unwaith yn ragor. Griggs. Lost now, three. You're part of the tackle. You were part of the tackle. Alex Gardner-Key yn neud. Yn falle oedd ar y corff. Wedi Castellnewydd yn taflu digon o gyrff mewn. Wel, mae Callum Davies wedi dwy'n hwnna. A Mantes hefyd. A'r Mantes na drosodd i bargoed y gic hir lawr y cae. Carlamu nôl mae Steph Williams. Wedi cario ddyn nôl. Keep on coming. Rhaid i Castellnewydd gadw symud. Un sy'n yn symud yw'r hael reng fe gyda Geraint Edmonds oedd hwnna. Tackle! Release now! Angen cymorth nawr. Advantage. Mae'n afantes i bargoed. Oedd e ar ben I hun ond falle neb ar ei trad. Can we chill, please? Jack Powell yn cael ei lorio. You've won the penalty. Good dive a sound effects wrth y prop pen rhydd hwnna. Away you go, Steph. Away you go. 7 and 15. Ni'n meddwl am eiliad bod y Wade Langley wedi cael ei ynysu braidd.
Ie, do, fi'n gynnu cario'r bel yna. 7 and 15. Os bydde Castellnedd i aros ar y drad nhw, fi'n siŵr falle bydden nhw gallu gael cic os fyna, achos fel wedwch chi, oedd e wedi yn y sit yma bach, ond ni'n gweld fyna yn yr Castellnedd yn cael cyfle yn y 2 ar hugain a 55 munud cyn ni. Bargoed yn cael siawns yn y 2 ar hugain Castellnedd, a fi'n teimlo ar y lefel yma, enwedig pan chi'n mynd lan lefelau mewn safon, mae'r siawnsys yn dod rownd yn llai aml, so fi'n teimlo fel bydd enillwyr y gema yw pwy bynnag bydd yn cymryd eu siawnsys nhw. Wel, oedd Steph Jones yn gallu cymryd cyfle cynta Bargoed am bwyntiau. 22. Wedi tynnu hwnna ar draws y pist. Y pwysau yn dangos, cyfle yn mynd i Bargoed. Castellnedd, dal ar y blaen. Dros 20 munud ar y cloc, o dri ddim. Ond maen nhw yn ffindo gwagle mas yn llydan Bargoed. Odyn, mae amddiffyn Castellnedd ar y foment, mae nhw'n weddol gul, ond hefyd fi ddim yn teimlo ar y foment chwaith bod nhw'n tanio fel tîm amddiffyn wrth i Bargoed rhedeg i lawr ac just cyn y cymal yna nawr. Oedd chwaraewyr Castellnedd yn cerdded, ni yn y hanner cynta, ni yn y cwarter cynta. Mae rhai bod nhw'n lot fwy parod i gweithio i'w tîm nhw. Dwayne Dyer daliodd hwnna ar rhediad. Langley, mae fe wedi bod yn amlwg iawn. Cystadlu, Sean Crocker. Mae bas na Tuol i Callum Davies. Fe'n neud yn dda i ddal gafel yndi. Ledbetter. O, dadlwytho arbennig. Dylan Williams, y bas nôl tu fewn, os na bas arall. Os na gais i Ledbetter. O, rwy'n gallu ymestyn. O, di ma fe. Ffindo'r gwagle mas yn llydan. 2 bas nôl tu fewn. A mae Bargoed a'i mewn o'r nhw yn croesi am gais gyntaf y gêm. Bargoed yn mynd trwy'r cymalau fyna, jyst yn dal sownd i'r bel, ddim yn ei dim byd wirthiol, ond o Griggs fi'n credu ar y pen fyna yn troi mewn i ddala'r basa, ond trwy wneud na yn rhoi gwagle i'r ysgellwr ar y tu allan a pob clod wedyn yn dala Steff a jyst yn mynd trwy'r dwylo a'n sgoro'r cais. A'n gwybod beth ni'n sôn am, fyna nawr ochr dywyll, oedd 4 yn amddiffynol. Dath neb o Castellnedd rili rhoi llawer o bwysau, ond pan wnaethon nhw'n gwneud y penderfynu yn anghywir, a mae fe jyst yn agor lan y gwagle. Ar y foment, does dim rhaid i Bargoed gweithio'n galed iawn i torri amddiffyn Castellnedd. Ac yn y diwedd wedyn, gorffeniad syml iawn. Fel o ti'n gweud, rhai o chwaraewyr yn cerdded. 2 munud ar hugain sy ar y cloc. 57 o funudau yn o fynd. Byddai'n nhw'n gwneud tyma bach o redeg. Wedi taro hwnna'n well. Steph Jones yn llwyddo ar trosiad. Bargoed ar y blaen felly o 7 i 3 yn erbyn Castellnedd. Diolch i gais y gŵr yna. Y bas ola yma o Rhys Thomas. Digon o waith gan James Ledbetter i wneud. Ond fe'n llwyddo tirio. Ail ddechrau, mae Steph Williams. Bargoed 7, Castellnedd 3 yw i. Daliad yn un da fyna, gan Adam Powell. Just wedi sgori, dyn nhw ddim eisiau enwtio dim pwyntiau nawr. Mlaen o'r dwylo, o lawr fe, y Dyer. Mantes yw i Castellnedd. Bramwell. Wytho'n galed i gyrra'r hanner ffordd. Still knock-on advantage. Advantage over. Mantes droso, penderfynu cicio, nôl na mae Rhys Thomas, digon o amser ganddo fe. Keep on coming, Bargoed. Yeah, got it. Mae'r gic yn codi'r pwysau rhyw fymryn. Ni gyn i wedi gweld lot wrth Castellnedd yn ymosodol o dyn Ifan. Na, dyn, gweithio nawr gen i gyfle fan hyn, mae safle gosod da iawn dyn nhw'n mynd ar just dros hanner ffordd, a gobeithio allan ni weld nhw'n rhoi rhywbeth at ei gili a rhoi cwbl o cymalau at ei gili a dral ennill y frwydr corfforol na a mynd dros y llinell fantes. Lads. Sean Crocker. Pwy fydd y darged tro yma. Bali di bod yn darged cyson yn y cefn, mae hon yn mynd. Meddiant yn lan just about.
Bas yn fflat, ond i'r llawr. Castellnydd ar y dro nôl. Oedd y dacl na bach yn uchel o Callum Davies. Penalty kick gosbi hon felly. Bali. Keep the mark from me, boys. Still penalty advantage, Neath. Steph Williams yn codi am mynd, ond nôl Dewni. Le mae'r marc. Dal i gerdded nôl, mae Steph Edwards yn neud. Castellnydd yn ffodus iawn fyna, mae fe'n gywir, mae'r fraich na'n lawer rhy uchel, ond gyntaf i gyd os ewn ni nôl i'r safle osod, maen nhw'n dwlu ar y pêl cefen am, mae hwnna'n gweithio iddyn nhw, ond wedyn beth ni'n gweld oddi wrth 10 a nghanol y ca wedyn sy'n pryderu chi, o pwy oedd y bêl na fo mynd iddo, dyn nhw ddim cweit o siŵr, sneb rili'n rhedeg arno i'r bêl. Ryan Evans neu hynny'n o dda yn camu nôl mewn i treol mynd trwyddo'r gwagle yn ennill y gic gosbiw dîm, ond mae fe jyst yn dangos ar y foment y tîm sydd yn gallu creu a'r tîm sydd yn fwy parod i ware. Ie, dwi'n gael bydd blaenwyr Castellnydd yna, wallgo, achos mae nhw wedi ennill y llinell, a maen nhw wedi darganfod bod bendant lle yn y cefen yna. Os chi'n cael cipolwg ar bargoed, os maen nhw'n amddiffyn, maen nhw'n amddiffyn yn dyn iawn yn y Sianeli blaen a gadael i gwt y llinell, ond ar diwedd y dydd fyna mae'n anoddach i ennill pêl. A maen nhw wedi ennill sawl pêl fyna nawr, mae olwyr Castellnydd, maen nhw sim siap na ar hyn o bryd. 22, ie. Honna yn llithro heibio felly y bargoed ar y blaen o 7-3 o hyd. Lawr ni glywed beth y Patrick Hogan i weid wrth Owain. Patrick, a missed opportunity there to make it 7-6. What were your impressions for the first 25 minutes? We're pretty pleased, we're trying to keep the ball in play, etc. We just, disappointed we lost it on the line there, it's about having patience and coming away with points when we're in the 22, and they did go up our end now, and they sorted a conversion of the try then, so it's been a little bit disappointed there really, but all in all, we're doing quite well, I don't know what happened out wide, I couldn't see it, but it is what it is, and just make sure now we keep going. Yeah, it looks like a game. Every rugby game's decided between the forwards, but this game against Bargoed in particular, they've got a big pack traditionally. They keep it up the shirt. Yeah. We knew he was coming with the scrums, and they've had 2 scrums now and really put us under pressure. So let's just hope there's not too many scrums. Cheers, Patrick. Cheers now, thanks. Cheers, thank you. Patrick Hogan ddim yn moyn scrums. Wel, mewn o'r oedd e. War y teg. Yn weddol hapus. Ddim yn swno rhy hapus i fan o ddim rhaid i fod yn onest. Number 2. Sa'n credu wedi yn credu fel olwr unan. Sa'n credu bod bydde fe napus i fod yn onest. Fi'n credu fel bod nhw'n ei gormod gamgymeriadau off y safod. Yn weddol hapus. Ddim yn swno rhy hapus i fan o ddim rhaid i fod yn onest. Number 2. Sa'n credu wedi yn credu fel olwr unan. Sa'n credu bod bydde fe napus i fod yn onest. Fi'n credu fel bod nhw'n ei gormod gamgymeriadau off y safodleoedd gosod na. No advantage. Falle gewn nhw Number 2 on the wrong gyfle side. arall. Wed Langley, bachwr Bargoed yn cael ei gosbi. Yna gyfle o bosib i fynd am y pus. Oedd dim problem gyda pellter ar ymdrech ola yna i Steph Williams. Number 2 on the wrong side, not rolling away. Na, fe cael mynd beth mae'n am yn am y llinell? Ie, mae'n mynd am y cornel. Wel, i bod yn deg, mae'r llinell nhw wedi bod yn gywir, mae nhw wedi bod yn ennill y pêl cefen a fan hyn, byddwn ni'n meddwl bod nhw'n nelu am y person flaen, y person canol, a cadw fe mewn gyda'r blaenwyr, ond i dod nôl i'r cic-os gaf ddeildio, mae Bargoed nawr, mae nhw yn rhoi bach gormod y cic-os ffwrdd yn ardal y dacl, a mae rhai nhw fod yn ofalus, achos fe wedyn ni, oedd na bellter ar y gic na, felly mae da Castellnydd yn gallu i cosbi nhw o fewn, bach tu fewn hanner unan. Pwy fydd y darged nawr? Hold! I'r canol yn mynd i John Barley. Hold! OK, off the mark. Stay bound now, 6. Dim gormod o symudiad ar hyn o bryd. Stay bound. Cripad siamlan mae'n neud i Castellnydd. O, nôl mae'n mynd nawr. Croc yn defnyddio ddi. Langdon yn cario yng nghanol ca. Darren Humphreys sy'n trial rwygo'r bêl. Hogan. Rhyn ffordd maen nhw moyn mynd. Castellnydd. Meddiant gyda nhw. Griggs yn cario. Yeah, he's getting out of there. Eisiau pêl gyflym. Ryan di codi o'na yn mynd. Hogan. Edrych am fwlch. Cyflymdra. Cryfder gan y mewnwr ifanc. Crocer yn cyrraedd. O, mae fe wedi colli'r bêl. Honna wedi cael ei rwygo fi'n meddwl gan Josh Prosser. O, Trosser yn erbyn Bargoed.
Dal gafel ar y bêl, ond cyfle gwirioneddol fyna i Castellnedd. Ond colli'r bêl ar yr eiliad dynged fennol. Good turnover. Ni'n teimlo lot mwy o bwrpas gyda Castellnedd yn ei mosod nhw nawr. Nhw'n drown y cornel gyda bwrpas i gario'r bêl yn galed a trel ennill y frwydr corfforol na. A na be nath nhw, a fi'n credu, os mae Castellnedd moyn ennill y gêm a, fi'n credu, na'n gwmwys be mae rhaid nhw'n neud. Mae Castellnedd a Bargoed yn traddodiadol gyda pac cryf a fi'n siŵr pwy bynnag deith allan ar y top gyda'r frwydr corfforol na fydd yn ennill y gêm yma. Bydde ti ddim yn hapus fyna 5 metr mas i fan bod Maswr yn rhwygo'r bêl wrth y ti bydde ti? Ie, fi'n siŵr bydd Sean Crocker yn ddanllys da unan achos hwnna, ond lot o brofiad gyda Sean Crocker yma, gyda wara gyda'r cwpl o weithiau, mae'n chwaraewr gret, a mae wedi bod gyda Castellnedd am sawl flwyddyn fan hyn a Castellnedd yn mynd am yslis a'n ffansio'i siawnsys nhw gyda'r sgarmes symudol yma. Mae'n rhaid i bod bach yn well na'r ymdrech ddiwetha. Mae'n gwaith arbennig, mae'n rhaid i gamol y mewnwr Ellis Hogan fan efe nath ennill y gic gosb na. Ond yn lein lawn, pwy fydd y darged? Un un, Bali, John Bali ar daliad. Same maul, it's the same maul. Yr un sgarmes yw i. Bant â nhw Castellnedd, dechrau codi stêm nawr. Captain, stay bound. Tim Ryan sydd ar bêl. Oedden nhw'n cyrraedd y llinell gais. Cael ei herddio nôl. A fi'n credu bod nhw wedi dwy'n y bêl hefyd. Fi'n credu bod Alex Garner-Key wedi dwy'n i gwaith ragorol gan y prop pentyn i Bargoed. A cyfle arall wedi mynd i Castellnedd. Dyw hon ddim dros yr yslis. James Roberts yn bwydo. Bramwell, gwrth ymosod. Ond i'r cymorth ar ei ysgwdd yn cyrraedd mewn pryd. Hogan. Y blaen ysgellwr Owain Morgan. Llydan maen nhw'n trial mynd. Pwysau da gan Bargoed yn amddiffynol. That ball is out. That ball is out. Y bêl mas a fi gyda Owain Morgan. Hwna ar lawr unwaith yn ragor. Ball was out. Hogan. Edrych am redwyr. Jones yw hwnna. Bargoed sy'n ennill y gic gosb y tro yma. Mae tempo yn dod mewn i gêm Castellnedd ond ar eiliadau tyngedfennol. Maen nhw'n rhoi cicio cosb neu colli'r bêl. Ie, sa'n gael unrhyw esgus yw na 5 metr allan mae Bargoed wedi ben y gael i ddwylo ar y bêl a rwygo'r bêl ddwywaith yn y 5 munud diwetha yna. A fel blaenwyr, mae rai chi dal a sowni'r bêl yna. Ie, os ni'n sôn am y brwydr corfforol a hwnna'n a'r frwydr meddyliol hefyd, mae Bargoed yn bendant yn gorchafu Castellnedd yn elfen yna. Gormod y weithio nawr mae Castellnedd wedi bod lawr yn ddwy ar hugain Bargoed yn y maned ynghyfennol, yn y llinellau yn y sgarmes symudol. Mae rhy soft i gadael y bêl mynd mor hawdd yna i Bargoed, a wedyn cael ei troi drosto wrth i nhw ymosod. Mae eisiau rhywbeth i tanio'r dynon mewn di yma. Ymlaen. Mae glana, ond y meddiant yno i Bargoed a Ledbetter. Cyfle i nhw gario nawr. Geraint Edmonds. Ganol ca. Torri trwyddo. Mae Steph Jones. Dynion y sbar ar tu fas unwaith yn ragor. Un bêl. Andreas Bwlchner. Rhys Thomas. Penderfynu dal gafel ar y bêl. 12 release 12. Castellnedd yn dod ar draws. Ond mae yna fylchau mas yn Llydan. Mae Castellnedd yn amddiffyn yn gil iawn. Ledbetter. Prosser. Ganol ca, mae Bargoed yn mynd trwyddo eto. Edmonds. Dros y bêl, mae Griggs. Ond wedi dwy'n hwnna. Mae wedi. Gwaith arbennig gan yr wythwr. No. Hogan yn twrio amdani. Yn roedd i Williams i glirio. Dyn nhw moyn edrych am yr yslis. Yr ateb yw Odin. Byn nhw'n hapus gyda yna. Gweld y bêl yn mynd yn farw. Ie, fi'n siŵr bydden nhw, ond os mae Castellnedd yn amddiffyn yn gil, mae rai nhw'n dod off y llinell gyda rhyw fath o cyflymdra, achos ar un o bryd maen nhw'n amddiffyn yn gil a maen nhw'n araf yn dod oddi ar y llinell, achos mae hwnna'n neud yn rwydd i Bargoed wedyn, i wneud cwbl o basys, un pas hir, a mae'n meiddi 3 neu 4 chwaraewr Castellnedd, so fi'n teimlo os newn nhw aros yn gil a dod off y llinell bach yn gynt, fi'n siŵr newn nhw atal hwnna o Bargoed. Lads, can I just have the 2 captains, please? Aaron, come Aaron, please.
Can have Aaron. Steffan Edwards y moyn gair gyda Time's rai off. captain. Kieran Brown, Aaron Bramwell. Fwy o bellter gyda Bramwell a cefnwr i rydeg. Boys, I think you can agree with me it's a good game so far, okay? In the last 5 minutes, I've had a lot of players talking to me off the ball. It stops right now. I don't mind having a chat downtime with players, but everything most of the time goes through you. Understood? Can you please have a quick word, please? Okay? Hwna eitha clir wrth yn dyfarnwr ni. Time back on, just 2 minutes back Lot o chat yn digwydd wrth i'r gêm mynd yn ei flan. Ond dyfarnu ddigon caled ei bod 30 o chwaraewyr yn tua gweithio chi beth i wneud. A maen nhw'n gwybod gwell. Stay on side 6, yeah? Lain bargoed yw i. Hold, yeah. Meddiant yn berffaith iddyn nhw. Callum Davies ar daliad. Pass is flat. Canol y cam, maen nhw'n mynd eto. Edrych i ddadlwytho oedd Humphreys. Neb cweit na. Ond maen nhw'n llydan. Eto mae bargoed. A Castellnedd yn gil. Fel wedodd Ifan Phillips wrth yn ochr i. Ifan, maen nhw'n gil. Ond maen nhw hefyd fel sy'n nhw'n drifto. Dyn nhw ddim yn rhedeg lan a ddod i pwysau ar y carwyr. Ie, yn gwmwys. Mi'n teimlo fel bod nhw gyd ar tudalen wahanol ar y bryd. Mae rhaid nhw gyd fod ar yr un dudalen. Os maen nhw gyd... Os maen nhw'n blitzo, maen nhw'n blitzo. Os maen nhw'n drifto, maen nhw'n drifto. Mae rhaid nhw gyd fod ar yr un dudalen. Ond chi fili bod mor dyn yna a drifto. Mae rhaid chi wneud penderfyniad. A fi'n siŵr bydd y fforddwyr bargoed yn gweud ail hanner. Os cwpl o basys hir a mae gwagle tu fas. Ie, please. Bod Ryan Evans nôl ar ei drad. Dim problem, ail ddechrau gyda'r tîm oedd yn eddiant y bel yn cael dod iddi mewn i'r sgrym. Wedi cael cnoc yn y dacl fyna. Time back on, please. Scrum here. Darren Humphreys nath garion grif lan ganol y cae. Yn ail ddechrau gyda sgrym newn ni. Ond to fyna nawr ni'n sôn am llinell amddiffyn Castellnedd a mae rhaid ni ar yr un adeg rhoi clod i ymosod bargoed, ond o safle osod fyna, mae fe'n tebygol, mae nhw hyd yn mynd o lawr y canol, ond allwch chi ddim afforddio rhoi gymaint yna o'r llinell fantais i nhw chwaith. Mae'r gêm amddiffynol yn gêm lot fwy meddyliol na chorfforol rili, a unwaith chi'n colli'r tackle yna chi'n colli'r momentum hefyd. Momentum gyda 8 bargoed. This is not the Premiership. Safety reasons. Dinistrio sgrym Castellnedd. Level, allowed to play on. Okay? Mae Tim Ryan yn gan noswaith achir yma ar y Principality. Mae Kieran Brown yn sgrymage o'r prif. Fe o capten bargoed yma fe'n arwain trwy siampl a arwain o'r flan fyna. Ond mae'r sgrym am dod bach o broblem i Castellnedd ar un o bryd. Does dim ateb yna, gallen nhw drafod. Tim Ryan yn fforddwr y blaenwyr hefyd. Mae'r pwysau gyd yn dod, yn fe'n troi. Gallu ti weid bod Kieran Brown mewn ar yr ongl, ond dim fel ni, oedd e fel se Castellnedd fel 8 wedi gwahanu'n gyfan gwbl. Yn gwmwys, fi'n gytuno gyda'r galwad na, gyda'r dyfarnod, ni'n teimlo fel bod reng flan bargoed yn dyn iawn ac yn jyst yn dinistrio reng flan Castellnedd. Y kick-off yn llwyddiannus i Steph Jones yn ymestyn mantes y bargoed. Mae'n ti ar y cloc, dyn ni nawr 2 funed a hanner o'r hanner cynta yma ar ôl. Yng Cwpan y bencampwriaeth. Bargoed ar y blaen yn erbyn Castellnedd o 10-3. Castellnedd wedi cael ei cyfleuon. Wedi bod lawr yna 2-2 gwaith wrth llinell gais bargoed. Ond heb lwyddo i gymryd un o'r cyfleuon yna. Stay on! Ews now! Stay. Led better. Stay bargoed, don't move! Yeah. Nid y gic-box ore. He's fine. Ond mae wedi gweithio mas iddyn nhw. Callum Davies y blaen ysgellwr agored. A dennill y meddiant y captain Brown unwaith yn ragor yn troi mas o un tackle. Good contest. Ews now! Stay on! Led better, hwnna'n well kick. Trwysi moyn hon.
O, neb yw'r ateb. Heibio Bramwell, mae'n mynd, mae fe'n goffo carlamu nôl, a mae fe wedi colli y bel ar y cynnig cynta yna. O'n neud yn dda. No, he's backwards, never forward. Ddim wedi mynd mlaen o'r dwylo. Ellis Hogan, bydd yn rhaid iddo fe gymoni nawr. Ews. Edrych am yr ystlys mae fe'n neud. Fi'n meddwl, na di ddim, cadw ddi'n fyw. Nôl mae Bargoed yn dod unwaith yn ragor. Prosser oedd yn derbyn y gic ac yn gwrth ymosod. Dynion mas yn llydan i Bargoed unwaith yn ragor. Yn gil mae Castellnedd. Oedden nhw wedi sylweddoli ni. Steph Jones ar bas mas. Rhys Thomas. Pwysau da gan James Roberts. O dyn tu fas. O Dylan Williams yn mewn gwagle i Bargoed. Langley, Wade Langley y bachwr. Bargoed sydd wedi cael y gorau yn sicr, a ni wedi gweld y gŵr yna, Geraint Edmonds yn neud hyn fwy nag unwaith, reit lang hanol y cae. Don't. Can't go for the second. Castellnedd o dan bwysau. Ond mlaen mae hwnna wedi mynd o'r dwylo. Cyfle bach wedi mynd. O, ti'n teimlo Sioned bod Castellnedd dim ond just yn dal gafel yn y gêm yma. Un cais arall i Bargoed a gallai agor reit lan. Ie, yn bendant. Mae mosod Bargoed yn addawol iawn ar y foment, a beth maen nhw yn neud yw maen nhw yn targedu'r gwagle yna. Maen nhw yn ar y degau yn chwarae ar y ffin ynglyn â mae yna cyfleoedd bod y gŵr yn cael ei ynysu, ond ar y foment yw Castellnedd yn effroi hwnna i fi. Yr unig y gyr ychwanegol gall Bargoed rili rhoi i'r gêm yma yw ailgylchu'r bel na bach fwy gyflym. Cymryd mantes o ba mor araf yw Castellnedd ar y foment. Ond mae eisiau rhywbeth i tanio Castellnedd nawr. Mae'n hanner amser, mae eisiau rhywbeth i digwydd yn y sefyllfa newydd na. To be fair, I think we were a bit far there. Eisiau rhywbeth i danio'r gêm yma, byddwn ni'n gweud. Cwpan y bencampwriaeth. Ar hyn o bryd. Na un hanner ar ôl, dyn ni, cofiwch. Ddim cystal o bosib a plat y bencampwriaeth. Oedd y gêm na lot yn fwy rydd, lot yn fwy agored. Ond yn lot fwy o frwydr. Ymlaeth yr 8 blaen ar hyn o bryd. Crouch! Bind! Scrum i Bargoed. Yn mynd am hyrddiad arall. Edrych am gic gosb arall. Mae'r hyrddiad yn dod. Castellnedd yn cadw siap, ond mae'r lawn yma eto wrth i Adam Powell godi. Ac yn dadlwytho hefyd i'r blaen ysgellwr. Callum Davies. Dal yn chwarae mantis, ma'n dyfarnwr ni. Os na le mas yn llydan. I Thomas mae'n mynd. Gwr tu fas iddo fe. O, newn ni weld hon to. Odi Dylan Williams. Wel, dwi wedi mynd edrych yn rhy hyderus, o dwi wedi ymestyn, o dwi wedi cael y bel lawr. Dewch i ni gael gwrando. Be in touch with me? Yeah? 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 TMO? Yes. Mae'n mynd i'r dyfarnwr teledu. On field, no try, in foot in touch. But we just want to double check that, please. Yes. Correct. He's in touch, yeah? Okay. Tipyn o ymdrech i drial cyrraedd y gan Dylan Williams, ond fi'n meddwl, oeddi fi drad yn yr awyr, o dweud nhw'n cael y bel lawr? Na, mae wedi gwneud y penderfyniad yn barod. Can I have the captain, please? Ymdrech dig. Ie, anlwcus na, Bramwell yn wirthiol yn dod y gros a chib y dydd i Castellnedd. We're going back to the scrum, okay, for the penalty. There's been a few penalties at the scrum. Things either need to improve or people go to the bin, understood? So back we go. He's staying square and he's legal. Wel, where are we, Simon? Dyna Tim Ryan yn gofyn wrth i ni weld yr ymdrech gan Dylan Williams. Yeah, I'm coming to it. Okay, standing up. Tim Ryan yn trial dadle am y scrum. Ond ni yn y coch nawr, mae'r hanner cynta yma ar ben. A mae Bargoed yn moyn mwy o bwyntiau. Maen nhw'n mynd am y pist. Sioned Harris, mae yna wagle mas na i Bargoed pan maen nhw'n ymosod yn llydan. Castellnedd yn ei gwaith da, ond nôl i'r trosedd yn y scrum. Tim Ryan yn dadle am yr ongl gan Kieran Brown, ond so'n credu bod lled y fe ddadle os e. Na, dim lle fe ddadle o gwbl. Ar y foment, Bargoed sydd yn ennill y brwydr yna yn y scrum, a hynny hefyd wrth y pen.
Twyd y diwedd y dydd fi'n credu peth gorau gall Tim Ryan i wneud yw siarad gyda dyfarnwr hanner amser, gofyn iddo fe pwy fath o lun mae fe sy'n gweld, achos yna beth mae'r dyfarnwr yn dweud wrthoch chi cyn bob gêm yw pwy fath o lun mae fe mae'n gweld, mae rhaid chi dangos llun positif iddo fe. Ond eto, fan hyn ar gan Bargoed i mynd am y trip point, dangos hyder unwaith eto yn ei gêm cicio nhw. Chi'n gofyn ar y foment, beth sydd gyda Castellnewydd i roi? Ie, dyna'r cwestiwn bydd rhaid i nhw ateb yn yr ail hanner. Un cais ni wedi cael, hwnna i James Ledbetter. Cicio Steph Jones wedi bod yn allweddol i Bargoed. A nhw sydd ar y blaen ar yr egwyl. Bargoed 13, Castellnewydd 3 yw i. Ia, a dyma oedd y moment yr hanner, cais i fewnwr Bargoed, James Ledbetter, i roed i dîm o ar y blaen, ar yr hanner o 13 i 3. Mwy o ddadansoddi wedi'r egwyl. Croeso nôl i Stadiwm Principality. Oedd hi'n hanner cyntaf corfforol iawn yn doedd. Castellnewydd ar y blaen gyntaf wrth i'r maswr Steph Williams gicio, ond Bargoed sy'n arwain ar yr egwyl. Diolch i'r cais yma i James Ledbetter, mewnwr Bargoed. Ond mae cic Steffan Jones, y canolwr, hefyd yn golygu bod Bargoed bellach ar y blaen. Y sgôr ar yr egwyl. Bargoed 13, Castellnewydd 3. Felly, dewch i ni gael mwy o ymateb gan Gwyn a Shane yn y studio fan hyn. Shane, i ddechrau, dy ymateb di'r hanner cyntaf yn gyffredinol? Ie, bydd Castellnewydd yna, bydden nhw ddim hapus gyda'r hanner yna, achos o twyd, nhw sydd wedi cael rhan fwy o'r meddiant, maen nhw ar y tir, maen nhw wedi dechrau gêm yn dda hefyd, ond y peth yw, maen nhw'n rhoi'r Bargoed dan bwysau, y disgybliaeth Bargoed yn nhw'n colli na tymach hefyd, ond nhw ddim wedi cymryd fantes yna. Methu ar un cic, ddoi cic cosb arall hefyd, wedi mynd i'r cornel, wedi cael tro wedyn yn ysgarmes symudol gan ymddiffyn dda Bargoed. So nhw heiddi mynd yn ymlaen. Ia, Gwyn a Bargoed sydd ar y blaen, diolch i unig gais y hanner cynta. Y mewnwr yn sgorio, James Ledbetter, da ni'n gallu gweld y cais rwan, dwi'n meddwl. Maen nhw'n cymryd i cyfleoedd Bargoed yn well na Castellnewydd. Wel, maen nhw'n rownd yr ochr chwith yna'n sicr, maen nhw wedi cadw'r bel ac ailgylchu. Maen nhw'n cadw pellter ar draws y cab, yn trosglwyddo'r bel yn bert draw i'r ystys, paso nhw tu fewn ar mewnwr yn rhoi cymorth ar yr ochr mewnol yna fel mae mewnwyr yn neud ar yr ongl. Ond maen nhw'n gwybod bod rhifau gyda nhw, ond maen nhw'n gyfforddus yn ardal y dacl, maen nhw'n gallu derbyn y dacl a dadlwytho.
a rhoi digon o cymorth. A ti'n cael y teimlad taw dal ymlaen mae Castellnewydd yn neud ar ôl y 10 munud cyntaf na, taw bod gormod o trefn, maen nhw'n edrych yn rhy bwerus yn enwedig yn y sgrym sy'n jyst yn dod o'r kick-offs, a mae'n edrych yn dalcen caled i'r cysydion. Yndi, diolch i chi am y tro. Gawn ni weld yr ail hanner wedi'r egwyl. Dewch yn ôl. Croeso nôl i Stadiwm Principality. Mae yna ddigon dal i ddod pnawn yma. Dyna nhw, Aberafan a Casnewydd yn cyrraedd nhw. Bydd y gêm ola'r pnawn, ond mae gennym ni ail hanner gyntaf rhwng Bargoed a Castellnewydd. Felly, Shane, be fydd Castellnewydd wedi gwneud yn yr stafell newydd na'r egwyl? Mae rhaid nhw edrych ar ôl y bel lot well. Mae nhw'n creu pethau erbyn Bargoed, ond mae nhw'n colli bel yn yr ardal ataca. So, fwy pwerus mae yna. A Gwyn, mae'n hanfodol bod Castellnewydd yn sgorio gynta mwyn taro nôl a cadw i gafel ar y gêm yma. Wel, mae'n anodd, sut mae Castellnewydd yn gallu newid y gêm. Maen nhw'n gallu newid y chwaraewyr enw at y fainc, maen nhw'n gallu torri stwythyr y gêm, ond mae'n rhan anodd ar y dro dôl a dyna le maen nhw. Mi eisiau rhywbeth arbennig, rhywuniaeth, ond o le mae'n mynd i ddod. Gawn ni weld os fydd hi yn dod. Mae'n amser am yr ail hanner. Remember, English language commentary is available on the red button with Dave Rogers and Lynn Jones. Ond eich tîm chi yn y Gymraeg ydy Ifan, Sioned a Rhys. Dewyniaeth sy'n eisiau ar Castellnewydd. Dewyniad bydd ni yn y gêm nesaf, Aberafan. Arnig ddewyn fi'n cofio'n chwarae i Castellnewydd. Mae fel ochr di myna heledd, Shane Williams. Os na ffordd yn ôl. Wel, yr ateb yw os 13-3 yw i. Ar yr hanel i Bargoed. Diolch i gicio o gŵr yna, Steph Jones. A'r cais hefyd i James Ledbetter, Sioned Harris, Ifan Phillips wrth yn ochr i. Sioned Harris, os ffordd nôl i Castellnewydd. Ti di gweld unrhyw beth yn yr hanner cynt yna? Wel, mae nhw os ffordd nôl, os ydyw'r gêm ddim drosodd o bell ffordd, 10 pwynt sydd yn ddi. Ond mae rhaid i Castellnewydd gweithio'n llawer fwy anodd heb y bel. Hynny yw yn amddiffynol. Ond hefyd, pan maen nhw yn cael y cyfle i mosod, mae rhai bod nhw hefyd gyda'r awch i mosod i mynd ymlaen. Ar y foment, fel wedodd Gwyn, mae fel bod Castellnewydd jyst yn dal ymlaen a Bargoed sydd ar y trod flan. Ifan, Castellnewydd ar reoli. Ni wedi clywed beth oedd y boys yn meddwl be gath i weid ar hanner amser. Beth i ti'n meddwl gath i weid yn o'n i'n mynd i stafell newydd yn oros o pawb mas? Fi'n credu bod rhaid, fi'n credu bod fforddwyr Castellnewydd i gweud
Mae rai ni parchu'r bel yn bach yn well. We have a knock-on by Siapl block. arall Faners yn gollwyd y bel a roi'r meddiant nôl I Bargoed. A os eith Castellnedd trwy'r cymalau a cadw'r bel, fi'n siŵr gallen nhw mynd lan y ca, achos pam nhw yn y 2 rhigen, bod nhw yn edrych bach mwy fygythiol, ond maen nhw ffil wneud dim byd eb y bel, so mae rhaid nhw'n dal sôn i'r bel na. Ie, dal sôn i'r bel a cyrraedd y 2 rhigen eto. Sgrym I Bargoed sy'n I fan hyn, just I fewn I hanner Castellnedd. Bind! Set! Mae'r hael yn diflannu yn Stadiwm Principality. Sgrym gwell gan Castellnedd, ond y meddiant dal yno. Bargoed yn moyn troi Castellnedd. Aaron Bramwell yn gadael hwnna fynd, captain Castellnedd. Falle bod Bargoed yn hyderus yn I lain nhw. Taflu dau lan fan hyn, Sioned? Os ydych chi'n Bargoed fan hyn nawr, byddai ti'n bendant yn gystadlu, ond eto, mae Castellnedd hefyd yn hyderus yn eu llinell nhw. Mae'n ti'n gweld nawr wrth y ffordd maen nhw wastad yn taflu'r cefen, ond fan hyn, byddwn ni'n dysgu rhyw fath o falle hyrddiad sgarmes symudol, neu just lawr a popio fe i'r mewnwr I gael bwrw'r blaenwyr tu allan i'r maswr fyna, ond cadw'r meddiant fynd yn ennill y meddiant yn gyntaf a gwaredu'r llinell. Maen nhw wedi ennill y lain. Yn Bali, mae wedi bod yn darged cyson iddyn nhw ar y gic na gan Ellis Hogan yn un arbennig hefyd fe di edrych yn beryglus. Edrych yn fewn o'r siarp iawn. Odi, hwnna'n cic dda iawn da fe fyna, hwnna bron. Tua 45 metr o gic. Bargoed on the line. Mae'n bwysig nawr fan hyn, fel nes I sôn gen y fach, mae rhaid I Castellnedd gweithio'n fwy pan mae'r pêl ddim gyda nhw, a fan hyn nawr mae rhaid nhw cael meddylfryd, dyw Bargoed ddim yn dod nôl dros y llinell hanner ffordd yma. Y lain yn effeithiol I Bargoed. Canol y cae. Nath hwnna ddim lan dy fe, Adam Powell yn cael ei stopio ar y llinell fantes, ond y bel yn lan. Langford ar dacl. 4 lost now, 4! Fe moyn cystadlu. Mae'n gwrando ar y dyfarnwr. Captain Bargoed Brown yn cario cam sefyll o'r Castellnedd wrth ochr y sgarmes. Llydan mae Bargoed yn trio mynd, ond mae Castellnedd I dwy'n hwnna. Ond nôl dewni. Number 5. Kick-off fyna efisio yn gael. John Bali, just bach rhywydus I ddod oddi ar y llinell. Fi'n siŵr oedd o'n fforddi'r digwydd wrth nhw. Fi'n moyn chi ddod oddi ar y llinell, bach yn gyflymach. John Bali fyna, chi'n gweld yma. Sa'n credu bod chi'n llymuso fe, mae'n slabyn y foi, 6-7 siwyd. A just yn bach rhywydus I ddod I oddi'r llinell. Ond mae'n rhoi cyfle rwydd nawr I Bargoed I fynd mewn I 2 rhigen I Castellnedd a rhoi siawns I nhw I greu rhywbeth fan hyn. Mynd amdani hefyd, mae Bargoed wedi wneud Steph Jones ar gic na. Mae'n gic arbennig, 7-8 metr mas. Cyfle gwirioneddol fan hyn I Bargoed I fynd am ail gais. Ie, ni allu gweld nhw'n trafod fyna cyn rhedeg mewn i'r llinell, maen nhw'n gwybod yn union beth maen nhw'n moyn wneud. Maen nhw'n mynd am... Lain llawn yw hwn, fi'n meddwl, ie. Mae'n edrych fel llinell llawn, felly jyst I gweld dysgwrs sgarmes symudol fan hyn. In the 5. Y meddiant yn lan. Sacked straight down, that's fine. Syth lawr, dim problem fel gyrraeddodd hwnna'r llawr. Stay up. Hyrddiad da gan Wade Langley fyna, y bachwr. Ond mae Castellnedd, oedd nhw wedi dwy'n y bel, ond dim fi'n credu bod nhw. Be Matthew Jenkins ar asgellwr oedd mewn. Blue lost. Blue, no, you can't. Good turnover, good turnover. Castellnedd, dihangfa ar hyn o bryd. Rhaid I Hogan fod yn ofalus. Bydd y bel yn fyw os yw hwnna mynd ar i'r linell. Fe o dan bwysau o Geraint Edmonds. Mae fe wedi colli afel ar y bel. Mantes, Hogan, cic trwyddo. Fe am ddangos I gyflymdra fe nawr. Mewnwr yn erbyn mewnwr. Hogan yn cael cic arall I fi. 2 yn erbyn Pam mae fe'n ffia codi hwnna? Dwi ddim quite yn siŵr. Mantes I Bargoed. 1 punt fach arall I hwnna a gallai wedi bod yn croesi. No advantage. O, mae fe'n gwybod ni hefyd. Mae fe'n gwybod. Troi am ddiffyn mewn I ymosod am ddiffyn. Castellnedd yn wych hwnna yn atal y sgarmes symudol. A wedi ennill y bel I nôl
A wedyn Horgan yn mynd I gico'r bel. A fi'n credu, oedd y ddoi yn hwnna, fi'n credu os bydde un cic arall mewn tuag at y postion, fi'n siŵr bydde James Richards, fi'n siŵr oedd gyda fe, a fi'n siŵr bydde fe wedi cyrraedd, ond pob clod i'r mewnwr. Ie, fi'n credu beth fe'n gweld yn oed, mae fe'n gweld cefnwr Bargoed jyst yn dod ar ei draws, a mae fe'n siŵr yn meddwl, os fi'n cico hwn, bydd o flan fi, ond... Ond, mae fe'n dangos beth mae Castellnedd yn gallu neud wrth gwrs ymosod, jyst rhyw tan bach fel la o rhywun fel Ellis Horgan sydd I angen, a pwy well na mewnwr chi dangos y ffordd na fe? Got you. Yeah, okay. Yeah. Right. Yeah, I understand. Mae Tim Ryan dal I gael sgwrs gyda'n dyfarnwr ni. We're outside. Gofyn am y gap fi'n credu oedd wrth i'r sgrym osod. Number 4 blue. Number 4 blue. Be ni wedi gweld yn yr ail anner Ifan di bod bach yn well I Castellnedd. Do, oedd y sgrym ola na, wy'n gyda nhw oedd y bach. Sorry, I'm just walking around. Oedd e'n lot mwy solid na beth mae wedi bod, a dwi'n teimlo fel os mae Castellnedd yn ennill yr hit ma fel maen nhw'n galw fe, os bydden nhw'n ennill yr hit na, a just dropo I gostwng I height nhw, byd nhw'n eitha solid na. Eilyddion digwydd I Bargoed hefyd. Lewis Blacker ar y cae yn lle Geraint Edmonds. Shift da gan Ralph. Geraint Edmonds yn yr ail reng, 45 munud. Yn gosal gwaith yng nghanol ca. Llawn heiddi sit down fach. Crouch. Bind. Set. Sgrym Bargoed I fi nawr. Castellnedd yn troi a gwahanu unwaith eto. Cic osb yn erbyn Castellnedd. A mae Steffan Edwards am oen gair gyda nhw. Number 3, 20 penalties at the scrum. Okay, off you go. Standing up again, off you go. Dwi'n teimlo fel bod, dwi'n cytuno gyda'r dyfarnwr yna, dwi'n teimlo fel bod mae Tim Ryan di bod, mae fe'n ongli mewn cyn bod y sgrym di dechrau, mae rhaid I gael ei ysgwydd dde na mas, so mae'n sgwari na'n lan, a mae'n rhoi lle I Kieran Brown I ymosod a ni wedi gweld sawl gwaith bod Tim Ryan di troi rownd a just achos mae'n dangos cryfder Kieran Brown fyd. Gan ni'n gweld y sgrym eto. Mae Ifan yn gweud. Black, here's your mark. Dyw i'r rwymyn law chwythau fel prop ddim yn mynd o gwmpas Sean Crocker. Beth yn edrych yn gyffyrddus fyna? Na'n gwybod, dyfarnwr o hyd cyn bob gêm mae fe'n gweud fi moyn chi roi darlun teid I fi yn y sgrym a ffordd rwydda I wneud na yw I fod yn sgwar a her yn y bryd dyw'r reng flan a enwedig Tim Ryan ddim yn sgwar. We're having a line out. Castellnedd We're having a line out. Bryn, os dyn nhw'n mynd am sgrym, bydden ni yn gweld Zach Giannini yn dod yn ysyr o fod. Un arall sy'n brifysgol yng Nghaerfaddon. Gynt o glwb Llanelli Wanderers a Coleg Sir Gar. A dan I gen Cymru, Zach Giannini. Dyn ni'n syni, os dyn ni yn gweld falle Tim Ryan eto. I'm ready. Mae'r 10 munud drosto. Falle taw Giannini weld. Right, let's go, please. Mae Castellnedd wedi penderfynu fynd am y lain. Y brif darged yw y Bali wedi bod. Hold! Wait! Meddwl bod Bargoed wedi dysgu ebyn nawr. Naid I Lewis Blacker fod yn ofalus fe'n nofio trwyddo. Penalty advantage! Penalty advantage! Mantes cic gosb yw I medden dyfarnwr ni. Sy'n advantage! Sy'n advantage nawr ni! Wedi cael ei clymu mewn. Popeth tu ôl y llinell Fantes unwaith yn ragor. Number 20 offside and then in from the side. Number 20 blue. Okay, offside and then side entry at the ball. Number 20. Ie, cael ei gosbi oedd Lewis Blacker. Thank you, Simon. Gweld na eto. Ie, fech mae fan hyn, mae fe'n dod trwyddo'r ochr, a fyna nawr, mae ffili symud ei law ddefe, mae ffili newid ei bain, mae'n neud unwaith. A wedyn eto, mae'n torrodd yn neud dwywaith, mae'n Sean Crocker, ond siomedig rili gan Bargoed, mae fe'n braf. I gweld Castellnedd yn amlwg yn dod nôl mewn i'r gêm fel mae dan ni gêm lot fwy ddwy ochrog, ond bydde Bargoed ddim, byd nhw ddim yn bles iawn gyda diffyg disgyblaeth nhw nawr yn ail hanner yma. Oedd ddim angen, oedd y sgarmes tymidol na ddim yn mynd I hyrddio lawr i'r llinell gais, oedd ddim angen rhoi y cic-os fyna I ffwrdd. Mae eisiau bach o sparc ar y rownd erfynol yma. Cwpan y bencampwriaeth. Bargoed 13, Castellnedd 3 wy ar hyn o bryd. 31 o fynydau ar ôl. Yn foment fawr
Happy with the Bargoed contest tro this time. cynta Knock i on. nhw fod yn Stadiwm Principality Casnewydd Knock ar on y by llaw Black. arall. Wedi bod yma Scrum. sawl gwaith. Okay, it's a part of the line out. So it's on the 15. Camgymeriad arall. Knock on by Black. Scrum. Scrum. Felly, Yeah. newn ni weld rhywun yn gadael nawr Need a prop i on now, Castell lads. Nedd. Time's off. Pwy sy'n mynd i adael, dyna'r cwestiwn. Alun Jones yn gwisgo 6. Y gŵr Yeah, o'r I can see him. canolbarth. Llanfair Cereinion. Chwarae i Cobra oedd e'n neud. Dyw lan yn Abercraf neu'n Aberdar, no gwyn cofio un o'r ddau. Time Ond back dyma on. Zach Giannini'n dod arno. Okay. Yeah. Scrum Gall y blue ball. gŵr yma greu ar y graff. Yn dalent, wastod wedi bod. Giannini yn gwisgo 24. Hold the weight. Okay. Crouch. Bind. Set. Uwch now. Meddiant yn lan. Scrum ar lawr unwaith yn ragor. Stay Cymlethi Bargoed, pethach pop oedd hold. Bargoed fyna. Steph Jones yn mynd am yr yslis. Na ni ben tost. Yeah, Mae'r with the gêm slip yma'n of the scrum fflat Sion and Ed Louis. Ori, mae Balls fe'n at the fflat back. yn anffodus. Twr, bydde ti gobeithio gyda Cwpan a pencampwriaeth bydd a lot fwy o spark i'r gêm yma, ond twr, gyntaf gyd nôl i'r scrum na. Meet on the line. Twr, mae Giannini newydd o'r ymlaen, mae da nhw 7 dyn yn y scrum, a maen nhw wedi dala Right in the Bargoed. middle, actually. A mae fe'n syth. Dwi'n safio, so bydden ni yn surprise os mae Tim Ryan yn dod nôl ymlaen. Ond mae rhaid i Castell Nedd wneud rhywbeth nawr gyda'r meddiant, gyda'r tiriogaeth me. Eto, maen nhw'n mynd i cefn y llinell, maen nhw'n hyderus, ond mae rhaid ni gweld pobl nawr yn rhedeg llinellau off yr ymosod hyn. Wel, dyma'r meddiant glana maen nhw wedi car. Bramwell. Dros y llinell He's fine, fantes. at least they back his feet. Wedi It's a more. gadlu fynd, wedi ail gasglu ddi, ond y broblem yw mae Bramwell wedi cael ei gadw bant o'r llawr. Bydd hwn yn scrum, dwi'n Ball was meddwl, formed. i Bargoed. Ball was formed, taken Dyna'r in by cymalau Black. gorau ni gweld o Turnover Castell ball, Nedd. blue. Tafiad i'r cefn yn y lain Okay, yn taken lan. in. Cyrraedd yn llydan dros y llinell fantes, ond yna mae hyn yn digwydd. Ie, ni'n gweld tipper o fod yn y gêm 7 bob ochr os chi'n ryddhau y bel eto a mynd, mae fe'n iawn, ond Boys, do me a favour here. yn Your y gêm angles are straight 15 down. ochr mae'n rhaid chi dewis eich And foment binds i wrong, wneud e, please. a Both curling dim in. hwnna oedd o foment, ond nhw Okay, wedi it's on gael both of you here. Ond nhw wedi gael y cymal ymosod gorau o'r hanner o'r gêm hyd yn oed. Guys, A on the fyna point. ni just falle Yeah. yn gweld, mynd tamed bach yn greedy, neu gyd sy'n neud fyna yw just setio'r bel i fyny, ailgylchu a mynd eto. Yn anffodus nawr, maen nhw nôl i'r scrum a Crouch. Bargoed gyda'r meddiant. Bind. Set. Scrum i Bargoed. Scrum. Bel siap bach, ond mae Giannini lan tro yma. He's Kick staying off straight. arall. They're staying straight. Steffan Standing Edwards, up. fel mae fe wedi gweud just yn the front row. dyfarnwr ni trwy gydol 52 o funudau wedi cael, mae Bargoed Staying yn straight. gwthio Standing yn up. syth. Dim problem. Unrhyw ochr y scrum iddyn nhw. Yeah. Wylio hyn. He's fine there. Ie, sy'n mynd rwpsiwn gyda'r dyfarnwr, ond i bai roi kick-off i Bargoed, achos mae'r darlun maen nhw'n dangos i'r dyfarnwr, mae'r dyfarnwr'n gofyn am pob un yn sgwar a mynd ymlaen gynta, a na'n gwmwys be mae Bargoed yn neud. A ar hyn o bryd, sy'n ateb gyda Castell Nedd. 6 blew off. Dim ateb o gwbl yn y scrum yn sicr. Ar y sgorfod hefyd. Dim ateb dyn nhw. Okay, let's play. Time back on. Eilyddio yn digwydd i Bargoed. James No, Locke that's yn it. dod Yes, sorry, ar y yes. cae, gynt o Castell Nedd. A Lewis Johnson yn gadael iddyn nhw. Wait there, please. Is a substitution for Black. Black number 1. Substitution. Eilydd yn y reng flan i Castell Nedd. Gareth Lloyd yn gwisgo 17 Okay, yn dod time is ar back i'r on. cae. Yn lle rif 1 Jack Powell. Faint o waniaeth. Yeah. Bydd y gŵr barfog yna'n gallu wneud. Galia da. Yeah, up you come. It's off the mark. Rhaid ar top y naid oedd hwnna. Hyrdiad yn trial yn dod mlaen i Bargoed. Langley ar bel. Led better. Nawr os yna gyfle i Castell Nedd i wrth ymosod. Bramwell. Bel mas i Jenkins. Stay on.
Bogan yn cyrraedd Giannini. Cario yn gwisgo 24 y bel yno. Sy'n bod yn le i Isaac Giannini yn rhywle yn rygbi Cymru. Yn bod yn goffo chwarae rygbi. Stay low, no! Bogan. Williams. Meddiant eto. I Castellnedd. Os na fflach, os na sparc. O bosib o'r gŵr yma, Ellis Hogan. No, it's not. A'r bel na mas He's na. always come off, it's a ruck. Mae rhaid rwymo yn y ruck. Mae Ryan Evans a'i ddwylo fe. Counter ruck was fine. Castellnedd rhyw ffordd yn y gilydd i dalu Captain, gafen yn y bel. Don't. Bramwell bron yn neud yr un peth eto. Get back on. Cymal ar ôl cymal, ond ar hyn o bryd, dyw Castellnedd ddim rili mynd os y llinell ffantes, ond maen nhw nawr, dadlwytho, a dyma fe, Hogan, ochr gami, dadlwytho hefyd i Owain Morgan. Castellnedd yn codi stêm, mantes hefyd gyda nhw. Advantage. Williams, penderfynu cicio, ar ei ôl i Ma Jenkins, sy'n mae hon yn erlamu, yn garedig, a nôl Dewni. Dim mantes i Castellnedd. Mae hwnna mwy fel ni, yn yw gyda Castellnedd. O'n i yn poeni ar y degau fyna, falle nhw'n lladd momentum i hunan i lawr. Ryan Evans, jyst yn mynd ynghlwm ar y ruck fyna, wedyn cael ei gwrthymosod. Ond, ar y foment, ni'n jyst yn gweld y Castellnedd, maen nhw'n gwybod beth o'n nhw'n moyn neud, ond maen nhw'n methu jyst rhoi dem mewn i trefen. Yn anffodus, ni yn gweld cwpl o chwaraewyr jyst yn mynd lan yn uniongyrchol, ond maen nhw'n mynd ar ben eu hunain, a maen nhw'n cael ei ynysu. Yn ffodus iawn, mae da nhw rhywun fel Ellis Horgan sydd gyda'r ffitrwydd fel y mewnwr. Mae fe'n gryf hefyd. Mae fe'n dda bod Castellnedd yn dod mewn ar gêm dadlwytho hyn. Fi'n cael dyna'r ffordd i torri lawr Bargoed ar y foment. Ond eto fan hyn, mae jyst eisiau rhywun ar esgwyddau. Rhywun falle bach mwy gyflym ar esgwyddau i orffen y cymal na i ffwrdd. Wedi cymryd y 3 pwynt. Steph Williams, maswr Castellnedd yn cau y bwllt. Ambell un yn hapus yma. Mae nhw dal ar ei ôl i. Bargoed 13, Castellnedd 6 yw i. Y captain sy'n lawr nawr, Kieran Brown. Neu'n cael bach o driniaeth. Bydd Bargoed ddim eisiau colli fe, Ifan. Bydd nhw, mae fe wedi bod yn hynod bwerus yn y sgrym. Mae wedi bod yn ddylanwadol dros ben i Bargoed. Mae'n bwerus iawn yn y sgrym fel wedwch chi, a mae wedi bod yn arwain o'r blaen fel pob capten da, a na fi'n siŵr bydd ein awyddus iawn i aros ar y ca. Yr garden felen bron ar ben i Castellnedd. Cwrs o dda gan Dylan Williams. Hughes, stay on. Bogan. Whoa, Sean, quick. We've got Gick Vox na. Knock on by Blue. Hwna wedi mynd mlaen o'r dwylo. Langdon. 2 knock-ons. Yn cael y bel, ond mae wedi mynd mlaen ddwywaith, felly sgrym i Castellnedd. Yellow card back on. Cyfle nhw gael 15 nôl ar y cae. Dyfan Ceredig sy'n dod ar y cae. Felly, fel o'n i wedi sôn, he's grabbing the ball as fine. Ceredig yn mynd i reng ôl ei ffeir. First knock-on. Mae fe'n edrych fel chwaraewr hefyd gallai greu bach o argraff yn ardal y dacl falle Ifan. Falle bod nyr sparc sy'n eisiau ar Castellnedd, ond bydd Giannini yn aros ar y prop pentyn. Yn sicr yn cael ei jobyn cynta sydd dan nawr yw i ennill y sgrym a fi'n siŵr bydd e mewn y mas mor gloi allan nhw, ond edrych mlaen i weld siwt fydd y sgrym am mynd. Set! No, newn ni ail osodi. Yeah, I understand, right? But we need to support our own weight here. Okay, if you're slipping like that, your feet are too far back. Okay? Yeah, I understand. But the onus is on you as well. Okay? Ail osod y sgrym de. Ar ôl y cyfarwyddyd na gan yn dyfarnwr ni. Hit up and stay up, please. Os ti'n llithro, mae'r drad i'n rhy beth nôl. Ochr arall y sgrym licen i weld ochr Isaac Giannini a Kieran Brown. Set! Dyna mae'r frwydr wedi bod. Stay on 9. Mae sgrym llawer mwy cadarn i Castellnedd. Hogan. Williams o dan bwysau. Yn troi nôl mewn. Low 7! Wastad o dan bwysau mae Castellnedd. Be bynnag maen nhw'n neud.
Good, right. Nôl mae Rhys Thomas yn mynd. Fe'n edrych lan. Keep on coming, Bargoed. Codi'r gic uchel ac yn cwrso. Mae yna nghanol Cai. Os yna gyfle nawr i Castellnedd i fynd. Langdon. Mas i'r eilydd ar y Cai. Ceredig. Oedi'r asgellwr yn mynd mewn yn y cornel. Oedi James Roberts yn croesi. Oedi mae'r Cais yn mynd i sefyll. Mas o ddim byd. Mae Castellnedd nôl o fewn trosiad i fod yn gyfartal. Yn rownd derfynol Cwpan y bencampwriaeth. O ddim byd. Wel na, welliant. Nes ti sôn am y Dyman Credig yn dod ymlaen y creu argraff yn ardal y dacl. Mae fe'n creu argraff yn ardal y chwarae. Ddim hwnna'n arbennig. A ffrw gymryd o fi a Ifa fan hyn yn dweud oedd Castellnedd ddod y ffordd yma. Fe ddelon nhw'r ffordd yma. Ond beth sy'n dda fan hyn, mae Dyman Credig, mae fe'n gwerthu fe mewn tu fewn. Felly mae fe'n hela mewn o'r bargoed i dadle. Ond wedyn mae fe'n rhoi diwyll asgellwr a mae fe'n cais hawdd wedyn i James Roberts. Just fan hyn ni'n gweld eto, mae fe'n ffigio mewn. Felly mae'n sefyll y mas o'r lan wedyn i'n rhoi tu fas. A mae fe'n glir i fe redeg drosodd. Arbennig yn Castellnedd o mes e mwy ohono fe. Dyna sgoriwr y cais James Roberts. Ond maen nhw dal i fod 2 bwynt tu ôl i bargoed. Odi, Steph Williams yn gallu dod yn nhw'n gyfartal. Bron a troedd i nôl mewn, ond mae'n aros mas heibio'r postyn bella yna. Ond os da ni gêm yn un, oedi'r tempo mynd i godi. Oedi'r angerdd yn mynd i godi. Mae'n codi ymlaen cefnogwyr Castellnedd. Bargoed 13, Castellnedd 11 yw i. Just dros 20 munud ar ôl. Rhaid ddechrau sneb y moyn i. Mlaen o'r dwylo. Mlaen o ddwylo. Dylan Williams. First, second. Scrum black ball. Better. Scrum fydd i. Ond wnaethon ni weld y cais me eto. Langdon i Ceredig. Dymu. A job yn syml i'r asgellwr wneud James Roberts. A fe'n gallu dathlu hefyd. Sgori cais yn Stadiwm Principality. Bind! Set! Stay nice, stay on. Yeah. Meddiant yn lan. Mae'r sgrym wedi gwella. Maen nhw wedi dwyn y bel. A bargoed gyda'r bel yn y 2 ar hugen. Amser i nhw gael y bel trwy dwylo nhw nawr. Yn cario James Locke oedd hwnna. Ledbetter yn cyrraedd cic trwyddo. Beth mae'r canolor wedi gweld. Steph Jones yn meddwl bod wedi llygadu bwlch bach. Yn y cefnwr a'r captain. Bramwell yn ei gwaith dda i Castellnedd. Just nôl yn y gêm. Peth diwetha maen nhw moyn wneud i wildio. Rhys Thomas yn dweud agor i lan. Odi ma fe. Prosa. Mewn i ardal y dacl. Mae yna yn dacl. Na fe ar y llawr. Ledbetter, twrio amdani. Humphreys i'r eilydd Locke. Y captain Brown. Tackle release now. Rhaid ryddhau. Wel, oedd hwnna bach yn anffodus. My fault. Apologies. Mae'r dyfarnwr yn gweud, dau fai e oedd e. Diwna ddim yn digwydd yn yma. Y dyfarnwr yn gweud, sori yma i oedd e. Oedd e byth yn digwydd. Bargoed yn dal y bel, ond y bel yn fflat, cytuno'n llwyr. Ond maen nhw wedi rhwygo ddi, Castellnedd. Maen nhw wedi edrych yn beryglus. Pa maen nhw'n cael pel rydd, os wy'n agor lan. Odi Castellnedd yn gallu ffindo cais arall. Mae yna anaf i'r pen hefyd, felly mae rhaid i ni fod yn ofalus. Callum Davies wedi cael cnoc. Sgrym i Castellnedd yw i. Sioned Harris, fi'n meddwl ta ti sy'n dewis. Dylwch yn sôn lawr yn i'r ddwch o'r cae. Rwy'n yn gweiddi yn Englistei. Owain, pwy sy'n cadw cwmni ti? Wel, Gwyn a Shane wrth yn ochr i fan hyn, ac mae Shane yn dathlu bron iawn yn gweld Castellnedd yn drosodd i amseru'r cais a berffaith ydyn. So'n fod i dathlu, ond na tro gyntaf wedi weld Castellnedd ware gyda tym fach a hyder. Mae'r hyder land yn nhw nawr a maen nhw mewn y gêm. Cais neis i weld, ond mae lot o gwaith yn nhw'n wneud. Ie, maen nhw'n cael anodd ymysg y blaenwyr yn dod o'r bech, chwarter awr 20 munud sy'n wedi, lle nhw'n gallu cael fwy'r meddiant i sgorio fwy bwyntiau. Wel, maen nhw'n cael digon o meddiant, maen nhw'n jyst wneud lot o camgymeriad. Bwrw ble mlaen a colli bel yn yr ardal tackle. Maen nhw wedi dangos, gwrth ymosod gynta nhw wedi wneud yn y gêm, maen nhw wedi sgori cais. So,
maen nhw mewn nhw a maen nhw'n gallu gwneud e. Gwyn, mae Bargoed ar y cyfan i'n eich eitha cyffyrddus, do. So, bydd y nyrfa na ddechrau dangos o bod y sgôr ar fwrdd bach yn agosach. Mae'r cyfleoedd i gyd ail hanner wedi bod y Castellnedd. Mae Hogan wedi creu problemau, cais hyfryd rownd o'r ochr chwyth fyna. Felly mae momentum gan Castellnedd. Ond mae eisiau Bargoed i tynhau lan a mynd nôl at y pethau sy'n gweithio iddyn nhw. Diolch boys, diolch echos ar ola. Diolch. David Griggs, fe'n creu bach o momentum yna i Castellnedd. Y sgrym wedi gwella. Mae hwnna'n amlwg i fan, diwe. Ie, bendant, pob clod i Castellnedd, mae'r sgrym yn sicr di cryfau ers i'r elyddion dod mlaen. Ie, mae Castellnedd ar yn cael bach mwy o momentum, maen nhw'n gallu mynd trwy'r cymalau, a gobeithio allan ni weld Castellnedd yn creu rhywbeth ar y hanner ffordd fan hyn. Ar y hanner ffordd mae Castellnedd o hyd. Owain Morgan, yn blaen ysgellwr agored. Hogan, cicio hon yn mynd i fod. Stay. Steph Williams, edrych am y gwagle. Ad Lamy. Wel, gallai di edrych ar hwnna mewn dwy ffordd. Ad Lamy'n garedig o bosib i Bargoed, ac os ystod i mynd mlaen, gallai hwnna wedi bod yn 50-22 i Castellnedd, ond lain i Bargoed bydd i. No, we're not going. It's been touched. No. What's the numbers? Right, okay, let's go then, please. 4-1 yn y lain i Bargoed. A mae'r bwlch na'n cau. Whoa. Lads. Yeah, wait, please. Everything's been rushed, yeah? But you set your gap as well. Langlen ar just yn mynd mas. Stay there. Chos oedd yn bendant 5 gyda Castellnedd yn y llinell yma, a mynd yn ôl mewn ar. Gael bod ar goll yma bach. Wait. Wel, y meddiant yn lan. Okay. I James Locke, i Bargoed, Ledbetter, bwydo, oedd y bas na yn fflat neu oedd i mlaen. Locke yn cario, penderfynu cicio, mae Prosser yn neud. Inside the half. Bramwell wedi cyffwrdd yn hwnna, bydd e o dan bwysau nawr, os tro'r chwyth ganddo fe, nagos yw'r ateb, tro'r dde. Ond fuddugoliaeth fach na yn mynd i Bargoed. Lock number 7. Just camgymeriad sgil fyna. Mae fe'n anodd pan mae'r bel pan chi'n rhedeg nôl i treol dal y bel pan mae'n dod dros eich pen chi, ond trod unwaith yn fwy wedyn, mae eisiau bod chi'n gwredyd llinell chi bach yn well, neu mae'n leia mae angen y cefnogaeth na arno chi, ond trod... Yeah, I can see him. Mae angen i Castellnedd nawr camu fyny. Time is off, man. Mae nhw'n bod fwy effron am ddiffynol. Bargoed wedi dod trwyddo lotri hawdd fyna o'r llinell. Good. Eilydd arall ar y cae i Castellnedd. Carwyn Sean yn gwisgo 25 mlaen yn y reng ôl. Yn lle rif 7 o Owain Morgan. Sean, ti fydd yn dewis seren y gêm. Falle gallu di gael sgwrs gyda Ifan off-mic fel maen nhw'n gweud. I chi gael trafod, ond pwy sy'n o dan ystyriaeth ar hyn o bryd? Wel, mae'n agos iawn ar hyn o bryd amlwg, achos mae naill tîm neu llall, mae'n wedi bod unigolion, mae Melys Hogan yn chwarae'n dda i Castellnedd, mae amryw o blaenwyr yn tîm Bargoed hefyd sy'n rhoi llaw i fyny yn enwedig ynglwm hefyd â cefnwr Bargoed, felly mae yna dipyn i ystyried. Water off, please. Dyn ni ystyried hefyd, What are we cwarter doing, awr ar lad? ôl. 6 man, you said, is it? Okay. Boys, back you go. Bydd lot o ailyddio yn digwydd yn y cwarter awr ola yma. Y meddiant yn lan, James Locke unwaith eto. Yn gwrth. Happy there, Lewis. Licio ma Castellnedd. Hwna'n cyrraedd y llawr. Castellnedd y moyn cystadlu. Cystadluaeth unwaith yn rhagor. Yn cael ei cosbi. Stop in the contact, no die, wait. Wel, bydd y dyfarnwr ar yn stopio ar y gystadluaeth fyna. There was a man who latched Bant onto o'i you and drad. stopped the contest. He's been staying his feet. Okay? Lad, you must stay on your feet if you're latching on. Straight off. Stopping the contest for the jackal. Cwarter awr ar ôl. Stay there. 2 bwynt sydd ynddi. Bargoed dal ar y blaen. Number block. Boys, number 4 block. Yn y reng flan hefyd wedi digwydd i Castellnedd. Mae Josh Clark yno. Yn lle Sean Crocker. A nawr mae rif 19 Jacob Blackmore arno. Yn lle Sam Langford hefyd yn yr ail reng.
Yeah. Reit ar hanner ffordd yw i. Lain I Castellnedd. Meddiant yn lan. Hogan o dan bwysau. Ond yn cael y bêl mas I ganol Cai. Sgoriwr y cais. Roberts. O, trwy 1-2 Daclac yn dal I fynd hefyd. Gwaith da gan yr ysgellwr. Good counter-ruck. Eisiau Castellnedd fod yn iselach yn ardal y dacl fyna. Dyma'r eilydd. Carwyn Sion. Edrych ifan I fi fel bod Castellnedd wedi dod ar reng ôl eitha cyflym ar i'r Cai yn meddwl falle bod y gêm yn mynd I agor lan. Ie, fi'n credu ar syniad o dan nhw. Mae bendant momentum gyda Castellnedd ar. Maen nhw'n rhoi cymalet I gili. Credu wedi gwagler tu fas fyna, ond na, yn sicr fi'n teimlo fel bod yr eilyddion yn bendant I creu awyrgylch dda gyda nith. Ie. Steff Williams yna. Mae wedi colli'r bêl. Langley yn bachwr ar y Cai o hyd I Bargoed. Hughes now! Se Castellnedd wedi mynd i'r chwyth yn lle'r ddim yna, oedd I mlaen I nhw yn sicr. 5 rule! Leave it now! Pêl Bargoed yw I nawr. Nhw yn arafu pethach lawr. Nhw sydd ar mantes. Ledbetter. O dan o hon. Mae Langdon y canolwr fe na ddechrau'r cais na I Castellnedd drwy dderbyn cic. Os ewn nhw'n sydyn os na ddynion mas yma. Mae eisiau pêl gyflym os am ddefnyddio nhw. Ongl. Mae'r wythwr Griggs I hwnna eto. Ongl hyfryd gan Bramwell y captain a'r cefnwr. Mae'r momentum yn dechrau mynd tuag at Castellnedd. A mae lot o fe'n dod achos y mewnwr Ellis Hogan. Carwyn Sion yn cario eto. Bargoed yn castadlu. A maen nhw moyn y bêl. Mae'n gystadluaeth. Dim kick-off. Bargoed wedi dwyni. Castellnedd yn dwyni nôl. Both players were on the ball. Dyma Griggs eto. Fe'n dadlwytho I Ceredig. Pêl yn gyflym. Mas i'r ysgellwr. Matthew Jenkins. Into Aberafan. Una voice Cwmtawe yw e. Y bêl yno. Rhaid I Steff Williams gamu mewn. Griggs. A fe'n dod mewn i'r gêm edrych. Stay up, Neath. Hogan. Giannini. Pas nôl. Pas nôl ti fewn wedyn. Ond y bas mlaen. Oedd hi'n edrych yn weddol fflat. Ond o Steffan Edwards yn y man ar lle I wneud y penderfyniad cywir. 2-7. O, mae hwnna'n anffodus iawn I Castellnedd. O, gath nhw... Ti beth? O, hwnna'n edrych yn agos iawn I fi. Time's off. Ar un adeg, dyna'r hediad o cymalau gorau eto. Ni wedi gweld y Castellnedd. O'n I yn amer y degau mes a gweld bach mwy o siap yn nhw'n hytrach yn dros bwrw'r blaenwyr ar y flan, tynnu fe nôl i'r olwyr. O'n i'n gweld fyna Ryan Evans yn dweud nhw I pwyllo. Mae fe'n mynd I dod, mae'r foment yn mynd I ddod, ond mae rhaid nhw dros dyfod parhau fan hyn ar Castellnedd. Mae nhw yn hanner Bargoed, mae nhw'n sicrhau nawr. Mewn pwy bynnag modd neu ffyrdd bod nhw'n aros lawr yma. Ie, chi'n teimlo os wneud Castellnedd cadw gofal ar y bêl, chi'n teimlo fel bod nhw'n mynd I torri Bargoed I lawr. Chi'n teimlo falle bod bach mwy o wagle yn amddiffyn Bargoed, a chi'n teimlo yn bendant os bydd Castellnedd yn dal sown i'r bêl, newn nhw torri'r llinell amddiffyn. Eilyddio wedi digwydd I Bargoed hefyd. Rhif 18 Grant Rogers ar y Cai yn lle rhif 7 Callum Davis. Crouch. Grant Rogers wedi dechrau chwarae rygbi gyda Bargoed ac yn dal I fod yn neud. Wel, hyrddiad gan Castellnedd myna. Dim kick-off, a'r bêl dal wedi mynd. O, hwnna'n aros ar dir chwarae. Yr adlamiad nesaf yn allweddol. Yr ankle tap na hefyd yn allweddol gan Dyer a'r Bramwell. Dros yr ystlys maen nhw'n mynd. Bargoed y moyn cymryd i'n sydyn. Lock number 9. Substitution. Lock number 9. Wel, eilyddio'n digwydd nawr. Time is off as well. Hogan yn gadael, dwi'n meddwl. Time's off. Mae Coley Griffiths yn dod ar y Cai yn gwisgo 20. Wel, os nagos anaf gan Hogan, fi'n syni bach I weld yna'n digwydd, ac mae dal digon I goesau fe fi'n meddwl Ifan. Ie, fi'n cytuno, fi'n credu mai Ellis Hogan yw'r un o chwaraewyr nith sy'n
sy'n dod y bach o gyflymdrau i'w gêm nhw. Mae'n bendant i sefyll mas i fynd yn tîm Castellnewydd a pob clod iddo. Mae wedi cael gêm da iawn. Chi'n gweld i dad fan ar roi clod iddo pam mae'n dod off. No, now. They've just called it. Go, please. Be sy'n digwydd nawr? Sawl eilydd yn aros i ddod mlaen. Fi'n cyd bod y reng flan gyfan yn gadael. Kieran Brown, Wade Langley, Alex Gardner-Key yn gadael i Bargoed. Yes. Mae'r shift nesaf yn dechrau boes bach, gon nhw'n dod. Ie, sy'n mynd yn rwyddach i reng flan Castellnewydd i fan onest gyda boes mawr trwm ma'n ymlaen gyda 10 munud i fynd a fi'n siŵr bydd Bargoed moyn cael gêm a mas. Time is on. Profiad yn dod ymlaen o Rhys Buckley yn enw. Rydych chi'n cofio fe yn chwarae i'r dreigiau yn nghanol y reng flan. Jack Williams 21, Rhys Buckley 22. A Keegan Bale ymlaen hefyd yn gwisgo 23. Mae'n gec cryf i Castellnewydd. Options gyda nhw felly. Nhw'n just mynd a'n sydyn, ond rhywbeth mae Griffiths yn penderfynu wneud. Ceredig. Oedd wedi mynd mlaen, o di mai camgymeriadau bach yn costio Castellnewydd. By Black. Okay, knock on. Ie, just camgymeriadau sgiliwnaeth eto. Ni'n gweld y canol o Ryan Evans yn dweud nhw, pwyllwch boys, pwyllwch. Beth sydd yn bwysig fan hyn yw bod Castellnewydd ddim yn mynd i treol chaso'r gêm, bod nhw just yn mynd ati treol ennill, ond just fan hyn, mae fe'n golli'r bel fyna, mae'r cefnogaeth da fe, a ni'n gweld beth mae fe'n golygu. Mae dwylo ar y pennau, ond mae fe yn bwysig, mae nhw jyst yn chwarae cymal wrth cymal, bod nhw ddim yn treial chaso'r gêm, a bod nhw jyst yn treial ennill momentum. Stay up, get it in. Sgrym bwyrus gan Castellnewydd eto, ond yn codi di mae Powell, gwaith arbennig gan yr wythwr. Loc o ddari ysgwyd e. Ledbetter. Llydan. Maen nhw'n trial mynd. Torri nôl ti fewn. Jones yw na. Ledbetter. Twrio amdani unwaith yn ragor. Dyma'r eilydd. Bale. Yr eilydd o Brop Pentyn. Meddiant yno. No way. Blacker. O'n kick-off i Castellnewydd. Ie, croesi yng nghanol cae. Yna 10 metr arall. Os, diolch yn fawr. Mae'n Castellnewydd. No. Back we go, please. Okay. Ni yn y 10 munud ola. 9 munud. You've released the ball as well, gan Castellnewydd i gael triffwynt i fynd ar y blaen. Ie, fel na Sioned gweud gynnau, mae rhaid i wneud siŵr nawr bod Castellnewydd ddim yn chaso'r gêm yma. Mae digon o amser ar ôl, mae 10 munud yn amser hir yn rygbi pan chi ar y can a mae hen digon amser dyn nhw i ddod nôl mewn i'r gêm yma. 2 phwynt sy'n di a mae eisiau dysbach o pwyll a boes sy'n gyda llawer o brofiad Bramwell a'r boes mae gyd dod at ei gili a gweud wrth i tîm nhw mae eisiau digon o pwyll nawr i mynd mewn i'r 10 munud wrtha yma. Rhaid nhw ennill y lain yma hefyd. Clark. Nhw wedi colli di. Trial neud yn iawn hefyd. Am golli'r bel, oedd wedi dwy'n i wedyn ar lawr. Nhw'n credu bod e. Even now. Tail, Bargoed i wi. Bargoed yn cadw'r meddiant. No, just lost. Castellnewydd yn cystadlu. Bydde triffwynt yn ddigon i ddyn nhw. Dyma lle mae Castellnewydd yn moyn bod ar y cae. O dymu fach fanna wrth Ledbetter gwedwch, dwi ddim yn siŵr. Bydd rhaid i Bramwell ddod am hon. Fe'n casglu di. Ond amddiffyn Bargoed yn hedfan lan hefyd. Mae yna ddynion yn sbar. Mantes hefyd. Os ewn nhw'n Llydan. Mae yna gyfle. Mas yn Llydan. Efe, Ceredig yw hwn eto. A fe wedi creu problemau os oedd ar y cae. 10. Bale yn sydyn. Keep that mark, we boys, for that penalty. Carwyn Sean oedd hwnna. Ond y dal yn chwarae Mantes. A nôl maen nhw yn dod. Ond mae Steffan Edwards yn moyn gair. Yes, time is off. Who's captain now, boys? Steph, we've had quite a few penalties in quick succession now. Okay, if things don't improve and they carry on as they are, there will be yellow cards. Like there now, clearly hand in the ruck, slowing the ball down. Yeah, there's a player in the ruck. I didn't catch his number, but I knew who he was. He needs to stop. Yeah, you can have a chat. Yeah, quickly.
Wel, Steph Jones thank you. a moyn Is this cael on a bach quick o word about the gyfle i penalties, lads, siarad and we gyda'i go for- chwaraewyr, go tra back bod ni here yn for cael that. hoifach. Ewn ni lawr at Owain wrth ochr y cae. Mae Dwi'n dod ar y cae mewn o'r Casnewydd. Sut oedd i allan yma? Mae'n boeth ni fan hyn. Odi, mae'n ffarnig o boeth mas ni, ond mae dwi'n gêm dda. Oedd hi'n agored iawn ar y degau, ond ti'n mo, mae'r gêm wedi bod yn un agored i'n da yn Ffeinal, ti'n mo. Ydych chi wedi tyfu fewn i'r ail hanner yma? Ydych chi'n teimlo bod chi'n llyn ymlaen i ennill chi? Odi, ni wedi gwneud yn dda i ddod nôl mewn i'r gêm. Ges ni cwbl o cyfleoedd yn dau ar hyd enw ar dechrau'r gêm, ond nawr ni wedi tyfu nôl mewn i'r gêm a gobeithio ni'n lli ennill y gêm i troeddi mas nawr. Ysa'ch chi'n gallu sgwpio honna fyny fi i'r llaw? Ysa'ch chi'n fod dan y pys? Yn gwybod, oedd y bil, ti'n mo, bwns rygbi bol, dwi ddim yn dod trwy amser, ond anlwcus o hwnna, ti'n mo, hindsight, falle dylen ni diwrnod i ar y trad, a wedyn rhedeg i mewn ond dim ots. Gyda, ydych chi'n gwylio'r cymal yma, gobeithio allan i'w chi'ch sgorio? Gobeithio, yn gwybod, ni gweld diwedd y gêm nawr i sgorio pwynt. Diolch, Bold! Ie, mae'r eishogiau ddim ysgol gyfyn ystylafera. Fe'n eistedd lawr. Pob hawl gyda feistedd lawr gath ryw 70 munud arbennig yn y rownd derfynol. Meddiant i Castellnedd. Langdon yng nghanol cae, rap y rownd yw hon. Williams, dwylo, ond yw yn cyrraedd. Jenkins am y cornel! Mae fe mewn! Mae Castellnedd ar y blaen yn rownd derfynol. Cwpan y bencampwriaeth. 6 munud sy'n ar ôl. Nith yw popeth yn y stadiwm unwaith yn ragor. Am gais i Castellnedd. Ond syth o'r tîr yma'r America i hwnna. Castellnedd yn ennill y llinell yn treol mynd gyda'r sgarmau symudol. Amddiffyn bargoed yn dda i atal y pac yn mynd ymlaen. Ond pob clod i Steph Williams yn y rhif 10 yn dod round off y pas. Bramwell yn dylai drade yn gael y pas mas i'r asgellwr Matthew Jenkins ac yn gorffen y cais yn wych. Pob clod i ni. Wel. Ond i ddim yn gweld hyn yn digwydd ar hanner amser. Nid yn arbennig o ddau ddal y bel yna Jenkins ac yn tirio. Trosiad yma. I ymestyn mantes Castellnedd. Maen nhw ar y blaen. Yma tro cynta. Ers y munudau cyntaf. Mae wedi tynnu'r trosiad. Ond sa'n credu bydd Castellnedd yn poeni ryw lawer. Ail gais sydd yn nhw. Ail gais o'r ail hanner. A Sioned, mae Castellnedd ar y blaen. Maen nhw'n ôl mewn y gêm, ond beth sy'n dda beth yw'r cais na yw y rap move na beth o'n nhw'n galw pe mae'r maswn yn rhoi ond hefyd y llinell mae Ryan Evans yn rhedeg, y ffug linell na mwyn rhwystro canolwyr bargoed i ddod allan. Felly maen nhw'n creu y dyn ychwanegol eu hunan lawr ysgell. Felly fel wedodd Ifan, mae fe'n cais ardderchog, mae fe'n edrych bod e syth wrth y parc ymarfer, ond Twyd fel ni'n dweud, mae hwn yn gêm ffeinal cwpan yn y pencampwriaeth. Mae yna bach dan 5 munud ar ôl. Mae fe'n bwysig nawr bod Castellnedd yn ennill y bel yma, cadw'r bel a cadw disgybledd os maen nhw'n moyn gweld y gêm hyn mas. Wel, David Griggs yn neud y jobyn cynta. Uwch naw Nith. 75 munud ar y cloc. Y bel yn seithi mas. Mae Coley Griffiths yn neud yn dda. Oedd wedi ffindo'r yslis. Odi ma fe. Wel, Sioned Harris. Oeddi chi, mae rai fi wedi weid chi, oeddi chi wedi penderfynu pwy sydd yn seren y gêm eto na i ofyn i ti rown tua 77 munud. Os oes eisiau cwpl mwy o funudau arno chi. Lads, wait. Block 13 off. Block 13. Ryan. Eilyddio dal i ddigwydd i y bargoed. Jordan Howells ar y cae, yn gwisgo 17 yn lle Dwayne Dyer. Mae John Bayliss ar ei Castellnedd hefyd. Dros ben llestri, mae honna wedi mynd. Castellnedd y moyn mwy. Bayliss, just i ddod ar y cae. Fe'n cario. Mae nhw yn ardal cywir y ca nawr. Mae Rengol, mae'r eilyddio wedi wneud gwahaniaeth mawr i chwarae Castellnedd. Hwnnw'n edrych am gais arall, y gic. Wel, nid y gic orau, ond yr opsiwn gywir falle. Ie, ddim opsiynau arall gyda fe fyna tu fas i fe eto, ar y munudau
diwetha yma nawr, beth sy'n bwysig yw cadw Bargoed lawr yn dwfo mewn hanner eu hunain nhw, neud yn siŵr bod ni ddim yn rhoi cyfle iddyn nhw i dod i fyny mewn i hanner Casnewydd. Felly, yr unig opsiwn oedd i gael nhw'n bwysig nawr, bod nhw'n cadw nhw lawr. Lain Bargoed yw i. Castellnewydd yn trial cystadlu. Ond y blacar oedd ar daliad yna. Tair muned sydd gyda Bargoed i ffindo ffordd nôl mewn i'r gêm yma. Llydan maen nhw yn trial mynd. Taco! Taco! Mae hwnna'n dacl, mae ar y llawr. Rhaid ryddhau. Castellnewydd yn ymddiffyn yn gul, yn galw am gymorth mae Gareth Lloyd. Lot o gyrff ar y llawr wedi Castellnewydd wedi dwyni. Yr ateb yw, nag yw. He just hurt his knee. He's playing on, can't get out of there. Wrthi yn ymosod mae Bargoed yn neud. Mae nhw yn hanner ei hun. Ledbetter, mae fe wedi cael gêm dda. Castellnewydd lawr un dyn. David Griggs wedi nafu Ben Glyn. Mi eisiau triniaeth yn o fe yng nghanol cae. Fe'n trial codi i amddiffyn ac yn disgyn eto. Bargoed dal ar bel. Ond mae fe nôl ar ei drad nawr, ond mae eisiau fe ar ei drad hefyd. Fe rhaid i fe amddiffyn, ac os mae Bargoed yn taflu popeth yn y munudau ola yma at Castellnewydd. Buckley sy'n mas yn gwisgo 22 yr eilydd o fachwr. Ongl fflat yn trial tynnu amddiffynwyr Castellnewydd mewn. Giannini neu gwaith da i arafu ddi lawr. Tynnu'r bel yn ôl. Prosser a Steph Jones yn cyfuno. No! Ledbetter. Bargoed dal i ddod, a maen nhw dal yn hanner i hun. Rwy'n di colli esgyd. Ledbetter edrych am gymorth. Advantage. Mantes yn cael ei chwarae. Yn credu oedd Castellnewydd yn cam sefyll. No advantage. Dim Mantes. 10 offside. Iawn de. Sioned Harris, seren y gêm. Derin ni gael cyhoeddi pwy i ti a Ifan. Mae rai fi wedi, bod y ddoi chi wedi cydweithio yn llwyddiannus i ddewis seren y gêm yn rownd derfynol Cwpan y bencampwriaeth. Wel, y peth yw'r seren y gêm yna fe, ti teimlo'n angen rheidol ffordd rhoi'r tîm fuddigol. A gyda hynny mewn golwg, fe wnaethon ni ystyried Ciaran Brown am ei waithau, am ei waith i ddiwedd yn y sgrym. Hefyd Rhys Thomas, cefnwr, mae fe wedi bod yn redeg a cicio dal y pel yn dda. John Valley hefyd, David Griggs o Castellnewydd, ond rhwngddo ni ddoi ni wedi penderfynu taw seren gêm ni heddi yma yw Ellis Horgan, mewnwr Castellnewydd am ei waith galed e. So jyst lliwio'r chwarae, torri'r llynellau, ac jyst ei waith ddiweddu i flino fe. Jyst llongwch chi ar Ellis Horgan. Time is still off. Seren y gêm. Time is still off. I thought you were gone. Dal i fod yn digwydd. Mae Alun Jones nôl ar y cae. Dyna fe. We have your set. Credu bod David Griggs yn dal ar lawr ydw yn cael triniaeth. Wel, oedd nhw wedi wneud yr eilyddio. No, wait there, I need to make sure the sub's been made. Has that sub been made, boys? Mae rhaid i Castellnewydd fod yn ofalus, rhag ofn bod nhw'n cael 16 ar y cae mynd yn. Mae Alun Jones wedi gadael eto. Jyst yn checo beth yw'r reolau fan hyn. Ac os mae tair gêm dyn ni heddi, os yw i'n gyfartal ar ddiwedd y gêm, ni'n edrych ar y ceisiau wedyn. 2 gais gan Castellnewydd, 1 sydd gan Bargoed ar hyn o bryd. Felly os dyn nhw'n mynd am y pist i ddod yn gyfartal, bydde hwnna ddim yn ddigon. Mae rai nhw gael cais i ennill y gêm. Ewn i ddim ei amser ychwanegol os yw i'n gyfartal nawr, ac os mae Castellnewydd ar y blaen o 2 gais i 1. Yeah. Lads, boys. Lain Bargoed. Ddim digon syth. O'r tafliad gan y Rhys Buckley. Oedd hi ar y tu fas. Mae'r dyfarnwr ni Steffan Edwards yn hollol gywir. Ni yn y funed ola, Ifan. Lain, sgrym. Be bydde ti moyn gweld mynd hyn? Lad, please. Dwi'n credu bod sgrym cryf yn gobeithio Gabe Castellnewydd sgrym cryf. Yn ideali gobeithio gallen nhw gael kick-offs bach a wedyn bydd digon rwydd wedyn nes i cico mas ar y llaw na bydd y chwibon ola yn mynd, ond na fi'n siŵr bydd Castellnewydd yn dal y bel yma yn y sgrym os gallen nhw, achos fi'n siŵr bod y reng flan ma wedi gwneud lot o aniaeth yn y sgrym. Mae yna lawr, y bel wedi mynd, ond ni'n mynd i ail osod.
A chi'n gwybod beth, mae'r cloc yn mynd i droi yn goch. Eiliadau tyngedfennol Sioner Harris. Ie, bydd Castellnedd yn digon fodlon i ailosod y sgrym hyn sawl gwaith rwy'n siŵr, ond eto tod yw'r gwaith ddim wedi cwpla mae'r cloc wedi troi'n goch, mae'n enw ennill y sgrym ma'n gyntaf. Ni'n gwybod oedd e bach o broblem iddyn nhw, ni'n gwybod pa mor bwerus yw Bargoed, ond tod rwy'n ffyddiog fan hyn. Os ni'n cael ein ôl i David Griggs yn y cef yma, mae'r gêm hwn yn mynd i Castellnedd. Hold it, stay. Eiliad holl bwysig. Stay on. Y bel yna, Griggs yn cymryd i hun. Yn codi ni ac yn cicio ni. Rhyw fath o gryba mewn i'r eisteddle o ni. A chi'n gwybod beth? Mae'n Castellnedd wedi ennill cwpan arall. Cwpan y bencampwriaeth y tro yma. Am ail hanner iddyn nhw. Bargoed yn ddisgwr. O'n nhw ar y blaen o 13-3 ar yr egwyl. 2 gais i Castellnedd. Yn cipio'r fuddugoliaeth. 2 gais yw asgellwyr nhw. Matthew Jenkins a James Roberts. Buddugoliaeth i foes yn ôl. Nith fydd i glywed hynno yn Stadiwm Principality. Y sgôr terfynol yn rownd derfynol cwpan y bencampwriaeth. Bargoed 13, Castellnedd 16. Lawr â ni a Dowain. Ie, dwi wedi cael cwmni seren y gêm i Castellnedd ewn sôn gan llongyfarchiad y mowr i ti. Mwynhau'r botal na hyn yma. Ond sy'n mae ennill yma na'n teimlo fan? Mae'n ardderchog, ti'n ma, wel, dim ond 20 mlwydd oed, so yr un gyntaf, ti'n ma, fi beth i bod y Ffeinal. Mae'n un, ti'n ma, mae'n gêm ardderchog ennill, ti'n ma. Be mynd trwy dy bendi, o'n eistedd ar ochr y cae na, gweld y lein ar sgrym ola yn mynd trwad? Yn gwybod, wel, dyna ni, ti'n ma, ni'n meddwl, dim ond un trais i'n ni, 3 ffwynt, ti'n ma, ond byddwn ni di ennill o trais, ond jyst mor hapus, ti'n ma, fi ddim yn gwybod beth. Byddwch chi'n drafod hanner amser ta, achos ar yr hanner, byddwch chi pell ar ei hôl i mewn un ffordd ar y sgorfwr, ac o'n teimlo ar y cae. So beth oedd i ddeud i draws newid y tîm yn yr ail hanner? Do, ni jyst i dweud i bron i cadw'r bel a cadw'r sgobod yn tico, ti'n ma, cadw momentum lan, ac so ni'n goffer ennill ar pwyntiau diwedd y ddi. So o'n i'n dweud wrth yn hunan cadw'r bel, a ni'n gallu ennill, ni'n gallu cael penalty trwy gadael y gêm, a ni'n gwybod ni'n gallu ware fel cefn yw'r dad yn ni, so do, o'n i'n hapus. Ti wedi gosod y safon yn uchel dy hun rwan, y gêm gyntaf ma ti wedi ennill llun, ond be mae'n lygu'r clwb, so bod chi wedi dod yma ac wedi ennill, oedd ystyried, dod i lawr ar uwch Gynghrair, a chi gwthio ni i trio yn y dyfodol agos fydd yn ôl i fyny. Mae'n ardderchog, ti'n ma. Fi wedi bod yn bron yn rhan o'r clwb ers i rhywun bachgen bach, dy dad yn ware yma, phopeth. So, dy hanes y clwb yn dod lawr, y pethau sydd wedi digwydd i fod mewn Ffeinal, oedd hi'n ardderchog a diwedd y dydd, ond mae hyd yn oed yn well nawr, ti'n modd yn ei ennill, ond hefyd. Elis, joia'r dathlu hyn yma, joia'r botel na, llawn gwrch yn ôl i ti. Dweud, da iawn Nith Athletic ar ennill gynghrair nhw hefyd, ffrindiau fi'n ware nhw, so da iawn nhw. Da iawn. Diolch yn fawr. Gafon ni gêm gyffroes yn y gêm gyntaf, do, nath yr ail ddim siomi chwaith. Bargoed ar y blaen gyntaf. Diolch i'r cais yma i James Ledbetter, mewnwr Bargoed, ond ar o'n ôl na, boes Castellnedd, 2 gais i gyd. Un i James Roberts. A'r dall yn dod i'r asgellwr ar ochr arall y cae. Matthew Jenkins, na selio'r fuddugoliaeth. Un dim o ar clwb Castellnedd. Wel, Shane Williams wedi di'n falch iawn bod Castellnedd wedi ennill cwpan o'n anfyddu. Wel, ie, fi yn falch i nhw. Mae'n neis i weld Castellnedd nôl yn y stadiwm, ond o'n nhw heiddi cael yn y diwedd yn ei meddwl. O'n nhw y tîm gorau yn ail hanner, oedd nhw'n cadw'r bel lot well. Sgwrodd nhw 2 cais na gan mynd yn llydan. A hefyd i stopi Bargoed sgori pwynt yn yr ail hanner, chwarae teg nhw mwyn heiddi cael e. Ie, a Gwyn, Bargoed, oedden nhw'n edrych mewn llwyr rheolaeth yn yr hanner cyntaf na, oedd hi wastad yn mynd i fod yn her rhwng y 2 dîm sydd ar frig y Gynghrair yn dod. A ni'n meddwl bod Bargoed wedi eistedd nôl ychydig bach yn yr ail hanner, ond nhw'n gyffyrddus ar y blaen, taw dim ond 2 bwynt ar y blaen oedden nhw am gyfnod hir. Ond nhw ddim yn gwythio'r gêm, nhw ddim yn trio cael pwyntiau, nhw'n jyst yn gyfarddus heb y bel yn amddiffyn ac yn dibynnu ar ei ddisgyblion. Ond mae'r teg, Castellnedd ddim yn rhoi'r
diffyg dilyn y to, o'n nhw'n bwrw ar y drws trwy'r amser yn trio ffindo ffordd drwodd, ac yn heiddiannol nhw tablodd popeth at Bargod ac yn y pen draw gorodd o drws ac yn nhw trwyddo. Ond Bargod na sgorio cynta, Shane, yn yr hanner cynta, a fel o'n i sôn, nhw oedd yn llwyr rheoli'r hanner cynta. Mae bach o sioc bod nhw di ista nôl yn yr ail hanner. Wel, ystod nhw nôl, ond dath y Casnewydd nôl mewn i'r gêm yn yr ail hanner, wrth gwrs. Ond oedd Bargod yn heiddi mynd mewn i'r hanner ar y flaen, cais dda ar y chwith na, nhw'n heiddi mynd mewn, cadw bel yn dda, am ddiffyn arbennig dyn nhw wedi cadw Casnewydd mas. Ond y peth yw, mewn Cwpan, mae'n rhaid chi ware am yr 80 funud, a yn y diwedd, dylwn nhw nôl tyma bach, a hefyd, oedd gyd y rygbi wedi cael ware yn y ochr hyn, yr ochr y Bargoed, so cam nhw gyd o pwynt Casnewydd. Oedd, a gwein y Casnewydd, yn ni'n gallu gweld bod yn gyfeddwl i'r cefnogwyr hefyd. Mae hwn jyst yn ddiwrnod a chlysur yn ei hun, yn dydi? Ydy mae, mae'n clwb sy'n bod trwy amser caled yn cael buddigoliaeth fel hyn. Ar y llwyfan mawr, mae'n hwb mawr i'r cefnogwyr ac ar gyfer y dyfodol. Ni gyd yn cofio Casnewydd yn ei hantaeth yn ôl y degawd neu mwy yn ôl, ond bydd heddi yn diwrnod balch iawn yn ei hanes. Ia, da ni'n sôn yn dyddan Shane cyn y gêm, dathlu 150 o flynyddoedd, mae wedi bod yn amser caled i Casnewydd, felly be mae hwn yn mynd i olygu iddyn nhw? Byddai'n golygu lot i'r cefnogwydd yn sicr. Fi'n jyst edrych lan mynd nawr, fi'n cofio lot o cefnogwyr o'r dyddiadau o'n i'n ware, so maen nhw dal yma. A hefyd, chwaraewyr fel Andrew Howells a Patrick Hogan, maen nhw wedi bod yna o'r dechrau, maen nhw'n rhoi popeth mewn i'r gêm. A hefyd maen nhw'n heiddi cael rhywbeth, so nes i clywed nhw canu nith eto, so wedi clywed na ans fel. Ia, Ellis Hogan y mewnwr yn cael ser yn y gêm. Ond dyma nhw rwan, y tlws yn cael ei gobrwyo gan Rob Butcher, cadeirydd Undeb Rygbi Cymru. Pencampwyr, Cwpan y bencampwraeth. Ydy Casnewydd, a dyna nhw y capten ar y Bramwell yn codi'r tlws, a grandewch ar y bloeddio na. Maen nhw'n mynd i fwynhau yn y brif ddinas, sam weddill y pnawn, dwi'n siŵr. Sut deimlad fydd hwn iddyn nhw, Gwyn? Sut deimlad fydd hwn iddyn nhw? Fydd nhw dros y drod. Mae'n wedi bod yn amser caled, nhw'n gwybod os dim dyrchafiad eleni, felly dyma'r trws i ware amdano. Mae'n gweithio'n galed am fisioedd. Mae wedi bod yn cyfnod anodd i bawb dros y blynyddoedd diwetha. Ac mae'r dorf yma, mae'r tre bron yn wag, dwi'n siŵr, ac maen nhw'n cael dathlu gyda'i ffrindiau. Maen nhw'n ymroi gymaint i'r gêm, mae'n cymryd lot o egni ac amser o'i bywyd nhw ac i ddathlu ar diwrnodau fel hyn. Dyna beth mae gyd i'n meddwl dros nhw. A pa mor anodd ydi o, Shane, pam dos na ddim dyrchafiad i'r uwch Gynghrair? Mae rai nhw chwarae am bopeth, a mae hwn ydi y prif beth ydyn nhw? Mae'n meddwl popeth chi'n gallu weld na, mae'r Casnewydd ddim wedi cael lot i dathlu am blynyddoedd yn ffodus, a mae Casnewydd yn pwysig i fi a hefyd pawb yn yr ardal yna. Chi'n just gallu weld gan pawb sy'n yma heddi, mwynhau y dydd mas. Hefyd, bydd y cefnogwyr yn hapus iawn gyda'r perfformiad yn y diwedd hefyd, a hefyd y egni a'r agwedd i ennill y gêm. Ia, da ni gallu clywed y bloeddio yma. Gwyndri wedi cael yn sbwylio, yn barod pnawn yma. Un gêm ar ôl, cofiwch. Dewch i ni glywed am ymateb rwan. Mae Owain Gwynedd yn cael cwmni. Patrick, talk me through these scenes. The fans up here, totally chuffed. What does it mean to you and beneath? It means a heck of a lot, as you can see. We've 3 years ago we were looking in the abyss really of dropping down the division, and 3 years later we're picking up a trophy. It means a lot, and it means there's a good group of boys here, and we're building something nicely. So we've got 2 games left, and we look forward to next season. It's going to be critical really of where we go next. I have to mention it. Ellis, man of the match. Your boy did well, didn't he? He did, yeah. He had a few little errors there I'm not happy with him about, but no, saying that, it was, it's been an emotional week really, because I had an inkling he may have to start because of Nicky twins his hamstring, and it's emotional because of your son, and it's emotional for the team as well, so it's been a tough week, but totally delighted with all the group, to be honest. Brilliant. Well, they're doing their lap of honour, so go and celebrate, okay? Thank you for your time. Well done. Well done. Ni'n gallu clywed y fanna, Shane, bod o wedi bod yn wythnos emosiynol iddyn nhw, a dwi'n siŵr fydden nhw'n dathlu yn y brif ddinas yno. Wel, fi'n nabod boys Casnewydd, so ie, bydd nhw'n dathlu heddi, ond mae'n neis i weld Ellis Hogan hefyd, fi'n cofio fe yn babi lawr yn ôl na, ond ti'n gallu weld mae'n ware'r un math o rygbi na beth o Patrick yn ware, mae'n rhoi popeth mewn i'r gêm, mae'n llawn hyder, a oedd e'n heiddi cael man yn y match heddi hefyd. Ac yn sydyn, Gwyn, un gêm ar ôl, dyna'n edrych ymlaen at y trydydd gêm y pnawn?
O, yn sicr, ni'n wedi bod yn lwcus, a ni'n credu bod yr awyrgylch, bod y tir, bod y tywydd, mae popeth yn adeiladu felly at gêm arall, a gêm falle gwrdd diwrnod. Ia, fydd yn gorffan y pnawn. Dyna ni ta, diolch i chi'ch dau am eich cwmni chi. 2 gêm wedi chwarae. 1 ar ôl. Mae'r heilwen yn tywynnu ar stadiwm y Principality. Dyn ni'n edrych ymlaen am y gêm ola. Cwpan Uwch Gynghrair Cymru sy'n nesa, ond yn sicr, Cwpan Casnewydd ydy hon heno. Mae'n llawn ar hyn o bryd, a dwi'n siŵr fydd na flas melys iawn yn yr ennill. Peidiwch am mynd y bell. Aberafan yn erbyn Casnewydd nawr. We have English language commentary for this match on Sky Plus, Freeview or Virgin Media. Use the red button. If you're on a TiVo or Sky Q box, use the audio selection option. Any problems, just get in touch with our viewers hotline. Joiwch y chwarae. Wel, croeso nôl ato ni rownd derfynol Cwpan yr Uwch Gynghrair Indigos dyn ni ar eich cyfer chi nawr y gêm ola o'r dydd. 2 glasur ni wedi cael. Aberafan yn erbyn Casnewydd yw'r gêm ola yma. Beth sydd wedi digwydd heddi mor belled? Dewch i ni gael gweld. Ni wedi cael 2 gêm yn barod. Y plat ar y Cwpan.
Trebanos wedi ennill y plat yn erbyn Bedwas a mewn modd dramatic. A wedyn yn yr ail gêm hefyd, Casnewydd yn ennill Cwpan y bencampwriaeth mewn modd hynod dramatic I asgellwyr nhw yn croesi. Ond y cwestiwn mawr yw pwy fydd yn mynd â Cwpan? Uwch Gynghrair Indigo. Wel, am ddwyrnod o rygbi ni wedi cael mor belled. Ni wedi redeg lawr o'r pwynt sylwebu. Ifan Phillips, Sioned Harris wrth yr ochr I Aberafan yn erbyn Casnewydd. Dau o dimau gorau yr Uwch Gynghrair Indigo sy'n dwywaith am hynny. Aberafan ffili ennill y Gynghrair ragor. Mae Casnewydd dal yn y ras. Popeth yn y gêm yma bellach I Aberafan. Ie, yn bendant, maen nhw'n cewri y pencampwriaeth yn nhw, maen nhw'n gwybod sut I ennill. Fel ti'n mae Casnewydd dal gyda'r Gynghrair I ennill, Aberafan, maen nhw'n methu, felly bydd Aberafan I weld yn dîm eitha dancherus heddi yma, achos mewn cyd-destun, does dim really tipyn dan nhw I golli ond am y gêm hon nawr, felly fi'n siŵr bydd ni'n gweld dipyn o angerdd wrth nhw heddi yma. Ifan, pwy sy'n mynd I fynd â hon? Mae Casnewydd wedi colli bach o stêm yn yr Indigo, ond mae'n dal yn mynd I fod yn gystadleuol a maen nhw'n edrych yn gryf iddi. O'r ein gwybod, mae Casnewydd, maen nhw wedi bod yn un o'r tîmoedd yna sydd wedi bod yn gyson iawn trwy gydol y pencampwriaeth. Maen nhw wedi colli bach o stêm, yn colli 2 neu 3 gêm yn olynol nawr, ond yn bersonol fi'n credu, dwi'n edrych ar y tîm sheet fan hyn, a dwi'n licio sut mae olwyr Aberafan yn edrych, a fi'n siŵr wneud bydd nhw'n siarp iawn mae heno. Diolch yn fawr I chi am y tro. Dewch I ni gael pip ar y tîm oedd yn dechrau gyda Casnewydd. Barnard, one for Newport. It reaches the midfield. Neil Brown. Oh, he's made the break. And they're 3-2 at Stratton. Have to hand off Gerald David. And they've done it. Really special for the club and the players and staff to get to the final of the cup. You know, I think everybody's singing off the same hymn sheet. We'd all love to win it. There will be that anxiety, I'm sure, around the players because the intensity and the pressures and of playing at the Principality. But yeah, we've just gone about our business this week, training Tuesday, training Thursday, as we've done all year. Obviously, it's a different format this year. Normally, it's only sort of 4 or 5 games you have to win to get there, and it's been 12 or 13, I think, this season. If we could play Cardiff every week, we may have gone undefeated, I think. The guys seem to raise their performance in the derby games. There was nothing nicer, really, than a semi-final against Cardiff. Yeah, it was a good game, good day, good occasion, and two good teams. We've played them a fair few times this season. Hopefully we can have a similar performance on Sunday. It's been an excellent season so far, so it'd be nice to finish the season off with a W. It'd be nice for the players and the management to be able to reward the supporters and the volunteers with something at the end of this season. Be a massive achievement if we can get some silverware, but we've got to get a performance right first against a quality side. But yeah, if we were to take some silverware home this season, it'd be great for the club. I don't think we've won the cup for the best part of 20 years, so yeah, no, it'll be a real good day if we do. Ie, dyna Casnewydd a'i carfan nhw a'i tîm y fforddi nhw hefyd. Ifan, efe nhw yw'r ffefrynnau eddi, ti'n meddwl? Ie, fi'n credu mai, jyst achos maen nhw'n bod mor gyson trwy gydol o tymor. Mae da chi boes yn y pac, mae Henry Palmer dach chi'n y pac fel bachwr sy'n gryf iawn yn cario'r bel. Mae Cameron Lewis sy'n gyda chi yn yr olwyr. Mae llawer iawn y brofiad gyda fe. Mae wedi bod gyda'r dreigiau a nawr mae'n dyn nhw gyda Casnewydd. So, ie, dwi'n edrych mlaen I weld sut eith y gêm, ond yn bersonol fi'n
fydd hi'n gêm agos iawn, ond fi'n credu wneud Newport falle mynd nawr, a fi'n siŵr na nhw taflu popeth mewn at y cwpan ma. Ie, Sioned, ti'n gytuno gyda Ifan? Efe nhw'r ffefrynnau, nhw fydd yn mynd â hi, neu os dy rhywbeth Aberafon i weid am ni? Wel, yn bendant, fi'n credu taw Casnewydd yw'r ffefrynnau, tŵr os ti'n edrych ar ystadegau canlyniadau nhw yn ystod y Gynghrair, a'r fath o bac sydd gyda nhw, a'r eiddfedrwydd sydd gyda nhw, ond hefyd, fel mae Ifan wedi dweud yn gynt ynglyn â olwyr Aberafon, fi'n credu bydd Aberafon yn dan Cheres heddi, fi wedi dweud yn barod, ond tywod, os mae Casnewydd yn mynd i daflu bopeth at y Cwpan ma, yna ni yn mynd i gael gêm gyffroes iawn, achos does dim byd Aberafon i golli un â Gynghrair nawr, felly hwn yw'r un maen nhw'n yn eli am. Wel, ie, y dywyniad yw i enw nhw. Os na ddywyniaeth yn mynd i fod yn ei chwarae nhw, dewch i ni gael cwrdd ag Aberafon. Gêm crazy rate, oedd ni lan, 3 chais lan y men 25 munud. Yn dath Llandyfri nôl yn gryf iawn i mynd cymryd y blaen. It could have gone either way easily, you know. Second half, we defended for long periods of time. A wedyn, kick enfawr, 10 munud i fynd. Dan's a very confident boy. When he came on and he stepped up, I think we all were confident he was going to get that kick. First touch of the ball was putting over the sticks for Aberafan to win the game. Yeah, very fitting being a local boy for sure, and he enjoyed that moment, Dan did. Ar y weekend, rhaid ni bod ar ein orau am 80 munud. Mae Casnewydd yn tîm cryf, fi'n siŵr mae'r allu gyda ni, a mae hyder dyn ni i wneud y job. O, chwarae da fan hyn, mae'n rhaid iddo ddod os bosib. Mas ar y de, a mae Sam Williams drosodd. Da iawn, y dywyniad. The last time we were in the final was 2011. It's huge. It's massive for the players first and foremost. I don't actually remember much of the build-up, to be honest. I remember being in the changing rooms and a few other little things. I remember snippets of the match. Will Price yn mynd, Price yn dal I fynd. Going behind by quite a bit and then coming back into the game. You know, it's just that occasion, really, of getting to a final and just being there and, you know, for the club. Just a day that I thoroughly enjoyed. There's only a couple of them that are surviving, really, from like the 2011 Cup final. But there's a lot of boys probably in and around the 30-year-old mark. They would probably understand that these chances don't come on very often. So they're very, very excited and very, very eager to get that win. I'm coming to the end of my career now. I'm finishing this season. So for me to finish off at this final and to hopefully lift it, it's obviously just the biggest thing of my career, really. I think we lose sight really of what it means to everybody else around the club. It's very, very important, obviously, to the chairman and to the supporters who are there week in, week out. Of course it is. But I think if the players lose sight of what it means to them individually, to their families, the sacrifices that they make, you know, Tuesday, Thursday, Saturdays, the focus surely should be set on them. For the family, I know my wife, kids, nephew, nieces are all coming up. My wife's family are all coming up. So for everyone, it's a huge day because, you know, they get to go up to the stadium and watch their relatives, you know, play as well. So, yeah, it's a great day. I fi personol, mae'n gêm enfawr. Bydd plant fi yn y gêm, yn dod i gwylio'r gêm. I bod yn gallu siarad o'r foment a gyda nhw, bydd yn special iawn. Wel, ni wedi clywed gan y gŵr fyna sy'n wario maswr I Aberafon, Aled Thomas. Ifan, ei ddechrau gyda tîm, mae profiad gyda Aled o wario ar y lefel ucha, a mae hwnna'n mynd I fod yn allweddol. Gallai hwnna fod y gwahaniaeth I Aberafon? Ie, yn sicr, mae Aled Thomas, mae wedi bod ma nawr am sawl flwyddyn bach a fel rhif deg mae lot o bwysau arnoch chi I reoli popeth a bydd Aled Thomas yn sicr yn neud na I Aberafon a fi'n credu os wneud pac Aberafon sefyll lan I Casnewydd fi'n siŵr bydd yr orlwyr Aberafon yn tanio. Ie, Sean, yn edrych ar y pac na, mae Rowan Jenkins a Geraint James, ond nhw wedi gadael Aberafon I fynd I wario I Gaerdydd yn erbyn Toulouse. Mae nhw wedi cael y profiad o wario yn Ewrop. So, falle bod cwbl o bobl fyna a'r captain, mae Reeves nôl hefyd fel captain, gallen nhw gael y fantes yn yr wyth blan?
Ie, wrth gwrs bennant, a bydde'r profiadau na o chwarae byn tîm y Toulouse a neu chwarae i Gaerdydd hunan yn amhrisiadwy, ond i gael dy gapten di nôl hefyd yn barod ac yn iach i chwarae yn y gêm a bydd hwnna'n real hope i'r boes a twtch ar Ale Thomas fyd fel maswr. Mae dan nhw boi Dan Edwards, boi ifanc i dod mlaen hefyd, mae wedi cael profiad gyda tîm Cymru Dan Ugain, felly mae gyda nhw hefyd cryfder nilyddion nhw. Ie. Edrych mlaen i hon, dewch chi ni gael clywed gan yr hyfforddwyr mae nhw wedi bod yn siarad gyda Owain Gwynedd. Ty, what a great occasion, Cup final day. How does it feel to be here? Fantastic. Yeah, it's a huge occasion for not just the players involved, but the supporters, volunteers, and really for the community as well. A number of boys were here back in 2018 when they lost to Merth, unfortunately. How important is that experience going to be, having those boys still in the squad? Yeah, really important. I think that on the day we thought that we'd arrived and that was it. It was very much celebrated before we even start, but it's much better, much different this year. We hopefully will get the job done on. We'll be celebrating after. League form, you've lost the last two, lost a bit of form on the way in here. Does that matter a day like this? So or have you been concentrating on putting those things wrong in league right for today? Yeah, it's not great to lose 2 games going into it, but if I'm completely honest, it's probably a different team that played previously. We have reviewed that game and hoped to change a few things, so fingers crossed. Cheers, Ty. Paul, look, all the best. Thank you. Jason, Principality Stadium, must be chuffed to be here. How do you prepare for a day like this and keep the boys calm and collected? To be honest, we've been fairly low-key. We've done exactly what we've done in the build-up to league games, taken a lot of direction off the players, and I think everyone felt it was very much look forward to the game, not the whole the occasion and the surroundings. So we've trained as normal, we've prepared as normal. Coaches have been as diligent as normal with their analysis, and it's been quite a. We wanted to have a familiar feel to a normal game. It's Aberaf's 4th visit to the finals day. Never won the cup. What would it mean to the club to win it? I think it's everything. It'll be fantastic. Everybody, the 23 that are selected to perform today are representing the whole town, the club, and everyone who works so hard behind the scenes in within the environment. And they've been trusted with that honour, and I know they're really looking forward to it. And Newport slipping up just in time for you. Yeah, it's been funny, You look at the 2 teams have lost their last 2 games going in, and it's a difficult position for the players. And as much as we like to concentrate on one game at a time, when you got a final, it's probably had an effect on both teams. But we're happy with the way we've prepped coming into this. Training has been really slick, and obviously there's a lot of energy in camp, which is understandable. Cheers, Jace. Go well. Diolch yn fawr. Thank you very much. Un gêm syni ar ôl yn diwrnod y Ffeinals Cenedlaethol. Aberafan yn erbyn Casnewydd yn rownd derfynol yr Uwch Gynghrair Indigo. Ond am ddwyrnod ni wedi cael yma'n barod ymhlat y bencampwriaeth. Y cais yna i Josh Ferryman oedd cais ola Trebanos, a nhw oedd yn codi'r plat. A wedyn yn yr ail gêm, Casnewydd ond yn ôl yn yr ail hanner gyda cais Matthew Jenkins yn cipio y cwpan i Casnewydd. Welwn ni chi ar ôl yr egwyl.
croeso nôl atal ni i'r Ffeinals Cenedlaethol. Right, rownd derfynol, Cwpan yr uwch Gynghrair Indigo sy'n nesa. Aberafan yn erbyn Casnewydd. Amser ni dros glwyddo'r awennau un tîmau sylwebu. English language commentary is available via the red button options with Owain Gwynedd and Ian Goff. Ond yn y Gymraeg draw â ni at Gwyn Jones, Shane Williams ac wrth gwrs Gareth Roberts. Diolch yn fawr Rhys, wel, da ni wedi cael diweddglo dramatig i ddwy rownd derfynol yma yn Stadiwm Principality y pnawn yma. Ffeinals yn funigol ymlaen y bencampwriaeth yn erbyn Bedwas. Casnewydd yn funigol ym Cwpan y bencampwriaeth yn erbyn Bargoed. Ond dyma i chapwynt y prynhawn. Rownd derfynol Cwpan yr uwch Gynghrair rhwng Aberafan a Casnewydd. Casnewydd o bosib yn cael ei ystyried fel y ffefrynna. Maen nhw'n ail yn yr uwch Gynghrair. Dyna'i capten nhw, Matt O'Brien. Aberafan yn seithfed. A rhif saith, Joe Tymalin Reeves ydy i capten nhw. Wel, o ran y tîm mae dau aelod o dîm Aberafan wedi chwarae dros 200 o gemau dros y clwb. Y bachwr Ian Davies ydy un ar prop Rowan Jenkins ydy'r llall. Mae'r maswr Aled Thomas yn eisiau gwpan saith bob ochr y byd efo Cymru yn 2009 yn enw cyfarwydd wrth gwrs. Ac oedd y canolwr Will Price yn aelod o'r tîm gollodd yn rownd derfynol Cwpan Cymru yn 2011. Mae Casnewydd yn croesawu'r cefnwr David Richards a'r mewnwr Will Reid yn ôl i'r tîm ar ôl i'r ddau drilio cyfnod yn ddiweddar gyda charfan y dreigia. Mae Elliot Frewen yn dychwelyd i'r asgell chwif ar ôl torri Iên ym mis Mawrth. Fe sgoriodd o 2 gais yn erbyn Aberafan yn yr uwch Gynghrair yn ôl ym mis Rhagfyr. A mae yna 2 aelod o Academi'r dreigia ymwneud y pac. Y clo George Young a'r blaen asgellwr Lennon Gregains. Wel, y dyfarnwr ar gyfer y rownd derfynol hon ydy Aled Evans. A'r dyfarnwr fideo ydy Ian Davies. Casnewydd felly yn chwarae o'r dde i'r chwith yn ein cael ni ar ben ffordd. Ac Aberafan yn diogelu y meddiant o'r gic gynta. Andrew Waite, yr weithwr, yn ei gosod sy'n ôl. O'n i'n deud yn gynharach, Gwyn, da ni wedi cael diweddglo dramatig i fwy rownd derfynol. Mi o'na gêm dramatig rhwng y ddau dîm yma yn yr uwch Gynghrair yn gynharach. A mae'n siŵr gen i mae dyna da ni'n ddisgwyl rhwng y ddau eto heddiw. Gobeithio wir. Mae rygbi Cymru yn gyffredinol wedi bod yn dioddau cyfnod diflas yn diwedd gyda'r tîm Cenedlaethol yn colli i'r Eidal gyda Rhanbarthau yn ffindo fe'n anodd i ennill gêm. Gorffen yn a hanner gweilod y tabl, ddim yn ennill mas yn Africa. Tîm dan 20 yn ffindo fe'n anodd, ac eto heddi ni wedi cael diwrnod sy'n codi'r calon yn diwedd, sy'n cadw'r ffydd yn y gêm a dangos bod y gêm gymunedol yn y ddwy gêm flaenorol yn iach. Ac yn ni'n gobeithio gweld ansawdd y chwarae yn codi wrth i'r uwch Gynghrair mynd ati i ddangos beth sydd gyda nhw i gynnig hefyd. A mae'n od meddwl Shane Casnewydd wedi ennill 8 allan o 8 ond wedi colli'r ddwy gêm ddwytha yn yr uwch Gynghrair. Do, maen nhw wedi cael problemau efo anafiadau, ond maen nhw'n gryfach heddiw efo chwaraewyr fel David Richards a Will Reid yn ôl o garfan y dreigiau. Ie, mae profiad yn nhw hefyd. Maen nhw arau mewn Ffeinals o blaen. Byd nhw'n llawn hyder. Gwybod bod nhw wedi colli'r 2 gêm cyn y gêm hyn, ond dyn nhw'n edrych mlaen i dechrau'n dda. Number 1 to ground. Penderfyniad o'r sgrym cynta yn mynd o blaid Aberafan. Lewis Jones yn cael ei gosbi propen rhydd Casnewydd. Yma sgrym frawachus o grif gan Aberafan. Ac falle bod hynny yng nghefn meddwl Aled Evans y dyfarnwr, achos mae wedi rhoi'r sgrym cynta oll. Kick-osp i'r Aberafan. Aled Thomas fan'na, wrth gwrs, wyneb cyfarwydd. Wared os o Scarlets. A Casnewydd i'r dreigiau. Do, wedi treulio cyfnod efo gwir Gwent ac Aberafan yn sicrhau'r meddiant o'r lein yna. Lost! Ail gylchu nghanol y cae, edrych i'w lledu hi al yr ochr chwith. Lost yellow! Yn ôl yna No hands! I Rodri Cole. A mae'n gorfod brwydro amdani wrth i
Casnewydd geisio gwrthrycio. Y bêl bellach gan Chris Banfield, yr asgellwr. Ashton Evans. Edrych i'w lledu hun oedd eto. Number 5, high. Mi oedd na dacl uchel gan Josh Skinner. Just slipped up, number 5, high. 5. Cystadlu frwd yn ardal y dacl gan Casnewydd, oedd yn arafu'r bêl, tynnu'r mewn o'r i fewn, oedd e bach yn anrefnus wedyn. A just am hanner eiliad oedd fel ti'n gweud, braich Josh Skinner. Y tacl y seatbelt tackle fel maen nhw'n gweud. Yn rhy uchel. Ac felly Aled Thomas yn cael cyfle reit ar ddechrau'r gêm. Ia, cyfle am driphwynt cynnar i Aberafan. Aled Thomas wedi sgorio 44 o bwyntiau yn y gystadleuaeth hon y tymor hwn. A ganddo fo mae'r cyfle i sgorio y pwyntiau cyntaf yn y rownd derfynol. 43 o fetrau, ond mae o reit yng nghanol y cae. Stadiwm yn mynd yn hollol dawel. Mae hwnna ar ei ffordd, mae'r uchder gyda fo, mae'r pellter a'r cywirder ganddo fo hefyd. Felly ar ôl 4 munud o chwarae, Aled Thomas yn cael y pwyntiau cyntaf mae Aberafan ar y blaen. Nath hynny o 3 munud. Ie, bydd Aberafan yn hapus iawn gyda'r dechrau yna. Ti'n mynd yn edrych ar ôl y bêl yn dda. A hefyd, ti'n mynd, nhw'n creu problemau i dechrau'r gêm a gyda rhywun fel Aled Thomas gyda'r profiad yna hefyd, mae'n helpu. Number 5 obstruction. Josh Skinner yn cael ei gosbi eto. Oedd hi'n ymwangos fel bod Aberafan wedi gwneud llanes llwyr o'r ail ddechrau. Sam Williams oedd yn rhwystro hwnna. Ie. Ac yn syth ar ôl sgorio. Mae'n edrych yn debyg o bosib. Dyna fe edrych yn newid i ot. Mae'n edrych i le mae rhywun yn dod ar oi gorff yna bydde. Falle bod e'n llwyddo i dwyllo rai o'r dyfarnwyr ar y lefel yna ond nid heddi. A oedd yna'n ffoelineb llwyr. Wel, yn fuan iawn ar ôl ildio pwyntiau. Mae yna gyfle yn syth i Casnewydd daro nôl. Will Reid sydd wedi bod yn rhan o garfan y dreigiau ddiweddar, fe deithiodd o allan i dde Affrica, ond mae o'n ôl efo'i glwb. Dyna'r ongl sydd yn wynebu'r maswr ifanc. Ac mae honna yn hollti'r pys. Felly mae Casnewydd nôl yn gyfartal. Diolch i'r gic lwyddiannus yna gan Will Reid. Dyna ffordd i ateb nôl, dy fe. Ti'n rhoi kick-off bant Aled Thomas yn sorto fe wedyn. Ti'n rhoi y pwysau arno, ti'n nôl syth mewn i'r gêm na, so mae hwnna'n codi'r hyder. Casnewydd. Thomas yn ail ddechrau. Mae hwnna'n ddisgyn just tu fewn i ddwy ar hugian y dreigiau. Will Reid. Keep coming. Okay, stay on. It's outside. Mae'n Hodri Cole sydd yn edrych i weld beth ydy'r opsiynau. Mae'n rhaid. Stay now, you're off. Ia, Aberafan fod ar flaenau traed. Ceisio gwrth ymosod. Johnny Phillips y cefnwr. Mae yna i'r Hodri Cole. Trwy'r blaenwyr maen nhw'n mynd. Wait yn ei gosod ti'n ôl. Aled Thomas wedi torri'n rhydd. Bas tu ôl i fewn yn methu dod o hyd i'w ddyn. Casnewydd yn ei chipio hi diolch i Henry Palmer y bachwr. Ond Aled Thomas yn dangos fod o'n gallu bod yn eitha peryglus efo'r bêl yn ei ddilo. Roedd hen coesau yn gallu symud. No. Okay, easy. Mae'n rhy gloi i'r boes arall Aberafan. Yes, inside. Crane ar gic. Yn adlamu ar dir y byw, ond yn croesi'r yslis wedyn. Dwylo gwael gan Aled Evans y dyfarnwr, ond oedd o'n i disgwyl i chwarae te. Bron bitter bil na. Okay, hold on.
Wait a second. I think your 7 has just asked to have check out. You okay? Okay, good. Numbers, please. Full. O, mae'n basi ddrwg gan Elliot Ffriwen a dweud y gwir. Dyna pam mae'n dyfarnwr. Fe mewn gan Ieuan Davies. Rodri Cole, ceisio dod o hyd I fwlch yn yr amddiffyn. Mae'r Bale na'n rhydd. Mae Casnewydd wedi dwy'n ni. Ond yn methu manteisio. In touch. Ball's alive. Play. Chris Banfield am I chymryd sy'n gyflym. Johnny Phillips yn osgoi y dacl gynta. Lost yellow, you're off. No, don't come. Rodri Cole yn chwilio amdani. Let it come. Di ddim yn dod, mae'n ara deg iawn. Mae'r gic I fewn I hanner Casnewydd. Dyma David Richards sydd yn redwr cyflym twyllodrus. Y bas allan at y captain Matt O'Brien. John Morris. Casnewydd yn awgylchu Bale yn gynt yn dod nôl iddyn nhw. Dwylo da. Tackle, move! Parchu'r meddiant. Reid I ganol y cae. O, dadlwythiad hyfryd. Pas o peth gan y blaenwyr. Casnewydd ar y droed blaen. Tackle, release! Yeah. Gwaith da gan Will Reid. Up from right. Mae braich y dyfarnwr allan. Advantage hold on that, please. Mae'n afantais I Casnewydd a dyna chi gic effeithiol. Mae'n hanner cyfle fan hyn ar yr asgell le. O! A wedi tirio. Mae'n edrych fel I bod o. Elliot Ffriwen. Y gic dwi'n credu gan Matt O'Brien. Ond dyna chi sut I orffan cais. Shane, dwi'n siŵr y byddai chi wedi gwerthfawrogi hwnna. Yes, give her a take it lan. Gan Matt O'Brien. Johnny Morris yn sgriff yn y fel yn llinell na fi'n credu. Advantage there for 12 high tackle. So we'll go back for that. Unless we have a try here. On-field decision, we believe it's try, because we have a grounding. We just want to check first if he's onside, and then we're checking possible footing touch or not. But on-field decision is try. Okay, Alex, we're going to look for, first of all, whether he's offside, yes? And then we're going to look at grounding and whether he actually propels himself forward as well. Yes, thank you. O'n nhw'n gwybod bod y kick-off ar y ffordd, felly mae yna ryddid gyda nhw I trio rhywbeth. Nawr te, pen top y llun fyna, sylwch ar yr ysgellwr. Mae'n oce, fi. Ale, definitely is onside. Yes, I agree. Thank you. O, mae'n cael ei mesur i'r modfedd yn diwedd, mae'n goffo torri gam. Mae lawr fyna. Un symudiad yw e. Sut mae glos i'r cosau i'r llinell? Na, mae nhw'n cais yn dweud. Ysg yna ymdrech. Wel, mi nath Morris yn eithriadol o dda I gyrraedd y gornel. So, from those angles, I can see the grounding. We've got no issue with the player being in front, so therefore the on-field decision try remains. That is correct, yes. Thank you. A dyna ni y penderfyniad ar ôl ildio pwyntiau yn gynnar yn y gêm. Mae Casnewydd wedi taro nôl ac mae cais John Morris yn un dilys. Gweledigaeth Matt O'Brien yn y canol. Oedd, mi oedden nhw'n chwarae mantais a mi oedd gan y gŵr yna dipyn o waith I wneud cyn tirio'r bêl reit yn y gornel. Will Reid wedi gosod y bêl yn ei lle. Mae o reit draw ar yr yslys. Llwyddo efo'i gynnig cynta at y pist efo'r gic gosb. Y gic hon I roi mantais o 7 pwynt. Na, mae di gwiro heibio'r postyn agosa. Felly mae'r sgôr yn aros yr un fath. 10 munud a hanner o'r gêm wedi mynd. Aberafan 3, Casnewydd 8. Oedd yna'n cais o'r safon ucha pan chi'n ystyried. Oedd y cic yn un fflat, mae'n mynd yn gloi. Does dim amser gyda fe I addasu, mae'n gorfod o reit o'i flanau, mae'n derbyn y bêl wrth rhedeg ymlaen ac yn gwybod le mae'r linell yr yslys. Yn derbyn y dacl ac yn gwybod sut I cyrraedd. Fyna'n cais gwych. Tackle!
Fe glywson ni Owen Gwynedd yn siarad efo Tyrone Morris y fforddwr Casnewydd cyn i'r gêm ddechrau ac yn cyfeirio at y ffaith bod yna 8 o'r garfan sydd yma heddiw yn rhan o'r garfan gosodd yn drwm yn erbyn Merthyr yma yn y rownd derfynol 4 blynedd yn ôl. Mae yna Anna Fun y chwaraewyr Aberafan. Ni weld mewn cryn dipyn o boen. Yeah, if the ball's available. Yeah, just to get. Yeah. Nothing in that else. No. Yeah. Dwi ddim yn credu bod na unrhyw drosedd wedi digwydd, ond y ffordd ar ei o gwmpa i'r tir, dwi'n meddwl sydd wedi achosi'r yr anaf. Red ball, yes, off the lamb shoulder. Red ball. Red. Ie, oedd e'n cwmpo yn anghyfforddus iawn ac yn... Oedd e'n odd, rili, achos oedd e'n ddaill ar llall yn agos at y bel yn y pen draw. Mae wedi cael ei pen glin yn ei esena fan Johnny Phillips. Yn ei ochr, ie, mae... Sorry, it'll be following us. Cystadlaeth yn dda, ond bych chi'n mynd lan i cael y bed, maen nhw'n weithio chi mynd ar pen lun lan. Yn ffodus, troi'n mynd i dal yn y bola. Mynd i teimlo yna. Johnny Phillips mewn cryn dipyn o boen. Ond y lluniau yn tystio nad oedd yna drosedd wedi digwydd yn y digwyddiad yna. Gobaith ydy y bydd y cefnwr Johnny Phillips yn ôl ar ei draed ac yn hosiach i barhau. Reit, tra da ni'n disgwyl, dewch ni fynd draw at Heledd Anna sydd efo Lynn Jones. Yn dywir, Lynn fel cyn y ffordd o'r dreigiad, dwi'n siŵr bod chi'n hapus iawn efo'r cychwyn mae Casnewydd wedi cael. O'n i'n mynd yn dechrau'n gryf, a mae gen ddyn ar y foment, ond dyna cais arbennig. Dwi'n bod y sgiliau i weld mas ar y lain, cic arbennig, a ffordd i gorffen y cais off. Dwi'n bod modfeddi, yn y diwedd y dydd, dwi'n bod 2 modfedd oedd y gwahaniaeth yn sgori a dim. Ond mae amser hir i fynd, dwi'n siŵr fydd Aberafan yn dod nôl cyn bod hir na. Mae'n gêm gyffroes yn barod. Diolch am y camter, Lynn. Pleser. Mi fydda ni yn oedi am fymryn eto yn sgil y digwyddiad yna nghanol y cae. Gen y fforddwr Casnewydd o'n grwt o'r ardal Aberafon i we. Ia, ac yn gen y fforddwr Gweilch sydd... Cwmafon i fi glwbe. Ie, ac Aberafan yn rhan o'r te. Oedd rhywbeth arall allai fe wedi wneud fyna? Mae o'n... Tan i yw, mae'n gyrru mewn. Fi'n cyd bod kick-offs yn ddigon fyna. Ie, Joe Tomlin Reeves, captain Aberafan, nath i mewn. Ac Aled Evans y dyfarnwr eisiau gweld y digwyddiad eto. Aled, they're coming up to you again. Wel, y kick-offs wedi cael ei roi. Mae'n ni'n siarad nawr am beth yw'r gosb. Mae'n digwydd mor gyflym fi'n credu. Aled, I'm going to show you the angle from the main stand, okay? And the time at which yellow jumps in relation to the tackle from 7 red. Yeah. I think from that angle, Dianto, what you showed me, we've got a tackle in the air. However, 15 yellow jumps so quickly just before 7 red makes the tackle. It's very difficult for him. So based on that mitigation, he lands on his side as well. But given the proximity and how quickly 15 jumps, I'm thinking penalty only there, unless he was I'm with you completely, Alex. Yes, okay. I'll explain it. Y dyfarnwr fideo a'r dyfarnwr ar y cae yn hollol gytun. As you've seen that, you are so close to that player, it's very difficult for you to react to do anything otherwise. It is a penalty, because it is a dangerous tackle. Just hold them down. Diolch, ref. No, it's a mitigation down because of how quickly it is, and a sudden change from that player. Ia, ryw ochennaid o ryddhad gan gapten Aberafan a chefnogwyr Aberafan hefyd, dwi'n meddwl. Dim problem, Lef, diolch yn fawr. Will Reid wedi dod o hyd i'r ystlys, felly mae yna safle ymosodol i Casnewydd yn sgil y digwyddiad yna. A tro diwetho fi o fan hyn, gyda nhw cais. A maen nhw diwyd o'r meddiant hefyd.
Chwarae da yng nghanol y cae. Gwych gan Morris. Mae Bale di mynd ymlaen. Right time on the floor, playing the ball. Dyfarnwr yn yr awyr, ond fe ddaeth John Morris oddi ar ei asgell i fod yn rhan o'r symudiad yna. Ac mae o di edrych yn beryglus iawn yn ystod y cyfnod agoriadol. Mae'n coesau dyfes, bydd Casnewydd trio cael rydd ar y tu fas. Un cais nawr hefyd, rydiad dda. Mae'n sgwrn yn peryglis. That's why it's a penalty. But it's something more. Ie, roedd ei ddyn yn bert fyna. Ac mae'r Bale yn rhydd yn ardal y dacl. Sy'n hawdd at i mynd bant y drad wrth wneud hynny. O fewn metr i'r dacl, mae'n rhaid i aros ar y drad. Will Reid wedi llwyddo efo'i gynnig cyntaf. Yn methu efo'r trosiad yn sgil cais John Morris. Ond mae hon chydig yn haws iddo fo. Dim problem o gwbl i'r maswr. 3 pwynt arall at gyfanswm y gwir o Casnewydd. Bron i chwarter awr wedi chwarae. Aberafan 3, Casnewydd 11. Wel, y dechreuad addawol gan Aberafan, Casnewydd sydd yn edrych yn fwy cyfforddus ac yn fwy beryglus yn sicr mas yna. Cic ddeallus gan Aled Thomas yn rhoi cyfle i'w flaenwyr o gystadu am y Bale, a maen nhw wedi sicrhau'r meddiant. Tackle! Release! Yellow, no! Na, fyddan nhw'n gallu adeiladu rhywbeth o'r safle yma i daro nôl. Move to! Mae yna i Rodri Cole. Aled Thomas yn ei lledu hi ganol y cae. Mae'r crop Rowan Jenkins oedd yna. Cole at i asgellwr Banfield. Right up, please, right. Yn ennill tir fesul Modfedd. Move, yellow! Good, stay on. Cole. Wait yr wythwr yn disgwyl amdani. Cole yn ei ffigo efo ni gyflym, newid y cyfeiriad yn y bas ymlaen, felly mae'n afantais i Casnewydd fan hyn. Scrum advantage, yellow. Crane yn twrio amdani. Yes. Mae'r blaenwyr yn hyrddio ymlaen. Stay on. Use it! Crane yn paratoi ar gyfer y gic. I fyny a hi. Gwaith da o dan y Bale uchel gan Joe Thomas. Cole yn rhoi i fachwr Ieuan Davies dan fymryn o bwysau. Maen nhw wedi cael y Bale yn ôl. Casnewydd yn rhoi lot o pwysau arnyn nhw pan maen nhw'n cael y Bale. Dim lot o amser a lle i Aberafan i wario i gêm nhw. Y gic i fyny eto gan Cole. Backwards. Bale yn adlamu ac mae'n adlamu ar ochr Casnewydd. Cyfle wrth ymosod am hyn o bosib. Yna beth yw mes yna. Lletrydd iawn i Crane y mewnwr. Ac mae y penderfyniad wedi mynd o blaid Aberafan. Ond oedd eisiau nhw rhoi pwysau yn ardal y dacl fyna herwydd oedd yna momentum gan Casnewydd, oedd y Bale yn cael ei ailgylchu'n gloi. Os nad nhw wedi gwrthrycio fyna a creu anhawster. Option. Mae'n yn Bale da, oedd yn lot o amddiffynwyr mas i ddechrau ac wedyn mae jyst yn colli siarp yn llwyr. Wel, Will Price, y canolwr, ddoth i fewn i greu trafferthion i Casnewydd ac ar ôl cryn drafod, mae Aberafan wedi penderfynu mynd am y pist i geisio cael bwlch ar Casnewydd. Aled Thomas. No, mae'r ddoi tîm yn nhw'n trio gwario gyda tempo, yn trio trafod y Bale mas, trio cael llydan i'r boes tu fas, ond y problem yw, mae'n rhaid edrych ar ôl y Bale yn ardal y tacl hefyd, a eisiau fwy o cyfnogaeth yna. Wel, mae hon chydig yn bellach na'i gic wreiddiol o, ond mae o reit yng nghanol y cae.
Ale Thomas, mae honna yn ddigon pell ac yn gywir ac rhwng y pist. Felly, llwyddiant efo 2 gynnig at y pist i Aled Thomas. Mae'n llwyddo i gair bwlch. Aberafan 6. Casnewydd 11. A dyna chi gefnogwyr Aberafan sydd wedi teithio lawr yr M4 i stadiwm y Principality heno. Gwaith da gan y blaen ysgellwr Ashton Evans yn hawlio honna. Outside! No, use it! Rodri Cole yn pwysio cyn cicio. Bale yn aglamu o dwylo David Richards. Scrum o line. Nath i dros yr yslys ond fe darodd o'r Bale ymlaen. Scrum o line. Scrum. Felly mae Aberafan di dewis mynd am y scrum. Oedd hi'n gic dda, wedi mesur yn berffaith, dim opsiwn o'n i trio derbyn y Bale a neud rhywbeth yn gyflym, ond Dai Richards yma amser, yn gythio dros yr yslys. Ond scrum mae Aberafan eisiau i cael e. Yr arf yna i nôl i fewn iddi. Ie, Rowan Jenkins yn rheng flaen. Aberafan yn sgrymio yn erbyn Toulouse nôl y mis Rhagfyr. A ni dros Gaerdydd yn sgil absenoldeb nifer o chwaraewyr Caerdydd oherwydd Covid. A fydd o eisiau gosod i stamp ar y sgrym yma. Mewn ag i sgrym yn mynd am i lawr. Ond mae yna wrth draed Andrew Waite. Aled Thomas, y bas hir. Rwan ta, mae yna hanner cyfle fan hyn. Y gic ymlaen i'r gwagle. Ond mae Elliot Frewin wedi mynd yna i dwtio. Ond yn methu dod o gyd i ffordd allan o'i fwy ar 21. Yn cael ei ddal i fyny, a Bale yn fydd. Ond mae Bale di cael ei bwrw ymlaen. No. Ac mae'n ôl ar ochr Casnewydd. Lost right, yeah. Crane. At Reid. Advantage over from Scrum. A dim lol gan y maswr. Syth dros yr yslys, codi'r pwysa a gwthio Aberafan yn ôl. Chwarae deallus gan Will Reid, reit ar ddiwedd y chwarter agoriadol. Symudiad dda gan Aberafan, trio cael y Bale mas tu fas gyda cyflymder yna, y pas yn wych gan Aled Thomas. Ond y cic falle tymau fach tu fewn i'r cae. Ddysio mynd lawr y llinell fwy. Mewn â hi gan Ieuan Davies. A Bale yn ddiogel gan y dewiniaid. Gic uchel gan Aled Thomas. Cic i gystadlu. A mae hi wedi adlamu i fewn i ddwy ar 20. David Richards yn methu a dal y Bale yn lan. A mae Braich y dyfarnwr yn yr awyr, ac mae'r gic gosb yn mynd i Gasnewydd. Yeah. 14 wrong side preventionists. Chris Banfield yn cael ei droseddu. A'r cyfle i Will Reid wthio Aberafan yn ôl i mewn i'w hanner ei hunan. Mae'n llwyddo i wneud hynny, felly cyn y lein. Dywch i ni glywed gan Sioned Harris i gadw cwmni i Heledd. Sioned, 20 munud wedi chwarae. Be neidio beth wedi gweld hyd yma? Wel, mae fe'n gêm hynod o gystadleuol yn yw mae'r ddoi dîm yn gyffyrddus i ymladd am y Bale yn yr awyr yn arbennig, ond hefyd mae rhaid i nhw edrych ar ôl disgyblaeth nhw'n wedi bod yn ardal y dacl. Ar y foment mae Casnewydd wedi sgorio un cais, ond ers hynny wedyn y ciciau cosbi we ar disgyblaeth we. Fi jyst angen tynhau ar yr agwedda yn ar gêm. Ti angen tair agwedda yna, mae'n ddoi dîm mai ware, maen nhw moyn ware ni nhw, ond fi credu y tîm fwyaf llwyddiannus yn amlwg fydd y tîm sydd yn ildio lle ciciau cosbi sydd yn fwy disgybliedig. Diolch, Sioned. Iawn, diolch. Penderfyniad yn mynd yn erbyn Henry Palmer. Okay, that's the middle. Aberafan eisiau. Y sgrym yma i cael ei ddyfarnu. Hynny yw, so nhw eisiau y Bale cael ei wario o'r sgrym, maen nhw eisiau dyfarnwr i gwneud penderfyniad. Os mae'r rhengwedd blaen yn mynd lawr, maen nhw'n tymlo bod yna mantes sylweddol gyda nhw fan hyn. Yna rheng blaen. Mae'r sgrym wedi bod yn agwedd allweddol yn y gemau blaenorol heddi.
Set! Dydi Aberafan ddim wedi cael y penderfyniad yna. Must go square. Ac Rowan Jenkins yn cael ei gosbi am beidio bod yn digon sgwar yn mynd ar draws yn y sgram. Ac mi oedd braich Aled Evans i fyny'n syth. Wel, ydyn nhw'n gracta hynny, dehongliad y dyfarnwr Aled Evans bod yr rif un yn gwythio ar draws. Yn sicr mae'n edrych yn gryf yn yr agwedd na. Gyda gan Will Reid. Yeah, that's right. Lein felly Casnewydd yn nwy yr hugian Aberafan. Ac maen nhw'n chwilio am ail gais y gêm. Eisiau weld a Johnny Morris na'n dod mewn i'r gêm to, ond nhw. Mae'n fod mor beryglus pob tro wedi cyffwrdd ar bêl. Ie, mae o reit allan ar yr asgell dde ar hyn o bryd. Casnewydd yn sicrhau'r meddiant. Symud i gyflym. Bas tu ôl i fewn. Pediad da gan Cameron Lewis. A mae yna ddigon o ddynion ar y dde. Trwy ddwylo'r blaenwyr mae'n mynd, ond mae'r drws yn cael glep yn ei gwyneb nhw. Hyrddiad arall ymlaen. Yn nwylo Crane eto, y gic ymlaen. Wff. Mi oedd Steph Andrews dan dipyn o bwysau fan'na, fe naeth o'n dda dan yr amgylchiadau. Stay on, Uwch! Cic i glirio i ddod na, trwy dwylo'r blaenwyr mae'n mynd. Back feet 9, watch! Stay on here. Yeah, stay on. Uwch! Cole ar gic y tro hwn. Ac mae wedi llwyddo dod yr hyd i'r ystys, ond Casnewydd am gadw'r y bêl yn fyw. Will Reid. Let go! Y bêl yna. Cyfle i lledu hi. Na, newid i meddwl yng nghanol y cae. Ac ennill tir yn lle hynny. Move right! Ailgylchu, pêl gyflym a Casnewydd i angen. Ffrw yn yr asgellwr. Cymorth gan David Richards yna hefyd. Stay on. Crane. I ganol y cae. Palmer yn brwydro, mae wedi colli'r meddiant. Ddim yn rhyddhau ar ôl i'r dyfarnwr alw y dacl, ac Andrew Waits yn ildio kick ghost. Ie, so'n siŵr os oedd hwnna'n tacl, oedd e'n dalu lan, oedd e'n trial aros am y môl, oedd e. Gyd i'n anffodus yma. Yw'r penglin ar y llawr. There, yeah. Yeah, he skims it on the way across, he does. And that's why I call. Wel, mae Aled Evans y dyfarnwr newydd gyfiawnhau benderfyniad. He skims it on the way there, Mae'n amlwg felly. Yeah. It's close, I know. Sean mi Aberafan sydd wedi cyfnod anodd fyna o dan pwysau, ond o'r amddiffyn yn dda, yn wedi ar lein i hunain. Do bant yn gyflym o'r lein rhoi pwysau ar Casnewydd, ond mae Casnewydd yn edrych fel bod triciau a mwy o opsiynau gyda nhw. 2 allan o 3 i'r maswr Will Reid, tra'n anelu at y pist, llwyddo efo 2 gig gosb, methu efo trosiad. Ond dim problem o gwbl efo'r cynnig yna, 3 pwynt arall at y gyfanswm, ac yn rannol bach, mae Casnewydd yn llwyddo i agor y bwlch rhyngddyn nhw ac Aberafan. Ie, maen nhw'n cadw'r pwysau arno, dyn nhw. Maen nhw'n newid y tactics trwy amser, y cic yn gynnar i trio cael Johnny Morris defnyddio cyflymder trio cael ei mewn i'r gêm eto. Ffodus i Aberafan ymddiffyn da, ond maen nhw'n cadw'r pwysau arno, mae Casnewydd. Cic ddefnyddiol iawn i godi'r pwysau, Aberafan yn ystyried i chymryd ti'n gyflym, ond Aled Thomas yn y diwedd yn pwyso ac yn oedi. Ond cic dda gan Matt O'Brien, brawd Angus O'Brien wrth gwrs, sydd oedd yn chwarae fo'r dreigiau sydd bellach efo'r Scarlets, ac i rai ohonoch chi yn gwylio fe, fyddach chi wedi weld yn sgorio dros y Scarlets ar Rodney Parade ddoe. Gwaith taclus yn y lein gan Aberafan, unwaith eto. Scarmas wedi ffurfio. Ieuan Davies efo'r bêl dan ei gesal rwan, mae o'n rhyddhau'r bêl i Rodri Cole.
O, gwaith da. David Richards yn osgoi dacl gyntaf, mae o'n rhydd eto. Mae o'n redwr peryglus iawn. A rwan ta mae yna gyfle i ledu'r bel. Mae yna ddigon o ddynion yn sbar ar y dde. Y bas i John Morris. Morris yn ochr ganu tu mewn. Osgoi da i dacl, mae'n cyrraedd y ddwy ar hugian. Pêl cyflym i Casnewydd. Lennon Gregions yn dal i fynd. Aberafan dan bwysa fan hyn. Casnewydd yn edrych i'w lledu hi. Gwaith da gan y prop Lewis Jones. Dyma chi pa mor agos ydyn nhw am ail gais. Tacl dda am ddiffyn cadarn. A mae Aberafan dal dan bwysa. Y chwarae wedi arafu rhyw fymryn. Trwy ddwylo'r blaenwyr maen nhw'n mynd. Modfeddi'n bryn. Let it come. Oes na ail gais i ddod i Casnewydd. Crane yn edrych i'w lledu hi. Allan ar bêl. O, hwngipiad. Colours. 3 and they were next to him offside. Yn i oed na gam sefyll. Wel. Hands in front of the back foot. Casnewydd yn bygwth, ond Aberafan yn gwneud yn eithriadol o dda i wrth sefyll y bygythiad. A rygbi pert gan Casnewydd i creu'r cyfle eto, ond dod â Johnny Morris i fewn i'r gêm, ond dyle Casnewydd wedi sgori fyna bydden nhw'n meddwl, oedd e'n amddiffyn arwrol gan Aberafan. Mi'n licio pan mae dyfarnwyr yn rhoi cic cosp ar ôl y symudiad. Os mae'n cic cosp o'n can sefyll, hoffwn ni gweld nhw'n chwif dynodi ar y pryd. Os dyn teimlo bod yn adwaith i'r hyn sydd wedi digwydd yn edrych na'n gweld yn y lle cynta. Ond oedd yn rygbi safonol fyna gan Casnewydd, a nhw sydd yn rheoli'r gêm, ac Aberafan just a bod yn cadw nhw o fewn hyd braich. Ie, be mae Casnewydd wedi wneud hefyd, pan mae'r cynnig wedi bod yna. Bob tro mae'n dio ymweld a dwy ar hugian Aberafan. Maen nhw wedi dod o'na efo pwyntiau yr rhan fwyaf o'r amser. 3 pwynt arall i Will Reid. 3 pwynt arall i Casnewydd. Bron i hanner awr o'r hanner cyntaf wedi mynd. Aberafan 6, Casnewydd 17. Mae lot o sgiliau mewn y cefn 3 Casnewydd os e. Trad dda gan Dai Richards. Mae'n digon glau hefyd, ond mae boi ar y dde yn ein Johnny Morris. Pryd mae cyfle dy fe, mae coesau dy fe hefyd, ond i licio ffordd mae'r olwyr yn ware. Just i fewn myna, switch, old switch, yn gweithio pob tro. Casnewydd yn hawlio'r ail ddechrau. Ale Thomas yn dal honna, cyfle i redeg yn ôl at Casnewydd. Croesi'r llinell hanner. Mae'n osgoi'r dacl gyntaf yn cael ei ddal efo'r ailyn. Mae wedi gosod hi'n ôl. Eisiau sgôr ar Aberafan fan hyn. Oes, mae rhywun yn teimlo'n barod bod y gêm yn dechrau llithro o'i gafal nhw. O, na chi gic ddiallus. Banfield ar ei holi. Ydy o'n di gyrraedd na gyntaf. Will Reid yn hawlio bod wedi tirio'r bêl, ond tydi Aled Evans y dyfarnwr ddim cweit mor siŵr. Di Banfield ddim yn dathlu hefyd, so... No try. Yeah. Grounded by goal. Yeah, we just want to check it. Yeah, Yanto, just a quick check, please. That's been grounded by Newport in goal. Yeah, and we'll check carry back, yeah? Yeah. So mae'n gic drwodd fan hyn, mae'n wedi cael ei mesur yn wych. Yna cyffyrddiad cyn y bêl gan Banfield ar Will Reid. Mae ddoi fraich yn bwn o'r bêl ydyn nhw. Pa un yw e? Mae eisiau slow motion. Ie, sam syndod bod Ian Davies, y dyfarnwr teledu. Aled, there's no clear grounding in goal from anybody here, and the ball is eventually knocked on by Red 9 into touch and goal. It's eventually knocked on by Red 9. So you keep on playing it here. Bear with me a sec, I just want to check. Mae werth edrych eto ar hwnna. 40, right, bear with me a second. Oedd edrych bach mwy fel llawer y bêl fyna. Nid pwy oedd e gyd? O, ie. O, na, Will Reid sydd berchen hwnna. Mae bêl ar y lein. It's yellow hand has grounded that ball, Aled, okay? And that ball was already in goal, yes. Thank you, yes. It's a goal line drop out for yellow, yeah. Already in goal, we say on-field decision, goal line drop out. Wel, mi oedd y penderfyniad gwreiddiol yn un cywir, ond
Mi oedd hi'n werth gwneud yn hollol siŵr, felly ail ddechrau tu ôl i'r llinell gais fili. Llai na 10 munud o'r hanner cyntaf i fynd. 11 pwynt o wahaniaeth rhwng y ddau dîm. Y gic gan Will Reid, Aled Thomas sydd yn disgwyl amdani. Ac yn syth mae'n bwydo'r wythwr Andrew Waite. Ashton Evans yna hefyd. Mae'r bel yn y diwedd yn mynd i ddod yn ôl i Rodri Cole. Er bod hi'n ara iawn yn dod yn ôl i ddwylo'r mewnwr. Track that is I believe he's crossed him down safely, but just want to check. Ashton Evans. Gosod hi'n ôl. Cole i'r chwith mae'n mynd y tro hwn. Y capten. Tackle, release him! Ar bas. Cole yn effro i hawlio honna. Off. George Young yn brwydro amdani ar y llawr. Rowan Jenkins sy'n chwarae'r rhan y mewnwr. I'll stick with the on-field on that tackle unless something different comes to the light. Shea Smallman yn eich mymryn o dir rwan, mae'n gyfle o bosib i'w lledu hi ond amddiffyn Casnewydd yn drefnus ac yn gadarn. Release yellow! Yellow off! Steph Andrews yr asgellwr yn cael ei lorio. Good drop. Geraint James. Andrew Waite yn hyrddion i flaen. Aberafan yn mynd trwy'r cymala, mae'na gic gos mynd i ddod iddyn nhw hefyd. O, wan etig, nhw'n gorfod gweithio bob cymal fan Andrew Waite a cadw'r meddiant achos pwysau mawr yn dod wrth Casnewydd yn cystadlu yn ardal y dacl. Let's go away here in seconds. Captain, okay. We had a good chat before the game. I explained we've got a process, we've got eyes on everything. Just relay that message to number 7. I can't have him approaching me like that. Can you have to speak for that? Ie, pryd o dafod i'r blaen asgellwr Lennon Gregains. Is it 7 he was? 7. Yeah. Okay, thank you. Roll away. Penderfyniad ddiddorol i fynd am yr ystys yn edrych na'r pwyntiau fan hyn. Falle'n sylweddoli bod eisiau cais arnyn nhw bod y 3 pwynt ddim yn mynd i fod yn ddigon. Stricker yn rwydd o fewn cyrraedd i Aled Thomas fyna. Ie, mae rhywun yn teimlo bod angen rhywbeth ar Aberafan cyn i ni gyrraedd yr egwyl. Mewn gan Ieuan Davies. Mol! Sgarmes symudol, mae'r bel yn ôl yn nwylo'r bachwr. Ond mae wedi cael ei ddal. Gwaith da gan Ben Roach. Y peth oedd yn safle arddawol i Aberafan. Mae Casnewydd wedi gwneud ei gwaith. O'n i'n meddwl bod wedi ddatgymalu yn y lle cyntaf yna. Ieuan Davies ac ail ymuno, ond oedd Casnewydd yn barod amdani wedi llyncu nhw lan. Dim ffordd drwodd fyna oedd e. Mae'n datgymalu fan hyn cyn bo hir, ymuno ar ysgarmes o'i flan e. Ond gan bod e wedi hollti, oedd y drywydd yn glir tuag ato fe. Nawr te, oedden nhw'n gallu gwneud argraff ar y gêm yma gyda'r sgrym? Ie, mae eisiau rhywbeth ganddyn nhw. Munudau ola'r hanner cyntaf. Mae nhw 11 pwynt ar ei holi. Uppercut? No, uppercut. Okay, easy. Easy? Yeah. Okay. So middle, slow it down. On each step, okay? Lawr â nhw unwaith eto. Ieuan Davies, y bachwr. Coach! Bind! Set! O, na ffordd i ymateb. Dan bwysau a gwthio nôl. A drwchwch ar y daliathaf gan Josh Skinner. Away go. Rod. Yes. O dallu'n amlwg fyna'n gwybod pa mor bwysig oedd y sgrym gan gwybod fe ddath. I'm going to have a word with them. Fe ddath y gwthiad cyntaf. Okay. Be careful of that. O Aberafan ond wedyn yr ymateb gan Casnewydd i
derbyn y gweithio cyntaf, wedyn gweithio ei hunain ac ennill y kick-off. Yn tynnu falle yr unig arf bositif sydd wedi bod gan Aberafan mas o'r gêm. A bydd Casnewydd yn hynod o falch o hynny. Ie, mae o'n ddipyn o ddatganiad hynna. A chic ardderchog gan Will Reid. A dyna chi dorri calon blaenwyr Aberafan. So mae gweithio cyntaf dod wrth Aberafan, ond maen nhw'n colli siap yn go gyflym, a wedyn mae Casnewydd yn ei wthio nhw'n ôl. A mae hwnna'n dipyn o sgrym gan Casnewydd. A nawr maen nhw mewn sefyllfa le, maen nhw wedi edrych mor beryglus pob tro maen nhw wedi bod yn hanner Aberafan. Mewn gan Palmer. Mae Aberafan wedi cystadlu ac wedi ennill y bel oddi ar Casnewydd. Release! No hands! Llain a 3 munud a hanner o'r 20 cyntaf i fynd. Ian Davies yn cario. Mae'r bel yn ara 10 yn dod yn ôl. Stay on, back foot. No. Cole yn gorfod mynd i chwilio amdani. Y gic na'n uchel. A neb yna'n cystadlu a mae'r bel yn wylo. Y gŵr perygla ar y cae, ond mi oedd na rwystro yn nghanol y cae. Cross of the wing there, number 8. Stepping across, 8. A chyfle fan hyn i Aberafan sefydlu hynna'n yn hanner Casnewydd. Okay, we got him, yeah. Okay. Mae Aled Thomas gael hon mor agos at y gornel ag y medrith o. Too obvious, we're seeing it. Ie, siomedig gan Casnewydd, mae yna digon amser da Johnny Morris yn mynd lan a cymryd y bel. Too obvious, we can see that. Mae jyst yn symud mewn i Steffan Andrews, dwi e. Os ddim eisiau neud e, digon amser. Rwan ta, oes na gyfle i Aberafan gael rhywbeth cyn i'r hanner cyntaf ddod i ben. Bas i'r lein yn unfer. Not yellow! No. Mae nôl yna i'r mewnwr. Ashton Evans yn ennill tir yn croesi llinell fantais yn ceisio cael Aberafan ar y droed flaen. Dyma'r capten Joe Tomalin Reeves. Ond mae o'n cael ei hyrddio nôl. Yn amlwg, tydi Casnewydd ddim isio ildio o gwbl. O, mae'r bel wedi torri'n rhydd o ganol yna. Mae'na gymorth yna hefyd. O! Y bas yn cael ei tharo ymlaen. Wel, o ble daeth Sam Williams. Ond y bel wedi cael ei tharo ymlaen gan Rodri Cole. A dyna y cyfle oedd ei angen ar Aberafan. Wel, chwarae teg i Sam Williams i cymeryd bel trwydd yma. Ond dyle, mae pas, mae'n rhaid i fe mynd yn syth. Ia, na. Oedd y gwad yn mynd i'r pen, oedd e? Oedd e ware yn y Principality. Oedd e bron dan y pist. O, mae'n jyst eisiau'r bas fach. Fanna. Ac erbyn yna mae'n taflu beth rocer i fwch i benne, dim gobeith dale gan Cole y mewnwr. O, na. O, bydd e'n edrych, bydd e'n cael hyn llefe am hynny. O, Drian. Nath Dai Richards da, mae hefyd y cefnwr Casnewydd. Y Lioneyes maen nhw'n gael nhw. Wel, mi fydda sgôr yn fanna i Aberafan wedi gwneud byd o wahaniaeth. Fel y mae, mae'n edrych yn debyg. Os bydd Casnewydd yn sicrhau'r meddiant yma'n hyn, ond maen nhw dan pwysau. Straight across, both sides, straight across, reset. Ti'n cael y tymna bod hwn yn sgrym bwysig nawr, reit ar ddiwedd yr hanner gyda Aberafan yn rhoi pwysau mawr yn y sgrym yna. Dyma'r ymdrech ola cyn yr egwyl, a mae eisiau sgôr ar Aberafan. Casnewydd sydd wedi edrych y tîm gorau o bell ffordd am y fwyafrif o'r gêm, ond mae Aberafan wedi cael ei cyfleoedd. Mae'r cloc yn troi yn goch. Ie, mae Aberafan wedi cael ambell i gyfle, ond y gwahaniaeth mae'n siŵr gen i ydy pa mae'r cyfleoedd wedi dod i Casnewydd, maen nhw wedi gwneud yn fawr o'r cyfleoedd hynny. Eisiau bel mae mas yn gyflym o safbwynt Casnewydd, mae'r gloc yn goch, felly jyst syth dros yr ystus a mewn i stafell newid. Crane i fwydo. Aberafan, wel, maen nhw'n cael ei cosbi. Maen nhw'n cael ei cosbi. A mi fydd Casnewydd yn awyddus i gael y bel yma oddi ar y cae. Cyn gyntaf ac sy'n bosib.
wastad yn dadleuol fyna, pwy sy'n gweithio o gwmpas, pwy sy'n ildio falle ac yn trio prynu'r kick-off, ond mae wedi gweithio ddwywaith i Casnewydd. Gyda ni, Will Reid yn dod ar hanner cyntaf i ben, hanner cyntaf da iawn i Casnewydd, un cais i John Morris, 4 gol gosb i Will Reid, 2 gol gosb yn unig i Aberafan o droed dde Aled Thomas. Hynny'n golygu mae'r sgôr ar yr egwyl yn rownd derfynol, Cwpan yr Uwch Gynghrair. Aberafan 6, Casnewydd 17. Un cais ni wedi cael yn y rownd derfynol yma am gais oedd e cic Matt O'Brien, John Morris yn carlamu ac yn casglu ac yn tirio yn y cornel i Casnewydd y dadansoddi ar ôl yr egwyl. Croeso nôl atal i'r Ffeinals Cenedlaethol am gais oedd hwn i John Morris, y gic ar draws y cae gan Matt O'Brien a fe yn croesi yn y cornel. Gwaith gwych gan captain Casnewydd. Yr unig gais mor belled i ni wedi cael yn rownd derfynol Cwpan Uwch Gynghrair Indigo. Y sgôr ar y hanner Aberafan 6, Casnewydd 17 yw i. Wel boys,
ni wedi cael tair gêm i ni, wel, 2 gêm a hanner, really. Le na i ddechrau gyda ti, beth wneud i o'r safon yn y gêm yma, really? Oedd wedi mynd lan o beth i wedi gweld? Ti'n gallu gweld o'r gêm cyntaf y Ffeinals i Casnewydd, ac nawr mae popeth yn gywir. Mae blaenwyr, y pawb yn chwarae lot fwy yn gywir. Does dim lot o lle. Mae Aberafan yn ffindo galed i cael y llunydd fantais maen nhw eisiau. Ac pob amser mae Casnewydd yn ei toriad, mae rhywbeth positif yn dod mas, a ti'n gallu gweld y safon yn mynd lan. Beth arall sy'n nice hefyd i gweld y bechgyn sy'n yn academies yn chwarae heddi. Mae Dai Richards, Will Reid gyda Casnewydd, a mae Daniel Edwards yn dod ar hanner amser i Aberafan, ac mae hanner amser i mynd eto, so ni'n edrych ymlaen i'r diwedd y gêm. Ie, Ifan, da i ti mewn fel yn scrum expert ni. Mae yn gystadleuol eto yn dwi, a mae'n elfen allweddol o rownd derfynol yn y cwpan. Ie, yn gwmwys, mae scrum ar agweddau nawr, game scrum, llinellau o hyd yn enfawr, a chi'n gweld mae'r llinellau lot yn fwy cywir na be mae wedi bod yn y 2 gêm cyn ni. Ond na, mae'r scrum, enwedig y scrum ola na, with Casnewydd ar y drod flaen, a fi'n siŵr, fi'n gwybod bydd Rowan a Geraint yn cymryd hwnna'n bersonol, a fi'n siŵr bydd nhw'n dod mas yn yr ail hanner yma moyn sorto hwnna mas. Mae rhaid i ddyfarnwr i trefnu y sgrym tipyn bach yn fwy, cymryd yn amser, achos mae'n tipyn bach yn mes ar y foment, a mae Aberafan wedi bod yn lwcus i cael 1 neu 2 penli gosb yn erbyn nhw, ti'n bod? Ie, a Sioned, un cais ni wedi gweld, mae Casnewydd wedi cael cyfle arall lawr man hyn hefyd, a reit ar ddiwedd yr hanner na gath Aberafan un. Be nes ti o'r cais na, a cymryd y cyfle, Matt O'Brien ar gic ar draws cae? Ie, wel, oedd e'n cais arbennig yn oedd e, a beth ni'n gweld hefyd, oedd Lynn yn sôn yn dweud bod y safon wedi gwella, bod cywirdeb pethau wedi gwella. Beth ti'n gweld hefyd i gwella yw creadigrwydd y tîm oedd hyn. So felly fyna, oedd ddim hawdd o fe gael y gic na, yn wedi oedd i wrth y trod chwith. Ond mae'r ffordd mae fe'n gorffen y cais yma hefyd yn rhagorol. Gallai ti ame oedd cyflwyr a Steffan Andrews i dynnu gosau mewn i'r asgell fyna, mewn i'r llinell. Ond ar diwedd y dydd, mae fe'n gwybod sut i gorffen ceisiau, mae fe'n gwybod ble mae'r llinell gwyngalch na. A eto, ond na cyfle gyda Aberafan just cyn diwedd y hanner cyntaf fyd. Fe'n anffodus, efallai sef wedi roi'r pas na'n gyntaf i gyd yn hytrach na'i ffigio fe, bydde wedi bod yn hanes hollol gwahanol hanner amser. Diolch am y tro, boys. Diolch i ni gael peth arall sydd wedi digwydd yn Stadiwm Principality. 2 rownd derfynol, Trebanos a tha hi ymhlat y bencampwriaeth. Josh Merriman yn croesi, nhw yn codi'r plat. A yna ddathlu hefyd i Castellnydd. 2 dîm o'r rhanbarth o gweilch. Dyma Matthew Jenkins yn croesi, a Castellnydd a tha Cwpan y bencampwriaeth. Yr ail hanner, y brif Cwpan i ddod ar ôl yr egwyl.
Croeso yn ôl i'r Ffeinals Cenedlaethol. Dyma'r stori o'r hanner cynta yn y Cwpan. Aberafan drwy Aled Thomas ath ar y blaen. Ond unig gais yr hanner i John Morris. Cracker yn y gornel oedd hwnna. A Casnewydd sydd wedi reoli ddi wedyn. Cicio Will Reid. Tan y foment yma, Sam Williams nath dorri trwyddo, ond y bas ddim yn dod o hyd i Rodri Cole. Cyfle yn mynd i Aberafan. Y sgôr ar yr hanner yn y brif gystadleuaeth heddi, y Cwpan, yw Aberafan 6, Casnewydd 17. Nôl â ni at ein tîm oedd sylwebu. English language commentary is available via the red button with Owain Gwynedd and Ian Goff. Ond yn y Gymraeg, nôl â ni at Gwyn Jones, Shane Williams a Gareth Roberts. A Gerald Davies, un o'r sgellwyr enwocan Cymru yn gwylio. Aberafan sydd wedi dechrau yr ail hanner. Ar ei holi ar yr egwyl o 17 i 6. Cic i gystadlu gan Aled Thomas, ond Casnewydd sydd yn cipio'r meddiant reit ar y dechrau. Dwylo da nghanol y cae gan Matt O'Brien, ond camddealltwriaeth rhwng fo a Will Reid. Okay, good. Stay on now. No, don't come. Mae Bale yn mynd i ddod yn ôl i Luke Green. Skinner. Di gosod i nôl. Mae yna eilyddio wedi bod i Aberafan. John Phillips. Gafodd gnoc yn yr hanner cyntaf. Mae o di gadael. A Joe Gage sydd ymlaen yn ei lefo. Mi oedd Rodri Cole wedi gweld y gwagle, ond y Bale na ddim cweit yn cyrraedd yr ystlys. Dyma David Richards, ochr gamu, a'r gic yn ddiogel dros yr ystlys. David Richards, a fe derbyniodd y gic gyntaf yn ail hanner ac yn neidio yn uchel i hawlio ac yn edrych yn cyffyrddus iawn fan ochr gamu, yn edrych yn cefnwr a potensial ar gyfer y dyfodol. Fe ddaeth o ymlaen fel eilydd yn gynnar iawn yn y gêm rhwng y dreigia a'r Scarlett a'r Barc y Scarlett wythnos yn ôl. Ac wedi bod yn rhan o garfan gwir Gwent, ond yn ôl efo Casnewydd ar gyfer y rownd. Aberafan yn taro'r Bale na ymlaen, bach o blerwch yn y lein. Felly sgrym i Casnewydd fydd hi, a gan i weld sut bydden nhw'n ymateb yn y sgrym yma. Cytuno gyda Lynn o'i sylwadau fe yn yr egwyl yn sôn am penderfyniadau dyfarnwr Aled Evans yn barnu bod propen rhydd Rowan Jenkins i Aberafan yn gweithio ar draws. Dwi'n credu bod yna lot o nerth yn dod trwyddo fan hyn, a falle taw Casnewydd sy'n mynd nôl ochr plentyn y sgrym. Ond mae rhaid i Aberafan cael fwy o lwyddiant yn yr agwedd yma. Aled Evans sydd dyfarnwr yn sefyll reit wrth ochr Rowan Jenkins, prop penrhydd Aberafan. Y sgrym yn mynd i lawr at tro hwn. Penderfyniad yn mynd o blaid Aberafan a Garin Harris sy'n cael ei gosbi am fynd i'r llawr. Wel, dwi ddim yn hapus ydy, ond mae wedi cael cwpl dwi'n credu bach yn ffodus, felly allai'n cwyno gormod nawr te. Byddwn nhw anwybyddu'r treffoint ar ddiwedd yr hanner cyntaf, ond maen nhw am cymryd y pwyntiau tro ma o safle digon tebyg. Newid meddylfryd felly a jyst yn derbyn os mae'r sgrym yn mynd i ennill ciciau cost, falle jyst cymryd y pwyntiau pan maen nhw ar gael fydd y patrwm, ond so mae'n troi mewn, mae'n gollwng i bain, a mae Garin Harris yn gwyro mewn. Ia, mae Aberafan yn ymwybodol bod angen pwyntiau arnyn nhw. Bydd arnyn nhw ddod yn agos iawn i sgorio cais reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf, ond y bas gan Sam Williams i Rodri Cole yn rhy uchel. A dyma Aled Thomas i roi cynnig arni am y pist. Mae angen y pwyntiau ar Aberafan, a mae'n bwysig, mae'n nhw sy'n cael pwyntiau cynta'r ail hanner, ac mae'r maswr wedi llwyddo. 3 pwynt felly i Aled Thomas, 5 pwynt arall i Aberafan. Ac o fewn 3 munud a hanner o'r ail hanner. Aberafan 9. Casnewydd 17. Yna fod ti'n moyn dechrau ar ôl, ti'n siomedig, y pas Sam Williams i Rodri Cole cyn
hanner amser. Dilyn nhw wedi cael 7 pwynt ar y bwrdd. Y ffordd i ymateb yw rhoi y pwysau arno. A'r bechgyn yna, Aled Thomas, 3 mas y 3 nawr. Ac Aberafan wedi llwyddo i ddiogelu'r bêl ar ôl yr ail ddechrau. Cic gan Rodri Cole yn uchel. Neb yn ei gystadlu i'r tîm mewn du a choch. Felly cyfle i Casnewydd wrth ymosod. Symud y bêl yn gyflym i ganol y cae. Trwy ddwylo'r blaenwyr, maen nhw'n mynd eto. Will Reid. Banfield yn ceisio ar yma, di gwneud narferchog. Ond mae'r bêl yn lletwydd iawn, ond mae Aberafan wedi gwneud y gwaith tacluso. Aled Thomas ar gic. Wedi cyflwyno'r meddiant yn ôl i Casnewydd. David Richards ar gic, a dyma Joe Gage yn ymlaen fel eilydd yn lle Johnny Phillips. Methu rhedeg i ffwrdd y daim, Richards o fewn. Okay, not on from Mark, one off the foot. Mae Aberafan wedi cael y gorau o'r 5 munud agoriadol. Oedd eisiau nhw'n wneud hynny, ond nhw sydd wedi wario rygbi gyd hyd yn hyn. Aled Thomas felly, i anelu at yr yslys. Mae dros yr yslys yn ddiogel, felly lawr â ni at yr yslys at Heledd. Mae rheolwr tîm Casnewydd yn y mynd everyone, Mark Workman. Mark, you're looking comfortable, you're in the lead. What were the messages at the break? Just the same as we were doing in the first half, really. When we played the phases, we keep our discipline. I think discipline is key in this second half. Obviously, they're kicking everything that we give them. So, yeah, keep playing the phases, keep the ball, play the territory. I think when we're playing, we're looking good. So, more of the same, really. And it's a great occasion, isn't it? You played here at the Principality yourself. What is going through their minds right now, those players? I think now they're in the game. I think they're settled into it. I think maybe when they started off, and I think that showed in the first, there was nervousness in the first sort of 10-15 minutes. But now they're into it, they're just playing the game and hoping to get the results. Thanks for your time. Thank you. Mynd trwy'r cymala a disgyblaeth yn bwysig iawn i Casnewydd yn hwytha a'i trwy'n ar y blaen, ond Aberafan wedi dechrau ar hanner yn wych a maen nhw'n gomosod yma hyn. Rhediad gwych gan Will Price, a mae'r bêl yn aran dod yn ôl, ond dod yn ôl yma hi yn y diwedd. Aled Thomas yn ugain o gamu ffordd tuag at y llinell gais o'r bas ddim yn mynd i'r dwylo. 15 offside. A mi oedd na gam sefyll gan David Richards. Wel, dyna ddangos yr hyn mae Aberafan yn gallu wneud, ac maen nhw wedi cael y gorau o'r munuda agoriadol yn yr ail hanner. Will Price yn mynd trwyddo canol y cae yna, chwarae teg, ond problem oedd ddim cefnogaeth o fe o gwbl. Nwri araf yn cyrraedd yna, ond tro gynta, Aled Thomas eto, canol popeth. Wel, maen nhw'n gwrthod mynd at y pist. Mi fydda triffwynt wedi dod â nhw yn ôl o fewn 5. A dyma'r rhediad gan Will Price. Oedd yn hyfryd nhw oedd yn ffigiad un sisio na wedyn oedd yn newid ongl gan Price. Dyle rhywbeth wedi datblygu o fyna ond nhw'n cael un ysi. Sgwrodd Ian Evans erbyn Australia. Ball's at the front, now some more. Dummy switch back inside. Aberafan wedi ffurfio'r sgarmes. Mae'r bel yn wylo'r bachwr. Ieuan Davies. A mae braidd y dyfarnwr yn yr awyr. Maen nhw wedi cael eu gwobrwyo am fynd am y lein. Penderfyniad dewr. Ieuan Davies a'i fraich yn yr awyr. Mae Aberafan yn ôl. A mi fydda trosiad yn dod â nhw yn ôl o fewn pwynt. Maen nhw'n dechrau ar dan yn yr ail hanner yma. Cael y kick-off i ddechrau. Maen nhw wedi bod yn gymaint yn fwy ffyrnig yn ardal y dacl. Maen nhw wedi mynd am y lein fan hyn. Mae'r hyder yn uchel gyda nhw. Maen nhw'n sylweddoli taw. Dyma'r cyfle. Dyma'r cyfnod. Mae pethau mynd o'i blaen nhw. Mae'r anfanteisio. Oedd hi'n symudiad da gan y pac. Maen nhw wedi edrych yn gryf yn ysgrym eto. Ac mae hwnna yn rhoi nhw reit nôl yng nghanol y gêm yma. Siap da. Dim ateb gan Casnewydd. Ac maen nhw'n cymryd mantes o'r dechreuad tanllid i'r ail hanner yma.
Aled Thomas wedi llwyddo efo pob cynnig hyd yn hyn. A mae hwnna ar ei ffordd. Just crafu heibio i'r postyn pell yna. Mae'r tro cynta i'r maswr fethu a chael y bel rhwng y pist. Ond yn pwysicach o ran ei dîm o. Maen nhw'n nôl yn y gêm. Triphwynt yn unig sy'n gwahanu'r ddau dîm. A ni nawr wedi gorffan 10 munud o'r ail hanner. Gwaith da i hawlio'r ail ddechrau. Mae pob gêm, pob un rown derfynol yma'r pnawn yma wedi bod yn eithriadol o agos. Ac mae yna ddigon yn y fantol cyn belled yma hon yn y cwestiwn hefyd. High set up. Pen advantage. Uchel y fanna, felly mae'n avantage yma'n unig Casnewydd. Will Reid, y gic letraws, yn chwilio am Richards y cefnwr, ond yn methu a'i dalu. No advantage. Wel, oedd hi werth mentro, achos oedd nhw'n gwybod y bydden nhw'n dod yn ôl am y dacl uchel petai'r symudiad ddim yn gweithio. Mae'n debyg i symudiad o ddath ar cais iddyn nhw. Dyma'r dacl uchel. Mae'n gwmpas yr ysgwydd a wedyn jyst yn mynd ychydig bach yn uchel ar ei ddiwedd hi. Ond unwaith maen nhw'n cael kick-off, dwi'n credu bod y tîm i gyd yn sylweddoli bod y gic letraws ymlaen am y cymal nesaf. Achos mae wedi digwydd yn union ar ôl y kick eisiau cael ei roi. Will Reid am y gornel. Sgoriodd o 12 pwynt yn yr hanner cynta. Ac mi fydd hi'n lein i Aberafan reit ar llinell ddwy ar hugian Aberafan. Palmer yn paratoi i'r cefn mae o'n mynd. Maen nhw wedi hawlio hwnna ac yn symud i'n gyflym. Rhediad da yng nghanol y cae gan Cameron Lewis. A mae'r bel yna i Casnewydd. Ale Thomas i fewn gyda'r dacl, ond mae nôl gan Crane. Will Reid. Oeddi Casnewydd yn gallu taro nôl nawr, mwyn i ni fod dan y lach am 10 munud. Maen nhw yn nwy ar hugian Aberafan. Crane yn gorfod twrio amdani. Blaenwyr yn ennill tir fesul Modfedd. O'Brien cael ei dynnu i lawr gan Rowan Jenkins. Mae Aberafan yn ddigon styfnig. Mi ddion o dan gryn dipyn o bwysau yn yr hanner cynta. Mae yna waith amddiffynol o'n i'n wynebu nhw fan hyn. Lot o chwaraewyr ar ei trad, linell da dyn nhw ar draws y tir. Lewis Jones yn hyrfio i mewn. Paul yn rhyddhau John Morris. A mi oedd na rwystro nghanol y cae. Erfodd Matt O'Brien a Luke Crane yn anghydweld. Ond dyna cryfder Casnewydd, ceisio cael y bel i ddwylo'r asgellwr John Morris. Ie, ti'n gallu weld y ddoi aelod cyn hyn hefyd. Maen nhw'n trio cael Johnny Morris mewn i gêm. Mae'n dilyn y pas gynta pob tro nawr. Mae wedi bod yn dawel y dechrau gêm ond nawr. Mae'n dechrau dod nôl mewn i fe. Hwna'n ddiogel dros yr yslys. Mae yna un o chwaraewyr Casnewydd yn derbyn rhywfaint o driniaeth. Time off. Felly yn y cyfamser, do'n ni fynd lawr at Heledd sydd efo Ifan Phillips. Yndw, Ifan, mae Aberafan wedi dod nôl mewn i'r gêm yn yr ail hanner ac oedd rhaid iddyn nhw daro nôl yn doedd os oedden nhw am aros yn y gêm yma. Ie, yn sicr, pob glori Aberafan na'n gwmws bydden nhw wedi moyn wneud yn dymas i'r ail hanner. Bydden nhw wedi moyn sgoro gynta a gael pwyntiau ar y bwrdd a na'n gwmws be nhw wedi wneud gyda'r sgarmes symudol yna. Ie, mae'n agos, dydy. A mae'r dair gêm pryn hwn wedi bod yn agos. Mae wedi bod yn mledd i'r dorf. Ie, na, mae wedi bod yn wych o'r teg. Pob glodi'r tîm oedd i gyd sydd wedi bod yn rhan o'r diwrnod mowr. Mae wedi bod yn... Ni wedi cael sawl gêm cyffroes iawn sydd wedi mynd i'r munud olaf gyda Trwanos yn sgoro reit ar diwedd a hefyd Castellnewydd yn mynd yn y 10 munud diwetha. So na, mae'r gemau gyd wedi bod war y teg yn wych a fi'n siŵr bydd
bydd y 30 munud diwetha o'r gêm a yr un peth. Bendant, diolch yn fawr iawn, Ifan. Hold 7. Ale Thomas ar gig uchel, ond mae'n dod yn ôl gan David Richards. Ale Thomas, brwydr am dir ydy hi. Hold right. Aberafan yn ceisio sefydlu hunan yn hanner Casnewydd, ond pwy fydd yn ennill yr ornest gicio yma? Matt O'Brien yn ei dychwelyd i. A mi oedd yn i ddwy ar hugen ei hun, ond Banfield na weddus i gymryd honna'n gyflym. Gage yn y diwedd yn gorod tacluso. Keep coming. Y bel yn adlanu yn ddigon lletwyll i Elliot Froome. Ar y 10, mae'n dod yn ôl. Wel, fe wnaeth Lewis Jones yn dda i ddal i afal ar honna. Y bas gan George Young. Crane. O'Brien efo'r droed chwith yna. Ac yn y diwedd, Aberafan yn bodloni ar weld y bel yn croesi'r ystlys. Ac o ran y frwydr am y tir, wel Casnewydd yn eisiau honna. 12, thank you. Yeah. No, yeah, thank you. Mae yna eilyddio yn digwydd i Aberafan. Andrew Mann ydy hwnna. A Joe Tomalin Reeves, y capten, sydd yn gadael. Gwaith dan y lein gan Casnewydd i ganol y cae. Croesi'r llinell fantais, gosod ti nôl a'i symud ti'n gyflym. Y bas ddim gyda'r gorau, ond O'Brien yn dod o hyd i Johnny Morris. Y gic ymlaen gan ar asgellwr, ond Aberafan yn galw am y marc. A chyfle i godi'r pwysau. Dyw'r un rhythm a llif ddim yn perthyn i Casnewydd yn yr ail hanner. Maen nhw'n methu cael ei gêm nhw'n symud. Dwi'n ddim yn mor gyfforddus. Dwi'n credu bod Aberafan yn gymaint yn fwy cystadleuol yn ardal y dacl yn yr afi nhw. Ac mae hynny'n gwythio nhw nôl, methu ennill y linell fantes. Ac felly mae rygbi gymaint yn anoddach. Let's go, Yellows, let's go! Ddim y gic ora gan Joe Thomas. Dwi'n meddwl bydde fod i dymuno cael mwy o bellter ar honna. Mae'n rhaid hanner cyfle i Casnewydd. Henry Palmer eto i fwyd o'r lein. Aberafan yn cystadlu, ond Casnewydd yn ennill y bel. Ond mae Aberafan di dwy ni. Tackle! Wel, mi oedd y bas ymlaen yma na. Ale Thomas wedi chael yn y diwedd. I ganol y cae. Joe Thomas yn gwneud yn dda. Cole yna. Aberafan yn y diwedd yn ceisio mynd am yr yslis i ddod allan o'i hanner ei hunain ond di honna. Yn mynd i aros ar dir y byw. A da ni'n gwybod pa mor dda di Matt O'Brien efo'r droed chwith yna. Ale Thomas i Gage. Oes na gyfle i'r eilydd wrth ymosod. Y gic yn uchel, ac mae ar ei hôl i ac yn ennill y bel yn os i dyn. A dyna chi bas i'r eilydd. Mae ar ben ei hun. Mae'n cael y bas allan. Aberafan yn nwy o'r hugian Casnewydd. A'r cyfan yn deillio o'r symudiad gan yr eilydd Joe Gage. Ond y pas yn cael ei tharo ymlaen gan Chase Molman. O'Brien ar gic i'r gwagled. Os na neb yn hanner Aberafan. Banfield yno i dacluso. Mae'r asgellwr yn ceisio gwrth ymosod. Mae'n dal i fynd. Ond yn anffodus. Banfield yn cael ei gosbi. Wel, oedd hi'n rediad dewr gan yr asgellwr, ond dim oll yn dod ohoni yn y diwedd. Licor mawr i sidestep yn y diwedd, pen lawr, jyst sydd mewn i'r amddigonwyr. Ond na, dyna eiliad y rygbi dda, dy fe. Cynta Aberafan, wedyn Casnewydd. Rydeg y bel o 22. Option. Ond chwarae teg Chris Banfield. Dim cyfnogaeth wedyn yn mynd mewn i'r tackle. Ond mae gêm yn agor lan. Ie, Gage yn ddigon mentris yn fan hyn. Ie, oedd ni'n pwyso hon yn berffaith i fewn i'r gwagle. Ac yn hawlio'r gig. Mae'n sgil mor anodd. A wedyn fan hyn, wrth gwrs, weld sy'n cymorth eto, sen. Yn lluchio'r bel o gwmpas, ond cyfle i'r amddiffyn i dod ar draws.
Wedyn maen nhw'n colli'r bel a mae'n mynd pen arall y ca. A fel ni wedi cael yn y tair gêm heddi, mae'n bob un o'r gêm yna wedi cael ei eiliadau le maen nhw wedi cyffroi pawb ac mae'n dal i fynd. Wel, mae Dan Souter ymlaen dros Casnewydd. Souter wedi chwarae dreigiau ar gweilch, mae o wedi chwarae dros Aberafan hefyd. A mae Shea Hope ymlaen yn lle George Young. Ond y sylw ar hyn o bryd ar y gŵr yma. Dyma'r cyfle cyntaf mae Casnewydd wedi gael yn yr ail hanner. A Will Reid, sydd wedi bod yn gicio'n eitha dda, dim ond wedi methu ar un achlysur. O, mae honna'n edrych yn addawol. Yndi, mae'n dit llwyddiannus i Will Reid. Mae o'n ychwanegu at ei gyfanswm personol o. Mae o hefyd wedi ychwanegu at gyfanswm Casnewydd. 59 munud y chwarae. Aberafan 14, Casnewydd 20. Ie, mae hwnna'n edrych bod hwnna'n mynd yn teit yn dweud reit i'r diwedd fel y ddoi gêm arall. Y ddoi tîm yn cael go. Forward a Ffeinal, advantage, John. Casnewydd i taro hwn ymlaen. O, mae yna gyfle fan hyn. Rodri Côn ar gic ymlaen. O, di methu a'i dalu yn anffodus. Wedi tharo ymlaen, mae'n afantais i Casnewydd yma hyn. Wel, mae Aberafan wedi creu cyfleoedd yn yr ail hanner yma. Maen nhw wedi cael un cais, ond mi ddyla nhw fod wedi cael llawer mwy. O, Driana Rodri Côn oedd yna o fewn trwch blewyn i rhywbeth o didog yn dod e. Just o tu allan i ei gafel e. O, bydd yna wedi bod yn un o'r ceisiau gorau wedi gweld yn y Ffeinals yma. Dig, Lewis. Oedd hi'n gweledigaeth da ag e, ond Drian arno fe. Oedd hi ymateb o yn deud y cyfan. Tilio hwnna wedi bod yr ail cais hefyd. Do, fe fethodd o dal y bas gan Sam Williams ar ddiwedd y hanner cyntaf tegwch iddo fo. Oedd hi bach yn ychal, ond oedd o fod feddi yn bryn o ddal i gic i hun yn fanna, a dyna neb yn mynd i rwystro fo petai oedd i dal y bel. Crouch! 6 pwynt o wahaniaeth yn y sgôr. Awr o'r gêm wedi mynd. Aberafan 14, Casnewydd 20 a drychwch ar y sgrym yna. Mae hwnna'n gic osbi. Aberafan pob dydd fyna, achos maen nhw wedi trwsio. Yeah, I agree. Lladd y sgrym Casnewydd fyna. Mae propen tin ochr yma, Geraint Jones, mae wedi gwythio un ddyn yn ôl yn berffaith fyna. Dylen nhw wedi cael kick osb, gewn nhw ail gyfle i wneud. Slow it down the paddlers. Come on, G, let's go. Boys, that's it, on my court. That's it, on my court. Wel, sa'n dwywaith amdani, mi fydd Aberafan eisiau rhoi Casnewydd dan bwysau eto fan hyn. Let's go on me. Crouch. On me, boys. Let's go, G, let's go. Let's go, G. Bind. Gallwch chi'n gwrando ar yr anogaeth gan y dorf. Okay, no. Okay, lads. Okay. Boys, new combinations here on both sides, okay? It's got to be slow, and we're not moving to the set until we have the bind and the set. Yeah? Okay? No rush, lads, okay? Let's just get it right. Thank you. Yeah. Okay. Wel, neges y dyfarnwr Aled Evans yn ddigon clir. Bod na eilyddio di bod yn rhenglaen Casnewydd ac yn rhenglaen Aberafan. Mae'n rhaid cael yr elfen yma o'r chwarae yn gywir. Let's go. On me. Bind. Here we go. Set. Bel i mewn. Ar rhywsut neu'r gilydd. Mae'r bel di gorffen yn wylo'r Luke Crane. Ond y penderfyniad yn mynd o blaid Aberafan. A be nawn nhw rwan, tybed? Wel, oherwydd yr anrefn yn y sgrym, oherwydd bod dim llwyfan sefydlog gyda nhw. Oedd y bel yn tasgu mas ac Luke Crane yn cael ei ynysu gyda rengol y pell tu cefn iddo fe. Andrew Wake, wythwr. Mae dim Sydon Gwyn yn gweld yn mynd am sgrym yma hyn. Dim o gwybod, Tom. Eisiau cais adyn nhw'n dos e. Ac falle trwy'r sgrym y ddaw. Wel, ond hwn yn teimlo pan oedd o'n ar ei holi o 17 i 6 ar ddiwedd yr hanner cyntaf.
y teimlad o bosib oedd bod y gêm yn dechrau llithro o afal Aberafan, ond mae'n rhaid deud yn ystod chwarter cynta'r ail hanner, maen nhw wedi dangos tipyn o ysbryd, maen nhw wedi cael mwy nag un cyfle, maen nhw wedi cael cais a maen nhw nôl yn y gêm. 20 munud ola serch hynny ac mae'r fainc a ffitrwydd yw'r elfennau pwysig nawr. Ond mae Aberafan a cyfrif gwirioneddol Dafyn. Sylweddoli pa mor bwysig yw'r eiliadau nesaf. Bind! Set! Cefnogwyr Aberafan, dych chi'n ei glywed yn y gefndir, a mae'r sgrym yn anelyg tir, braich y dyfarnwr allan, Cole yn ei ffigo i fyny, ydy o wedi gyrraedd yna, ydy o wedi cael ei ddal i fyny, ydy o wedi tirio, mae'n anodd deud. Aled Evans yn gorwedd i weld os ydy Rodri Cole di llwyddo i dirio. Wait a second. Rod, you right? You gonna get up? Okay, you haven't scored, sorry, but you got a penalty advantage. Wel, dyna ni. Mae yna fantais, ond ti ddim wedi sgorio. Yellow under pressure, the scrum going down. Y trydydd waith. Pwysau yn cynyddu nawr ar sgrym Casnewydd, achos oedd yna'n gryf eto gan Aberafan, a fydd y gewn nhw yn gorffod begymod gyda gwmws yr un her fan hyn. Chris Davies a Rhys Fawcett wedi ymuno ar y rhen flaen i Aberafan. A mae'r gŵr yna'n Rodri Cole wedi bod yn eithriadol o anlwcus. Nad ydi o wedi sgorio cais yma heddiw. Ond mae dim ar y droed flaen. Maen nhw'n rhagori yn yr elfen yma o'r gêm. A dyma nhw'n mynd unwaith eto. Y bel wrth draed Andrew Waite. A mae'r dyfarnwr wedi ganiatáu cais cost 7 pwynt felly i Aberafan. Maen nhw ar y blaen a mae yna derbyn mewn yn y ddod yn hyn. Ac os ydy pethau mynd o drwg i waith i Casnewydd, maen nhw wedi ildio cais cost. Mae Dan Souter yn gadael a mae Casnewydd un yn bryn. Ond yn dod o dde. Beth yw nhw hefyd, mae Aberafan yn gwybod bod nhw'n gael nhw yn y sgrym, y pwysau yna. Okay, we'll get rid of that. Dyna sgrym ti moyn. Bwyd dan pwysau. Maen nhw'n racso sgrym Casnewydd fyna. Maen nhw'n gwynebu'r ffordd anghywir. Maen nhw'n trio troi yn dyw Aberafan yn mynd i derbyn hi. Naeth nhw'n cerdded sydd trwyddi at y linell cais. A nawr gyda 14 o chwaraewyr ar y ca. A dim ond 15 munud i fynd. Pwynt ar ei holi. Oedden nhw'n gallu taro nôl. A mae yna rhyw ysbryd newydd yn perthyn i Aberafan. Ac mae Andrew Waite wedi arwain y gad. Wel, mae yna gwestiynau'n cael ei gofyn o Casnewydd rwan. Mi oedden nhw'n weddol gyffyrddus ar y blaen erbyn yr egwyl, ond tydyn nhw ddim wedi cael ffordd i hunan yn yr ail hanner. Ond ar sail y prynhawn hyd yn hyn, Gareth, yw hwn yn peth o fod drosodd. No, don't come. No. Wel, Aberafan wrth gwrs wedi bod i'r rownd derfynol ar 3 achlysur yn y gorffennol. 74, 75, 2011. A maen nhw'n mynd i ildio cais am yr hyn. Mae'n rhaid iddi hi ddod. Mae wedi dod i Casnewydd. A'r cais yn dod i'r capten, Matt O'Brien. Waw! Mae gen i gêm a hanner ar y dwylo fan hyn. Ar ôl ildio cais, ben arall y cae. Mae Casnewydd bod yn bryn wedi taro'r nôl a'r capten sy'n arwain y ffordd. Dyna ffordd i ymateb. Just Will Reid y cymeryd beryll llinell. Y Dai Richards, mae boi'n wedi cael gêm dda, mae wedi mwyn fysi. A hefyd Matt O'Brien, mae wedi wario dda hefyd yn trefnu popeth. Will Reid mynd yn dda, mae'n ffigio, mae'n mynd trwyddyn nhw a wedyn yn dadlwytho. Newid cyfeiriad fyna. O'n i'n meddwl falle bod e'n mynd amdani, ond mae'r etig i gael y bas i ffwrdd. Ond tymo, maen nhw wedi bod yn y gêm am 25 munud yn yr ail hanner yma, ond pan oedd eisiau, mae'r chwaraewyr yr Academy, y chwaraewyr ifanc a'r potential wedi dod trwyddo, Will Reid a Dai Richards, nhw a sydd wedi achub Casnewydd ar hyn o bryd. Will Reid i ychwanegu 2 pwynt efo'r trosiad. Wel, am gêm.
Dilyn patrwm y prynhawn. 2 rownd derfynol gyffroes wedi bod eisoes. A tydi hon ddim wedi siomi. Mae o di methu. Y bwlch yn 4 pwynt. A mae'n Gareth Filltir arbennig i'r gŵr yna. Y cais yna yn golygu fod wedi croesi'r 1000 o bwyntiau dros i glwb. Llongyfarchiadau Matt O'Brien. Reit, nôl â ni at Heledd. Ia, mae Lyndon Lewis, un o'r hyfforddwyr Aberafan yn ymuno fi rwan. Lyndon, it's been quite an exciting last 5 minutes, but you're disappointed to concede that try just now. Yeah, disappointed to for the try, give the try away. You know, we went in at half time. Our discipline in the first half was poor. Really cost us big time. We've had a good second half. Yeah, and just you know, we're opening the game up a bit now. With a bit of luck, we're going to score here. Hopefully for your sake, thank you. No, for yellow hands. Wel, Lyndon Lewis yn swnio'n ffyddiog. Ond ddim cweit wedi gwneud ti eto. Ond mae yna ddigon o amser ar ôl. 11 munud a hanner o'r gêm i fynd. 4 pwynt o wahaniaeth. Ond mi fydd Aberafan yn cicio hunan ar ôl sgorio cais cost i fynd ar y blaen. Maen nhw wedi ildio cais a maen nhw ar ei holi unwaith eto. Cyfle i ledu. Tacl dda gan Josh Skinner. Allan ei eto, bas dda gan Joe Gage. Cole eto. Elliot Frewin yn ceisio yn gipio. Mae'n gig gos, taro'r bel ymlaen. Ond oedd wedi geisi fwriadol ac oes na gardyn melyn arall i fod. I've got to deliver. Mae'n gwybod rhaid edrych yna fe, sgesio rhywun. Right, so mae'n mynd am y... I've got to say in the act of scoring from where we are, we're on the wrong page, right? For me, we haven't got a clear line break on the outside there. It's just a deliberate knock-on. Agree? 11, no clear line break, but no more of that. Ond os o fi yr asgellwr, mae'na line break tu cefn iddo fe, yn amlwg. Os mae'n deliberate knock-on, cynical foul, ynddo fe? Fe yw'r ymdrifon o'r ola. There you go. Mae'n lwcus iawn. Wel, fi all Casnewydd fod 2 yn brin. Okay, yeah. Wel, mae eisiau pac ar sgrym yma cael gafel ar y gêm to, ond os edrych yna ffordd yn ôl i fewn i bethau. Sefydlu hunan yn hanner Casnewydd. Chwarae am gig gos bo bosib, ond mae eisiau mwy na hynny arnyn nhw. Sgarmes symudol di ffurfio. Ball! Don't change! Luke Davies, yr eilydd fachwr. Y bel dal yn ei ddwylo, maen nhw'n dal i ennill tir, ond mae'n rhaid iddyn nhw bod yn wyliadwrus yr yslis. Mae'n afantes i Aberafan yma'n hyn. Gage yn nghanol y cae, methu cael y bas allan. Okay, easy, easy. Just relax, just relax. Ewn nhw am y gornel fan hyn, mae'n rhaid. Number 6, Newport changing your bind. Pedwar ar ei holi. Mae gen ni 10 munud cyffroes iawn o'n blaen ni. Changing your bind, 6. 10 munud ola'r prynhawn. A fi all hon fynd naill ffordd neu'r llall. Dan Edwards, yr eilydd faswr, wedi sefydlu'r tir. Lein i Aberafan, yn nwy ar hugian Casnewydd. Y dorf yn codi llais. Ydy Casnewydd i dwy'n honna. Turn of the ball, Lanham, Newport. Crane yn bwyllog. Mae'r gic yna dros yr yslis. Felly ail gyfle i Aberafan. Ond mae'n rhaid iddyn nhw gael y lein yma i weithio. Let's go, no huddles, no huddles. Let's go, please. Let's go, no huddles. Let's go. 3 chais yn yr ail hanner. Un i Ieuan Davies y bachwr. Cais cosb wedyn eto i Aberafan. A chais i Matt O'Brien. A dyma Aberafan ar y droed blaen eto. Sam Williams yn arwain y ffordd. Ashton Evans
Maen nhw'n ymylu at 2 ar 20 Casnewydd. Joe Thomas. Mae eisiau'r bêl na nôl yn gynt. Iwan Temblet. Tato! Lledu'r chwarae, mae na ddynion yn sbar ar y chwith, a dyma chi'r asgellwr, Steff Andrews, ceisio osgoi'r dacw, ond mae'r ei llwyddo i gosod i nôl. Gwaith da gan Ashton Evans, Temblet yn ei chanol i Gage, yn chwilio am agoriad. A mae di dod reit at yr ochr chwith, y gic ymlaen gan Lloyd Evans. Lloyd Evans, ydy o di ennill lein? Na, mi oedd y bêl wedi croesi'r ystlys. Casnewydd yn awyddus i'w Chymru sy'n gyflym mwyn ennill bach o dir. Mae'r pwysau yn awr yn ymwneud cynyddu ar Casnewydd. Maen nhw dan y lach. Ond maen nhw'n cadw siap ar hyn o bryd. Ond dim ond just. Mae rhaid iddyn nhw ddal i gafal am 7 munud os ydyn nhw am ennill hon. Ti'n bach ymynydd gan Aberafan, no. Maen nhw'n gwybod hefyd mae pwysau dyn nhw yn ymlaen. Luke Davies i mewn, dod o hyd i'w ddydd, Temblet yn lledu hi. Dyma Aberafan yn dod eto. Awyddus iawn i'w lledu hi, mewn i 2 ar 20. Casnewydd a mae'r llinell gais yna yn dod yn agosach. Temblet yn ei lledu hi i'r dde. Gage yn cael ei ddal. O, mae o di dal i afal ar y bêl. I'r chwith y don nhw tro hwn. Blaenwyr yn plymio i mewn. That's the ball. Temblet yn chwilio amdani. Bach yn ara deg yng nghanol y cae. Will Price yn sefyll i dir. Edwards i Gage. Gage yn asgoi y dacl gynta, ond mae'n cael ei gofleidio i fewn i'r ailyn. Casnewydd wedi dwy'n ni. Na, mae'n ôl ar ochr Aberafan. Y bas reit allan at Luke Davies, ond yn anffodus gyda bas ymlaen. Na, amddiffyn da gan Casnewydd. Taro Aberafan nôl. Mynedd hefyd, just ffili rhoi gormod o chreuwyr mewn i'r ardal y tacl. Aberafan rhedeg mas o chwaraewyr a hefyd yn gorfod ymroi gymaint i sicrhau'r bêl ac methu cael ei hunain ar y drod blaen. Popeth yn araf ar ymddiffyn yn aros amdani nhw. Ond mae rhaid iddyn nhw gadw i penna. Mae rhaid iddyn nhw gadw i penna os ydyn nhw am ddod yn ôl. Mae yna ddigon o amser. Mae nhw wedi sefydlu hunain yn hanner Casnewydd o'r cae. Mae Lewis Dan Souter yn ôl yn y trach. Mae yna eilyddion di bod i Casnewydd hefyd. Y cloc yn dal i dician. Henry Palmer ymlaen yn lle Lewis Mout. 5 munud o'r gêm i fynd. 5 7 Aberafan yn ymosod yn y sgrym yma, bydd rhaid iddyn nhw. Dyma'r trywydd yn ôl i reolaeth iddyn nhw. Be maen nhw ddim eisiau gwneud i wildio dim byd cyn bod y bêl i fewn. Come on, Chris, work now. Aled Thomas, mae gyfraniad o ar ben. Crouch. Sgrym i Casnewydd. Yn nhw sydd ar y blaen. O 5 ar 20 i 1 ar 20. A mae yna llai na 5 munud i fynd. We're all preempting it. Am y tro There needs to cynta. be a gap between the bind and the start. You can't just go automatically. Mae'n rhaid i'r dyfarnwr gael gair efo'r rheng ymlaen. Let's work hard. Come on, boys, we've got to speed this game up. Let's go. Let's go. Come on. Ond dwi'n siŵr y bydd Aberafan am roi Casnewydd dan bwysa yn y sgrym yma pan fydd y bêl yn cael ei bwydo.
Aberafan wedi bod yn y rownd derfynol ar dri achlysur yn y gorffennol. Maen nhw wedi colli pob tro. Dyma'r 7fed ymweliad i Casnewydd mewn rownd derfynol. Maen nhw wedi ennill dwywaith a maen nhw wedi cael y penderfyniad gan Aled Evans. Yn ora wyddus falle i wthio, o jyst eisiau iddyn nhw i fod yn amyneddgar tan bod y bel i fewn. Cos maen nhw'n rhoi gymaint o bwysau ar sgrym y Casnewydd. Ond yna'r pedwerydd tro iddyn nhw osod y sgrym. Oedd rhaid i'r penderfyniad i ddod o ryw gyfeiriad. Ac ydy hi ar ben ar Aberafan tybed. Yr amser yn dod i ben. Shane, allai ofyn i chi, pwy da chi di ddewis fel ser yn y gêm? Wel, dyw gêm ddim wedi gorffen eto, ond gan y ffordd mae'n mynd ar y bryd, Casnewydd yn ennill y gêm. Mae Rodri Cole wedi wario dda, Ale Thomas wario dda i Aberafan. A hefyd Johnny Morris yn hanner gynta, ond mae Dai Richards i fi heddi wedi bod bobman, yn wedig yn yr ail hanner. Creu y cais hefyd i Matt O'Brien, so Dai Richards, creu'r y gêm. Cefnwr Casnewydd felly di dewis Shane fel ser yn y gêm. Ond mae Aberafan, dydyn nhw ddim wedi rhoi'r ffidil yn y to. Wedi dwy'n y bel yna o lein Casnewydd. Ond mae'r rhaid iddyn nhw fynd i ben arall y cae os ydyn nhw am ddwy'n hon o'r tân. Dyma nhw'n mentro. Rhediad da gan Joe Thomas. Mae llwyddo i gosod i nôl. Mae nhw wedi cyrraedd y llinell hanner. Still advantage. 2 funud o'r gêm i fynd. Y giclet traws. Banfield sy'n disgwyl amdani. Ydy o'n mynd i chyrraedd hi. Mae wedi taro'r bel ymlaen. A mi oedd na fantais yn cael ei chwarae. A mi oedd Cameron Lewis yn cam sefyll. Dyna fo ser yn y gêm. David Richards, cefnwr Casnewydd, fel oedd Shane yn deud, wedi creu y cais ola i'w gapten Matt O'Brien. Cais all wneud y gwahaniaeth yn y rownd derfynol. Mae hwnna'n gic eitha da, dim cweit wedi ennill digon o dir. Da ni'n agosau at y funud ola. Beth yw'r tactegau gwedwch, dal a gyrru sydd wedi gweithio mor dda iddyn nhw. Falle trio cael kick-osp. I gefn y lein, maen nhw dim sicrhau'r meddiant. Sgarmes symudol. Da ni yn y funud ola. Luke Davies ar bel o Danny Gesel. Maen nhw'n dal i fynd yn ei blaena. Ydy Aberafan yn mynd i ddwy'n hon o'r tân. Maen nhw wedi chwarae gymaint yn well yn yr ail hanner. Lledu hi i'r dde. O, na chi dacl. Yr amddiffyn i fyny'n gyflym. Yn rhwystro'r momentum. Yn arafu'r chwarae. Gage. Mae bach yn dyn ar yr asgell chwith yna. 20 eiliad cyn i'r cloc droi'n goch. A mae Casnewydd wedi llwyddo i gael Aberafan dros yr yslis. Taclo da gan amddiffyn Casnewydd fyna, a dim ildio kick-off chwaith, achos allan wedi bod yn y cornel wedyn. Ond oedd y sgarmes yn mynd o'n ildio tir, ond oedd e ddim yn ildio kick-off. A wedyn amddiffyn yn dod lan yn dda i atal y symudiad. Wel, mae hi wedi bod yn ornest a hanner. Casnewydd gymaint ar y blaen yn yr hanner cyntaf. Yn arwain ar yr egwyl o 17 o bwyntiau i 6. Ond mae Aberafan tegwch iddyn nhw wedi dangos digon o ysbryd yn yr ail hanner. Wedi cau'r bwlch. A'r oedi ydy oherwydd bod yna un o chwaraewyr Aberafan wedi cael cnoc i'w ben. Ia'r asgellwr Steff Andrews ydi o. Derbyn bach o driniaeth o hyd. Oedd o'n gwybod bod yr ystlys yn agos.
Rwan ta. Ydy wedi taro pen Steff Andrews efo'i ysgwydd. I'm just seeing the angle. Andrew Mann ydy o. Okay, so if you can go to the screen, I'm going to show you the action of yellow 8. Yeah. But I just want you to bear in mind where red comes from, because I'm not seeing foul play, but I am seeing contact with the head at the moment. So I'm just going to show it to you. Ian Davies yn egluro wrth Aled Evans yr hyn mae o wedi weld. 8 yellows bent to the hips, looking to make a legal tackle. He does make contact with the head of red, but he's falling and he's looking to make a legal tackle. Yeah. For me, I'm not seeing clear and obvious foul play there. No, there's no foul play, Aled. There's no foul play. No, I agree. He's so low to the ground. And he's also making a legal tackle. Yeah, thank you. Yeah, it's a legal tackle. We'll have a line-out. Y dacl yn un gyfreithiol gan Ben Roach, medda Aled Evans. Fine back on. Un lein sydd gan Casnewydd i ennill. A bydd y gêm drosodd ar gwpan iddyn nhw. Mae di ddyn nôl ar ochr Aberafan. Dyma y cyfle yna. Andrew Waite ar ei ffordd. Yn ymylu at y ddwy ar hugen. Mae yna 4 pwynt yn gwahanu'r ddau dîm. Mae'r cloc wedi troi yn goch. Mae angen cais ar Aberafan. Gage yn agosach at y ddwy ar hugen. Templets i'w lledu hi. Ydyn ni'n mynd i gael diweddglo hollol anhygoel yma. Steff Andrews yn geisio i gosod i nôl. Onside! Onside! Mae nôl ar ochr Aberafan. Mae ganddyn nhw dipyn o waith i'w wneud. Ashton Evans yn ei cynnig gan ni. Temblet yn lledu eto i ganol y cae. Tydyn nhw ddim eisiau gwneud camgymeriad yn fan hyn. Temblet eto. Tackle, release! Ffyn Casnewydd yn gadarn. Temblet yn bwydo'r blaenwyr. Temblet eto. Mae'n gyfyng iawn o safbwynt Aberafan. Nôl â nhw i mewn eto. Ond man Ffyn Casnewydd yn ddigon cadarn ar hyn o bryd. Hyrddiad ymlaen gan Rhys Fawcett. Temblet at Banfield. Gage yn tacluso. Munud a hanner nhw wedi bod yn trio ffindo ffordd trwy'r. Ar hyn o bryd mae'r amddiffyn ar ei trad yn edrych yn drefnus. Tydi kick-off ddim yn ddigon i Aberafan. Mae angen mwy arnyn nhw. A maen nhw wedi colli tir. Waite, dyma'r gŵr sydd wedi bod yn ennill tir iddyn nhw. Yr wythwr di gosod i nôl. Cymal ar ôl cymal. Ond tydi Aberafan ddim agosach at y llinell gais. Casnewydd ydyn nhw wedi dwyn i naddo, mae dal gan y dewiniaid. Dim ffordd drwodd eto. Mae'n rhaid iddyn nhw barchu'r meddiant. A maen nhw wedi cael ei cosbi. Mae'r gift ghost wedi mynd o blaid Casnewydd. Will Reid yn ei chicio hi dros yr eslys. Casnewydd a'i cefnogwyr sydd yn dathlu. Ond fe ddaru Aberafan wneud gêm ohoni. Dyna'r gŵr sgoriodd y cais. Ddaru gipio'r fuddugoliaeth. Y capten Matt O'Brien. Ac ar ôl colli yn y rownd derfynol yn erbyn Merthyr 4 blynedd yn ôl. Mae Casnewydd wedi dychwelyd. Maen nhw wedi ennill. Maen nhw wedi curo Aberafan i ennill cwpan uwch Gynghrair Cymru. Tair gêm bendigedig. Prynhawn yma, pob un yn mynd at yr eiliad ola 1. Ac yn y gêm ola yma yng Nghwpan yr uwch Gynghrair. Casnewydd oedd y tîm gorau yn credu dros di draw, ond waretig, dyna chi ymdrech gan Aberafan yn ddefnyddio'r sgrym fel arf i ennill pwyntiau a chiciau cosb. Ac erbyn nhw wedi rheoli'r gêm am gyfnodau hir yn yr ail hanner, oedd jyst y fflach yna pan oedd eisiau gan Casnewydd a nhw sy'n mynd i godi'r cwpan. Ia'r sgôr terfynol felly, Aberafan 1 ar 20, Casnewydd 5 ar 20. Draw ni at Heledd. Yeah, mae Seren y gêm yn cadw cwmni i fi. Di Richards, congratulations, you are the man of the match, so let me give you this, and congratulations, because you've just won the cup. Sum up the emotions for me, because it wasn't a straightforward ending, was it?
It wasn't. We didn't make it easy, that's for sure. And it's been a tough last 2 weeks coming into this game, probably lacking a little bit of momentum, but we got the job done. And a bit of celebrations now, I think. So yeah, happy boy. What was said at the break? Because that second half, it was a bit chaotic at times. Yeah, we said, during the half that, first 20 minutes they were going to come, and they did. So, yeah, we stuck with it. We managed to see them out in the end. Tight one. Always is with Aberafan, but yeah, no. Proud to get the win. Yeah, congratulations. I'll let you go celebrate with your team. Thank you. Diolch. Dyma y foment fawr, Reid a'r bel yn cyrraedd yn y pen draw o Richards I O'Brien, y cais Cenedlaethol, dych nôl ar ôl yr ei gwyl I weld Casnewydd yn codi'r cwpan. Croeso nôl I Stadiwm y Principality. Da ni wedi cael rownd derfynol gyffroes yma. Casnewydd yn fuddugol yn erbyn Aberafan, a hynny o 5 pwynt ar hugian I 1 ar hugian. Y medala yn cael ei cyflwyno gan Gerald Davies.
enillodd Cwpan Cymru efo Caerdydd yn erbyn Aberafan nôl yn y 70au. Casnewydd oedd yn heiddi'r fuddugoliaeth yn y pen draw. Mi oedden nhw'n gyffyrddus ar y blaen ar yr egwyl o 17 i 6. Ond tegwch i Aberafan, fe ddangoson nhw ddigon o ysbryd i frwydro nôl, ond doedd hynny ddim yn ddigon iddyn nhw. 3 chais i gyd i Casnewydd, 1 i Johnny Morris yn yr hanner cyntaf, ac 1 hefyd i'r capten Matt O'Brien. A Casnewydd, wrth gwrs, yn croesi bysedd y byddan nhw yn ennill y dwbl eleni. Maen nhw'n ail yn yr uwch Gynghrair ar hyn o bryd, efo 1 gêm i fynd. Ac maen nhw i wynebu Cwins Caerfyrddin yr wythnos nesaf. Ond mae'r cam cyntaf wedi i gyflawni. Maen nhw wedi dod yma i stadiwm y Principality. Maen nhw wedi curo Aberafan. A mae'r gŵr yna, y capten, yn ddyn bodlon iawn. Gerald Davies yn dilyn Matt O'Brien. A Gerald Davies sydd i gyflwyno y cwpan. Na ddim wir, mae Matt O'Brien wedi hawlio fo dros ei hun. Enillwyr Cwpan Uwch Gynghrair Cymru 2022 ydy Casnewydd. Casnewydd sydd yn dathlu 2 fuddugoliaeth i ranbarth y gweilch, 1 i ranbarth y dreigiau. Matt O'Brien, y capten, nath e croesi am 1 cais dyngedfennol, creu yr un agoriadol hefyd i Casnewydd. Lyn, Ifan a Sioner wrth yn ochr i. Lyn, a'i ddechrau gyda ti. Gêm arbennig arall. Unwaith dod, 2 gêm yn y Brynawn, arbennig. Heiddi Casnewydd, ennill dros yr 80 munud yn y diwedd. Dath Aberafan yn ôl yn yr hael hanner, enillodd nhw 50 pwynt i 6, ond yn y hanner cyntaf oedd Casnewydd jyst rhy dda i nhw. Gallai ddweud, dyna talent cyffroes, exciting talent y Dai Richards, y cefnwr Casnewydd. Neis i weld pigo lan ar y champagne y prynawn yma. Neis i weld rhywbeth gwahanol yn Gymru. Gret. Rhaid draw ni at Heledd yn credu bod Tai Morris, prif fforddwr Casnewydd gyda ti. And Dewey, congratulations. Sum up the emotions, because it wasn't straightforward at the end, was it? It was a proper arm wrestle. I think we've done our best to throw it away, losing that line out at the end. But no, I'm super pleased for everyone really involved. It's been a really hard season. Everyone's worked really hard, but it's mainly for the supporters, the volunteers, and the community in itself. So yeah, it's just reward. And these supporters, a word on your supporters here, because they're filling out the stands here. They were the extra man today. Yeah, they were excellent, as they have been all year, really. We moved from Rodney Parade over to Spitty, and they've come in block, and you know, we've got to thank them for that. They've been loud all game. So I was at that first game at Spitty, actually. The league now, then, because you could win that as well. Yeah, it'll be fantastic to have the double, but it is out of our hands, so we got to pray for Merthyr and Chief to. I'm praying for the God to come down and do us a little bit of a favour on Thursday. Well, today is your day. Congratulations. Thank you very much. Cheers. Stori y gêm am gêm arall ni wedi cael. John Morris groesodd am y cais cyntaf i Casnewydd. Matt O'Brien yn creu. Ond yn yr ail hanner, na'r Aberafan ddod nôl mewn i'r gêm. Y cais yma i'r bachwr Ieian Davies, fe oedd ar waelod y pentwr yma. Wedyn y scrum yn dechrau dominyddu. A dim opsiwn gan Aled Evans y dyfarnwr. Cefnir o dan y pist. Cic gosb o ddi. Ond yn syth nath Casnewydd ymateb. Richards ar bast ola i Matt O'Brien, y pwyntia ola o'r gêm.
Buddugoliaeth I Casnewydd yn rownd derfynol y Cwpan. Yr Uwch Gynghrair Indigo. Sgôr terfynol Aberafan 21, Casnewydd 25. Dathlu bu nhw yn neud, nid yn unig yn y stadiwm, ond hefyd yng Nghasnewydd uno. Bydd hi noswaith wyllt i fan, wel, bydd hi noswaith wyllt yn Gallell Lyn, ond i'n meddwl bydd hi noswaith wyllt yn Aberafon hefyd, ond yn Casnewydd hefyd. Lyn yn gweud bod nhw'n heiddi ennill, ti'n cytuno? Ie, yn bendant fi'n credu, dwi yn cytuno, dwi'n credu nath Aberafon o'r teg, nath nhw twli popeth at nhw yn yr ail hanner na, a wedd nhw'n heiddi sgôr o'r cais na, ond byd nhw'n gracta unan fyd, byd nhw'n hapus gyda'r perfformiad, ond byd nhw'n cico unan, achos wedd nhw wedi gadael sawl cais ar y can a heddi, wedd sawl chance gyda Rodri Cole, nath e golli ddoi siawns enfawr fyna, ond na pob clod i Casnewydd, wedd nhw'n heiddi fe, a fi'n swnio nhw joio'r ddathlu ar. Ie, wel, dewch i ni gael clywed gan aelodau o garfan Aberafan, dewch i ni gael mateb gyda Heledd. Ie, mae captain Aberafan, Joe Tamalin Reeves, efo fi rwan. Joe, unlucky today, but you haven't played at the Principality before yourself, so what an occasion itself. Yeah, no, it's been a fantastic occasion for the boys, but we didn't really let that get to us. It was another week, another game, so yeah, we're just unlucky today, I think. Yeah. And a word about these supporters then, because they were great. They were cheering you on because it was so close at the end. Yeah, supporters have been fantastic this year. All year, the Aberafan supporters, I always say they're the best supporters around. So they really, truly showed us how much Aberafan means them today. But Newport, again, they came with bus numbers. So yeah, it's good. Yeah, really good. I think it's a great show of rugby of Premiership today. Yeah. And how do you pick yourselves up after this and refocus on the league now? Oh, well, my mentality is get on with it now. Just like, personally, it's gone now. I can't do anything about it. So I think we're just going to relay that to the boys, and we've got a couple more games left in the Premiership. So let's crack on with them. Yeah. Well, unlucky today, and thanks for your time. Oh, thank you guys. Bye now. Thanks. Diolch. Ie, mateb positif iawn gan Aberafon. Digon wedi fod yn hapus amdano, ond Sioner, fi gaethon nhw gyfleo, a fi'n siŵr gaethon ni gael pip ar ambell un o'n nhw nawr. Ifan di sôn nhw yn barod, doi gyfle i'r mewnwr Cole, a just ddim yn stico ni ddilo. Ie, ti'n gywir, a twyd fyny, mae hwn jyst yn ffodus, fel wedes i, hanner amser, twyd, dys yr pas na wedi mynd llawer fwy gynt, a wedyn jyst fan hyn, mae'r gwaith calon yn cael ei wneud, mae fe'n ailgasglu ei bel, ei gicio fe, twyd, nath yr eilydd na hynod o wahaniaeth, mae Steff Andrews fed oedd e'n gwneud gwaith i ddiwedd trwy'r prynawn, ond oedd Cole hefyd wedi dangos elfen y greadigrwydd, nath e codi'r momentum hefyd yn ail hanner, twyd, a wedyn pan... A to just fyna, maen nhw'n mynd trwy'r cymalau Aberafan, a rhai weithiau nhw just ddim quite yn dod i ffwrdd gyda'r gobr, ond mae fe'n tripo fe dros ben, unrhyw dydd arall, mae fe'n casglu hwnna, mae fe dros y llinell wen. Ond mae fe just yn anffodus, a twyd, gallech chi falle dweud bod Aberafan yn eog o treol rhy galen, ond mae'n angytuno gyda hwnna, twyd, ath nhw mas, oedd rhoi bopeth ar y ca, a Cole yn arbennig, nath e'r wir treol newid momentum y gêm. Wel, oedd e bron a croesi, un nath croesi, a un nath greu y cais arall, oedd captain Casnewydd, Matt O'Brien. Yeah, Matt, congratulations. What are the boys feeling right now? Because that was an exciting game at the end. Yeah, it was. Yeah, we just buzzing to come out on the right side of it after 80 minutes. It was a quality game, proper cup rugby. It was a nail biter in the second half especially, and yeah, just really pleased to come out on top. And what was going through your head at the end? Because you had to dig in deep with that defence. Yeah, we had a line out with 10 seconds to go. All we had to do was take the ball and kick it out. But look, we like to do things the hard way, and you know, and just the defensive set at the end was just what we've been about all season, and really pleased. The boys put their bodies on the line as they always do, and yeah, really pleased. And how was it to play here today at the Principality Stadium in front of this huge crowd as well? Yeah, class and it was like a home game, to be fair. You know, they've been here all season for us, the fans, and obviously it's the best stadium in the world, isn't it? So we had a bit of a bad experience 4 years ago against Merthyr, so it was pleasing to put it right today. Well, thank you for your time and enjoy tonight. I certainly will. Thank you very much. Diolch. I certainly will, mae Matt O'Brien, mae'n siŵr geif e cwbl o sherbets yn o falle. Siŵr fod. Len un peth ni moyn trafod falle, ambell i benderfyniad oedd y goruchafiaeth gyda Aberafon yn y sgrym, ond falle yn y gwnnw wedi cael y ciciau cos, falle o'n nhw'n heiddi? Ie, ti'n bod, mae pob sgrym yn hollol gwahanol, a dyma ti nawr. Mae'r dyfarnwr yn newid, fel mae gêm yn adeiladu. Ac yn y diwedd, yr adfantais Aberafan yn plain i gweld i'r dyfarnwr i pawb. Edrych y power yn dod trwyddo. A penalty try.
cic. A rai cofio hefyd, Lyn, a Ifan ar dod ti, oedd hi'n gais cost, 7 pwynt. Carden Felen hefyd I Casnewydd, ond wnaethon nhw sgori yn syth ar ôl ni am ffordd I ymateb oedd hwnna, Ifan. Ie, yn bendant, pam chi'n sôn am y sgrym, mae'r dyfarno I mewn I chi cyn y gêm, mae fe'n gofyn I chi fel reng flan I roi darlun a roi'r llun teidi a positif I chi yna am gwmwys bynath Aberafan yn y sgrymau yna. Nhw'n sgrymio'n sgwar a nhw'n heiddi'r penalty try, ond ie, pob clod I Casnewydd na'n gwmwys yr ymateb sy'n eisiau chi ar ôl gael cais. Oedd blaenwyr Aberafan yn gwir, popeth yn nhw'n neud, platfform arbennig da Aberafan, yn yr ail hanner, ond yn y hanner cyntaf, yn anodd I creu yr ymdrech ar y dyfarnwr yn yr hanner cyntaf, ond dath y trwyddo. Fori, gêm gwahanol, ond am heddi, Casnewydd yw'r champions. Ie, Casnewydd enllodd y Cwpan. O beth arall ddigwyddodd heddi? Dewch I ni gael pip ar y 2 gêm ni wedi gweld heddi yn Stadiwm Principality. Yn y Ffeinals Cenedlaethol, Trebanos ath a hi ymhlat y bencampwriaeth. Ffrivan yn croesi y cais tyngedfennol I Trebanos. Nhw yn codi'r plat. A beth am Cwpan y bencampwriaeth dyma'r foment dyngedfennol. Cais i'r asgellwr Casnewydd Matthew Jenkins. O Lynn Jones yn dathlu, oedd yn jwmpo lan a lawr yn y pwynt sylwebu. A ddyn gêm ar ôl dyn ni os ydych chi'n gallu cymryd mwy o fe. A Casnewydd gyda'r eiliad dyngedfennol yma. Just al gafel yn y bel nath Dai Richards. Seren y gêm a Matt O'Brien yn croesi am gais I fynd ar Cwpan nôl I Casnewydd. A Gerald Davis yn helpu codi fe hefyd, war y teg. I llywydd undeb rygbi Cymru. Lyn y ddechrau gyda ti di mwynhau heddi? Llongyfarchiadau i'r undeb. Mae'r diwrnod wedi bod yn llwyddiannus I pawb. Dwi'n mwynhau. Tro cyntaf fi dod yma am y Ffeinals ac dwi'n edrych ymlaen I tymor nesaf. Ie. Ifan, beth amdano ti? Ie, yn bendant, pob clod I pob un sydd wedi bod yn rhan o'r diwrnod. Mae wedi bod yn diwrnod wych a fi'n siŵr bydd y diwrnod ma'n aros mewn atgofion y bois sydd wedi bod yn wario am sawl flwyddyn I ddod. A Sione, beth amdano ti? Ti wedi bod yn ti bod lan yn sylwebeth a beth neidio rygbi ti wedi gweld? O, mae'n bod yn rygbi rili cyffroes, a ti'n gwybod fi'n credu jyst I neidio ar pwynt le fyna to'r llongyfarchiadau'r undeb gweitha fel mae'r Rhanbarthau. Mae heddi wedi dangos pa mor gryf yw'r rygbi gymunedol, felly llongyfarchiadau pob clwb heddi. Ie, llongyfarchiadau, diolch I chi am eich cwmni chi. 6 oedd yn cystadlu, 3 sydd yn dathlu, ond un enillydd sydd heddi, rygbi cymunedol Cymru. Da bo chi.